ʻIkai, ʻikai. Ko e pule teitei ko Fononga Tekiu, ko e faiako Ueni Lasalosi, Trainer ʻAmoni ʻAtoa. Mālie, mālie, mālie ʻEua. ʻOua. ʻOua, ke lele pē ia. ʻIa ka sio fakataha pē taua. Veesi ua nautolu, ē? Tolu nautolu. Loko mai. Ka ko e inu ʻa pē inu. Ē? Ka ko e inu ke te inu pē ʻe ua. Siale Talakai, tolopu atu, maʻu lelei mai pē ia ʻe ʻEua. ʻEua, vai, lako e taimi ni ʻEua, ʻalu mai ke nau sekeni. Pau. ʻIo, ʻio. Pau e fakamālie, okay. Okay, okay. Ko si hangatonu pē te. ʻIkai ke lava e neti, ʻikai ke lava e neti ʻo pehē ke haʻu mai fale maka pehē ka. Pehē, ʻalu ko ē, ʻalu ake tau. Ē? ʻIkai ke. ʻIkai ke lava e neti. Mo ua pē. Ko e tāmateʻi feita. Lalo pē ʻolunga. Leva, tali, ha, ha, ha. Tanga fai maka ko sa hatang mo. Pehē pē ia ko e haʻu ki heni. Kolosi mai pē mei ai ki heni. ʻOua. ʻOsi foki ia. ʻOsi foki ia. ʻOsi foki ia. ʻOsi foki ia. ʻO. ʻAfa, Mōlia, tuku ki lalo. Lāvenga Tonga. ʻAlu atu tafaʻaki ko e Nelson Halalilo. Tautea e haʻu mai ai, Mālō ʻaupito Neti, kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu, kae hoko atu e ngaahi fakamatala ko ē mei malaʻe Halano. Ko e tuʻu ʻa e foki eni mālōlō, ʻa ia ko e hoko atu ko eni, ko e hoko atu eni ki he ngaahi playoff, semi-final, ʻalu atu ai pē ki he playoff, 9, 10, ʻalu hifo ai ʻo aʻu ki he final ko ia ʻa e ngaahi kalasi takitaha. Ko e ʻuluaki semi-final eni ʻo e kalasi ua eni. ʻA ia ko Lavenga Tonga pea mo ʻEua, ko ʻenau ʻi loto he taimi ni. ʻOku na vaʻinga, maluʻi mai ʻe Lavenga Tonga tafaʻaki kolo, ʻEua tafaʻaki ʻuta, teʻeki ke ʻakai. ʻEua he taimi ni ko e pulu he laini halfway, lako ʻa ʻEua, ʻalu atu ki heʻenau sekeni, hū atu ki loto, taliʻi ai, tuku ki lalo, tautea e fakamaau ia ʻa ʻEua, puke pulu, tepi vave pē ʻa Lavenga Tonga, ʻalu kia Siale, ʻalu pē ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻenau tautoʻa. Hao atu he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻo taliʻi ai e tafaʻaki kapakau ko ia ki kō, foki mai ʻa ʻEua he taimi ni mo e pulu. Laku mai ʻo aʻu mai ki he kapakau ko eni, nau kiʻi kamata tukuna mai, hū ki loto, foki ki loto kapakau ia ʻa ʻEua, Veimau, Fetuʻu, Veimau, kei lele pē, toki mono mai ki mui ke ʻi ai ha taha te ne maʻu, toe knock on e pulu ia, tō mai ia ʻe Siale Talakai maʻa timi ko ia Lavenga Tonga, monoʻi atu. ʻAlu he taimi ni lako ia Lavenga Tonga, he tafaʻaki ko ē ki kō, hū mai ki loto, pea mo Taniela Loti, Taniela, mate atu ki he mita 22 ko ia ʻa ʻEua, mo hono tautea, ʻi ai pē fakamaau ia ʻa ʻEua. Ngalingali ʻalu mo e kaati. Kaati engeenga. He taha e timi ko ia ʻEua. Tepi vave mai pē ia ʻe Lavenga Tonga. Monoʻi mai kia Nelson Halalilo, Nelson, haʻu kia Siale. Siale toe fakafoki ki loto ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ano leleʻi atu ai ʻe Sione Kite. Sione, Sione ʻalu, lakuʻi ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻO tataʻo ai pē ʻa Lavengatonga. ʻO laku fakaava ai pē ia ʻo e laine tataʻo ʻe Lavengatonga. 5 ki he 0. Tataʻo e tuliki faka-Tonga ko ia ʻo e malaʻe. 5 ki he 0, Lavengatonga ʻe 2. Semifainolo ʻuluaki eni ʻa e kalasi ua. ʻAka fakahū foki ʻa e tataʻo tapaʻi laine eni. ʻA e semifainolo hono ua ki he ʻuluaki, ki he fale ʻuluaki kalasi ua. Kausela mo e Fuakava. Hoko mai ʻa e semifainolo ʻuluaki ki he ʻA ia ko e hokohoko atu eni e ngaahi semifainolo, hangē ko ʻenau lave ki ai. Pea foki ki he vaʻinga Hasini mo Ngeleʻia. Ka hili ia, ʻe hoko atu ai ʻa Haʻateiho pea mo Sopu. Hoko mai pea Maʻaisi mo Haʻakame, Vaituʻu mo Toloa. Pea ki he vaʻinga Lavengamālie pea mo Kolomotuʻa, vaʻinga Havelu pea mo Tavatuʻutolu. Pea ko ia ko e ʻaka ia. Taki he taimi ni e timi ko ia ʻa Lavengatonga. Foki mai ki he laine halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Lavengatonga. ʻI ai e ngaahi fetongi ki loto. Siale Talakai ke drop kick off maʻa Lavengatonga. Drop māʻolunga mai Siale tafaʻaki ko eni. ʻAʻo pulu, maʻu lelei atu pē kau fōueti ko ʻEua, mono atu ki loto. Lakulaku pē ʻEua. Ke fakafoki mai, huʻi mai ki loto ʻe Maka. Maka Lauti, haliʻi ai tuʻu ki lalo. Tepiʻi hake pē pulu ki ʻolunga. Maʻu ʻi he taimi ni Lavengatonga, huʻi atu ʻa e pulu pea mo Nelsoni. Nelsoni, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, toki taliʻi atu ki lalo. Toʻo hake pulu kae knock on e pulu, ʻalu pē, ʻalu pē vaʻinga taimi ni, toʻo hake Siale. Siale ni saiti atu ki loto. Saiti atu e toko taha toko ua, hao ai pē ki loto kolo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Lavengatonga ki he laine tataʻo. Siale Talakai. Semifainolo eni ke hū ko ē ki he fainolo. Ko e mālohi eni, ko e hū hangatonu ki he fainolo. Pea ko e foʻi ʻe tali ʻanai ke tau ʻe tolu mo e fā. Semifainolo ki he ipu ʻa e ngaahi timi kalasi ua eni. Toe ʻa e ʻaka fakahū, toe fakahoko pē ia ʻe Siale. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu ʻo hū. Unu hake kai ʻo 12. ʻAkahi ʻo hū. Ko e mālōlō ai pē ia. Mālōlō ai pē ia, ʻa e, mālōlō e ʻuluaki semifainolo, ʻa e kai. Fale ʻuluaki, ʻoku 12. Fakamālō ai pē foki heni, fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kai kautaha ʻoku nau poupou ki hono fakamafola hangatonu atu ko eni. Ko e Great Works, Lopeti mo Melesia Palu, pehē foki M&M DVD, Hala Uelingatoni, ko e Tevita Misa Fifita, pea mo e Sika Eola, tatau pē supamaketi, pea mo e fakatauʻanga meʻalele, Pacific Forum Line, ko e Bila Farming and Fishing, Sam, pea mo ʻAna Ping Fonua, pehē foki Matalupe Company Limited. ʻA ia ko e ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou mai ki heʻetau fakamafola hangatonu ko eni efiafi tautau toko fitu ko ia. ʻO e tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Hoko mai ʻa Maʻaisi mo Haʻakame. ʻI he tuʻu ko ia he taimi ni, ko eni kuo fetongi, ʻa ia ko e fetongi miniti ʻe 1 pē kae hoko atu. Maluʻi mai he taimi ni ʻEua tafaʻaki kolo, Lavengatonga mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. ʻE drop kick off ʻa ʻEua mei he laine halfway. Tolo māʻolunga atu e feʻao, ʻalu atu ki he tafaʻaki ko ē Lavengatonga, tali lelei pē Nelsoni, tuku hifo ai ki lalo mo e aʻu atu e tau hoa. Toʻo mai pē ia ʻe Siale, takai he tafaʻaki blind side ko ē ki kō, ki heʻene kapakau. Feinga hū mai ko ē tali atu he toko ua ʻa ʻEua, tuku hifo ai ki lalo. Tautea ʻe he fakamaau ia ai ʻa ʻEua, ko e ala he fihi, ala he ruck. Toe tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Lavengatonga, leleʻi mai ʻo aʻu mai ki he laine halfway. ʻAi fakafoki mai ki mui ʻo kāti e ngengaʻi ia ʻe he tokotaha timi ko ia ʻa ʻEua. Fakafaingataʻaʻia pē ʻa e lele offside. ʻO e toko ono mei he taimi ni ʻa ʻEua. Tepi pē ia ʻe Siale mei he mita 10, manga mai. Hano monoʻi mai ki loto, hūʻi fefeka atu ia ʻe ʻAfa, Mōlia. ʻAfa, toe saiti mai kei saiti pē. Toki tali ia he laine hāfua ʻo tuku ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Lavengatonga. Ka kuo toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻEua. Tepi vave pē Siale. ʻAlu atu hangatonu ai pē. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni. Hapo lelei atu pē ia ʻe Nela, Taniela Loti. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Hano saiti atu ki loto ʻe Sione. Sione Kite, maʻu ai pē ai he mita 22 ko ia ʻo ʻEua, tafaʻaki ko eni fakahihifo ko ia malaʻe. Tafaʻaki fakahihifo foki ko e tēniti ko eni fakamafola. Toe foki laku ki loto, ʻalu atu pē mo Nela. Tolongi ai ki loto, hū hangatonu atu pē mo Siale. Siale, ʻalu atu, saiti atu e tokotaha, saiti atu, toe mono mai ki mui, toki kamata toʻo hake ko ia ʻe Nelson kae homo pulu mei hono nima knock on, kae toe tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Lavengatonga, ko e offside. Knock on pea vaʻinga e pulu ʻi muʻa. Offside ia, tauteaʻi ai pulu ʻa ʻEua. ʻEua mei honau mita ʻe 10 pē. Tepi mai pē ki tuʻa, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Tafaʻaki ko eni, he ko ʻenau lave ki ai ko e tuʻu ko eni, tuʻu tatau pē eni mo e tuʻu ko ē ʻa Teufaiva. Ko e grandstand eni, tuʻu atu pē he tafaʻaki fakahihifo. Tafaʻaki kolo, maluʻi mai ʻe ʻEua he taimi ni, tafaʻaki ki ʻuta, ko e maluʻi mai ko ia ʻe Lavengatonga. Pulu ʻa ʻEua, lī pulu ʻa Feao. Pulu ʻa Feao Kalu mei ʻEua. Timi ʻa ʻEua. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻEua. Toe mono mai kia Feao. Lakuʻi vave ʻaupito ki tepi hifo pē. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻo atu ki heʻenau kapakau toe foki mai. Foki mai. Haʻu e taimi ni lakuʻi e tafaʻaki ko eni. ʻEua, tami, ʻalu, hao, toe pē tokotaha. Toki monoʻi mai. ʻAlu pē, ʻalu pē ʻEua taimi ni ke Veteange. Tali ia Veteange, hano tuli atu pē ia maʻu. ʻI he mita 22, kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻEua. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ke tukuange ke uake pulu. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻEua. Holomui ki mui ʻa ʻEua. ʻI ai fetongi ʻa e timi ko ia ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu atu pē fetongi ki loto. ʻI ai mo e fetongi ʻa e timi ko ia ʻa ʻEua. ʻIkai ke, kei taʻofi e fetongi kae ʻalu e vaʻinga. Ko e ʻoku kei moʻui pē pulu, Siale Talakai. Tukuʻi mai pulu ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻO ʻauti lelei mai pē ia ki he mita 10 ko ia ʻa vahaʻa ʻe 10 mo e halfway ko eni ʻa ʻEua. Tafaʻaki ko eni ki he tēniti, fakamafola. Pulu pē ʻa Lavengatonga. Pulu pē ʻa Lavengatonga. Siale, Neli. Toe foʻi, kamata tepi foʻi Nelson kae ʻikai ke ne maʻu lelei. Toe takai atu pē ki ai, toʻo lelei pē ʻAfa. ʻAfa, hū ki loto pea mo Paea, Liuanga, ʻosi vave ʻaupito e ʻaofi ki ai ʻa ʻEua. Toʻo mai ʻe ʻEua taimi ni pulu, haʻu e pulu pea mo Veteange, Veteange Lātū. Monoʻi mai ki he toenga ko ia ʻene kau fōueti pē, mo e tautuaʻa. Nau aʻu mai ki he laine halfway he taimi ni. Tuku hifo ai ki ai, feinga Toloa ke, Lavengatonga ke nau uake pulu, kae tauteaʻi he fakamaau ia Lavengatonga. Tepi vave ʻaupito pē Feao, Feao, kakala atu mo e pulu ʻo taliʻi ia kae homo e pulu mei hono nima, tukuange pē fakamaau kae ʻikai ke knock on. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni, kei maʻu ia ʻe Toloa, ʻe Lavengatonga. Maʻu ʻe Lavengatonga, tuku hifo ai ki lalo, ʻe fakamaau mate ʻa e molo ko ia. Mole e pulu ki ʻEua. ʻEua, sikalamu ʻa ʻEua, ʻe mita ʻe 10, pea mo e 22. Pulu ia ʻa ʻEua. Feao, pulu ʻa Feao. Lī ki loto Feao, takai mai, tepi hake pulu, toʻo lelei mai pē ia ʻe Sioeli. Mono mai ki tuʻa ki heʻene kapakau, kia Tau Keiola. Keiola, kei lele atu, toe mono ki loto. Hano malaʻi atu ʻe Sione Tukia, hangatonu pē Sione ki he laine tataʻo. Ko hono kuo aʻu atu ki he tau hoa Lavengatonga. Ko ʻosi mahino pē tataʻo ia. Tataʻo ʻa ʻEua ia. Toe ʻa e ʻaka. Feʻao, kiʻi tolopu atu, ʻikai ke. ʻAlu ia, tolopu ia, ʻalu ia ki he tafaʻaki ko ē ki ʻEua, ʻikai ke hū ia. ʻO ia ko e ʻalu hake pē kakai ʻo ʻEua he taimi ni ʻo nima. Foki mai ki he laine halfway, tolopu kick off mei ai ʻa ʻEua, ʻo toe tolopuʻi māʻolunga atu. ʻE Taukei Ola, ʻalu atu ki he Lavenga Tonga, Lavenga Tonga taimi ni ʻo haʻu mo e pulu, Nelson, monoʻi mai. Tami Loi pē taimi ni, toe foki pē ki loto, ʻEa Kalafi. Toe haʻu pē ʻo aʻu mai ki tuʻa. Hū ki loto, Taniela, Taniela ʻoku kei lele atu pē mo e pulu fakapapae atu pē. Mono atu, ʻalu, ʻalu e taimi ni Lakoa atu ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō. Siale, mate Siale, ʻalu atu. ʻE mono mai kia Siale, Siale, haʻu, haʻu pē Toloa, kei maʻu pē nautolu e pulu he taimi ni. Paea, Liuanga. Tali ai, tuku e foʻi pulu ki lalo. Tolongi mai ki mui, ʻi loto. Haʻu e taimi ni pulu. Nela. Haʻu mei Nela kia ʻEa Kalafi. ʻEa Kalafi. Tolongi mai pē ki tuʻa. ʻAlu atu ai pē ki he Tuliki, Tuliki, toe kalo ki loto. Vave ʻaupito e tahoa mai ʻa ʻEua ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia ʻo Lavenga Tonga. Ko e mita pē eni, veʻe laine tataʻo pē eni. ʻAlu atu, mita ʻe 22, toe foki mai taimi ni. ʻAlu e tafaʻaki ko ē ki kō. Hū atu pē mo Meiti, ʻalu kia Siale. Saiti mai Siale ki loto. Kei saiti pē. Ka ko e taimi eni ʻoku ʻi fatu pē ʻi tuʻa. Tautea he fakamaau ia ʻa ʻEua. Tautea he fakamaau ʻa ʻEua. Ko e tā e pulu. He faʻo paasi ko ia. Siale. Tepiʻi pē. Tuku e tape ki tuʻa. ʻO ne lava ia. ʻA e semi-final ko eni. Ko e hū ʻa e timi ko Lavenga Tonga ia ki he final. Hū ʻa Lavenga Tonga ki he final. ʻA ia te nau talitali ai nautolu ia ki he final ʻanai ia. Ko e ngaahi vaʻinga ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻaki ʻetau vaʻinga ʻa e final ko ia ʻa e timi kalasi ua ia. ʻA ia ʻoku hū ʻa Lavenga Tonga, talitali ʻa ʻEua ki he tauʻi ʻo e 3 mo e 4. Hoko atu e taimi ni e timi Kausela pea mo Fuekafa. ʻA ia ko e semi-final hono ua ia. Kausela mei Huʻatolitoli, pea mo e Fuekafa. Hoko atu ko e semi-final hono ua ia. Ko hai timi mālohi eni, ʻalu ia ki Lavenga Tonga ke na final. Timi ni Kausela kuo ʻosi maau ki loto malaʻe he taimi ni. Ko e timi ko ia ʻa e Kausela, ʻoku vaʻinga ai ʻa Molitoni Mohuʻanga, ko Kava Likiafu, Havili Cliff, Manase Folau, ʻEneasi ʻAkolo, Halahuni Lolohea, Siope Pouhila, Maʻu Moala, Senituli Tuʻoivai, Penisimani Fangupō, Maʻili Vaivelata, pea mo Tame Faiva. Pule ko Laini Manufetoa, ko e faiako ko Suliasi Tuʻuta Faiva, pea trainer ʻIsileli Vake. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga he taimi ni, nau ʻosi ʻi loto nautolu he taimi ni. Ko ia kuo ʻosi aʻu he taimi ni ʻa e vaʻinga ki he lalo kolo ko ia ʻo e Fuekafa. Maluʻi Fuekafa he taimi ni ʻa e tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Timi ʻo Fuekafa he taimi ni ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Makatongia, Siaosi Huihui, ko Lotu Filipine, Soane Taʻai, Peni Hifo, ko ʻApolo Lauhingoa, Young Pongi, Lātū Mailangi, Taniela Pongi, Maliu Tongia, ʻAsaeli Tuiaki pea mo Filipe Loketi. Lotu Filipine pē ʻoku toe fai ako mo vaʻinga pē. Tafaʻaki ko ē ki kō, ʻosi hao hake ʻa e kapakau ko ia ʻa Fuekafa. Takai mai ki loto maʻu pē ia ʻe leʻo kolo ko ia ʻa e timi ko ia Kausela, hū mai ki loto, Peni Hifo. Tali ai, faʻo e pulu ia, maʻu e taimi ni Fuekafa. Lele ʻa e tafaʻaki ko ē ki heni, haʻu. Haʻu ai pē, hao ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Tataʻo ai pē timi ko ia ʻa e Fuekafa, nau fuofua aʻu ki he laine tataʻo ko Soane Taʻai. Fuofua tataʻo ia, 5 ʻa e Fuekafa he taimi ni, kei 0 ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Semi-final eni hono ua. ʻIkai ke hū ʻa e ʻaka. Maliu. Ko e foki mai ki he laine halfway, 5 ki he 0. 5 ki he 0, 5 Fuekafa, 0 ʻa e Kausela. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa e Fuekafa. Fakahili e semifinal ko ia kalasi ʻuluaki. Hoko mai ki he laine halfway, tolopu kick off mei ai ʻa e Fuekafa. Alisi Hakame, Vatu pea mo Toloa, Kamengamālie Kolomotuʻa, pea mo Havelu Tavatuʻutolu. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu, haʻu. Ka puna hake ki ai, tepi hifo, ʻalu ki he laine ʻauti, ngalingali pē naʻe ʻi he tokotaha timi ko ia ʻa Kausela naʻe tau he pulu. ʻIo. ʻAi ke kau ku laine ʻauti pē ia ʻa Kausela. ʻEneasi. Lī pulu maʻa e timi ko ia ʻa Kausela. Lī atu ʻEneasi, tepi hifo, maʻu pē he Kausela, haʻu mo e fōueti he taimi ni, hū mai ki loto pea mo Siope. Siope Pouhila, Siope ʻoku kei fute mai pē. Haʻu mai ki he mita ʻe 10, toki mono hake e pulu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, knock on. Ko e mole e faingamālie lelei ko ia ʻo e timi ʻa Kausela. ʻEneasi, tolopu kick off maʻa e Kausela, tolopu māʻolunga atu ʻEneasi, ʻalu atu, tolopu lumafua hake. Tō lelei mai pē he tautoʻa ko eni ʻa e Fuekafa, mono mai. Hano hūʻi vave ʻaupito, hū ki loto. Mapelu mai pē tafaʻaki ko eni, Young Pongi, Pongi, ʻalu ai pē ʻikai ke toe ha felāve. Aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe monoʻi mai, ʻikai ke tataʻo. Toe mono mai pē ia ki mui, kia ʻApolo, ʻo lau hingoa ʻo ne toki tataʻo ʻe ia. Ka kuo ʻosi aʻu pē ki he laine tataʻo. Ka ke toe aʻu ai ʻa e Fuekafa ki he laine tataʻo. 7 ki he 5, ʻa kuo ʻalu ki he 10 ki he 7. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka ko eni. Maliu, ʻakahi ʻo hū. 12 ki he 7. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu ki he ʻakahi ʻo 12. 12 Fuekafa, 7 ʻa e timi ko ē, pea ko e mālōlō ē. 12 ki he 7, mālōlō ē, fetongi ai pē. Puna atu leva ʻa e vave ʻaupito ʻa e Fuekafa. Ke nau maluʻi mai tafaʻaki ko ē ki kolo, kae haʻu leva ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela ʻo maluʻi atu e tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Toe pē miniti ʻe 7. Toe pē miniti ʻe 7 pea mahino leva ko hai ʻe hū heni ki he fainolo. ʻE, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Pulu ia ʻa, ko e Uife Taimi. Hoko atu e vaʻinga. Mei he laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Soane Taai. Hiki mai pē fika ko talifaki. ʻOi, fika ko talifaki. Soane Taai. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Hapo mai pē ia ʻe Kausela. Mei honau mita ʻe 10 ka ko e tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Fuekafa ko e tali māʻolunga. Tepi vave mai pē ia ʻe timi ko ē Kausela, haʻu. Haʻu e tafaʻaki ko eni feinga ke saiti atu. ʻA e feinga faʻo paasi ai ʻa e Fuekafa, aʻu atu ki ai e tau hoa, tuku hifo ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. ʻI honau tepi vave pē ia ʻe Taai, ʻalu atu. Tolongi ki tuʻa. Hū atu e pulu ia pea mo Hifo. Peni, mono mai kia Lotu, Filipine. Lotu eni ʻalu atu, tau he toko taha toko ua, toki ʻalu atu. Toe mono mai kia Taʻai. Tolongi ki tuʻa kia Pongi. ʻAlu atu pē ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu pē mo Tongia. Maka Tongia ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Toe aʻu ai Fuekafa ia ki he laini tataʻo. Toe ʻalu hake ai pē kai ʻo 17. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. 17 ki he 7. 17 ki he 7. Foki mai ki he laini halfway, tolopu kick off mai, manatuʻi ko e konga eni hono ua eni. Semifinal hono ua. ʻA e kalasi ua. ʻAkahi ʻe Soane, ʻalu hū. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu ki he 19. 19 ki he 7. Foki mai ki he laini halfway ke hoko atu e vaʻinga. ʻE drop kick off mei ai ʻa e Fuekafa. Soane Taʻai. Soane Taʻai mei he laini halfway. Tolopu māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu hifo pē mita 10 ko ē Kausela. Hapo lelei mai pē ia. Tuku hifo ki lalo. Timi eni Kausela, hafe. Haʻu pē mo e hafe, tali ia he toko taha toko ua. Mono mai, saisai mai ki he tafaʻaki ko eni. Mono atu ki loto, kei maʻu pē timi eni Kausela, nau aʻu mai ki he laini halfway. Tolongi ki heʻenau tautoʻa ki tuʻa. ʻAlu atu he tafaʻaki ko ē ki kō, paasi atu ki he kapakau. ʻAi pē fakamaau naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Maumau e foʻi faingamālie ko ia, ko e paasi muʻa ia. Ki he 7 ʻa Kausela. 19 ki he 7. ʻAi ko e tuʻu he taimi ni, konga hono ua eni. Sikalamu ia ʻa e Fuekafa ʻi honau mita ʻe 10. Tafaʻaki malaʻe ko ia ki kō. Taʻai. Lī pulu, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, tekeʻi mālohi ʻaupito ia ʻe Kausela. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, toe knock on ai ʻa e timi ko ia ʻa e, ʻuluaki knock on e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Toe sikalamu pē meʻa tatau pē. Toe sikalamu pē meʻa tatau. Ka ko e pulu ia ʻa e Kausela. Taʻai pē mo e taimi. Taʻai pē mo e taimi, ʻe konga hono ua eni. 19 ʻa e timi ko e Fuekafa. 7 ʻa e timi ko e Kausela. Ka ko e tātā eni konga hono ua eni. Kau ia he taimi ni. Manase. Lī pulu. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo mai ia. ʻAi tauteaʻi e fakamaau ia ʻa e Fuekafa. Hangē kiate au ko e offside. Tauteaʻi ko eni ko e offside. Tepi vave pē ia. Hū ia. ʻE taimi ni timi ko e Kausela. Hū ki loto pē mo Manase. Folau. Tali ia ʻi tuku ki lalo. Toe toʻo hake pē ia ʻe Siope Pouhila. Mono mai ki mui ki heʻene fika 19 kia Penisimani Fangupō. Mole pulu ia taimi ni ki he Fuekafa. Haʻu e taimi ni Fuekafa ia. ʻAno kiʻi tamiʻi mai ki muʻa ʻe Pongi. Nau taufetuli mai ki ai. Taufetuli mai ki ai Soane Taʻai. Lele ki he tafaʻaki ko ē, tuli atu ki ai pē tafaʻaki ko eni pea mo e kapakau ko ia Senituli Tuʻivai. ʻA e timi ko e Kausela. Toʻo mai pē ia ʻe Fuekafa he taimi ni. Paasi mai ko eni nau ʻoni kotoa pē. Tuku hifo ai ki lalo. Ruck mai ki mui e timi ko e Kausela. Haʻu he tafaʻaki laini mita 10 ko e tafaʻaki ko eni. Toʻo he kapakau. ʻAlu atu. Takai mai he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Ko ena ko e ongo tangata sino lalahi taha ena e timi, ongo kapiteni pē ena. Lotu Filipine pea mo Manase Folau. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻe Fuekafa. Tepi vave pē ia ʻe Kausela he taimi ni. Haʻu e pulu. Mono mai he taimi ni. Paasi pē he taimi ni ʻe Kausela. Haʻu ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Havili. ʻE foki Havili ki loto. Monoʻi ki heʻene kau tautoʻa. Hangē ʻoku kiʻi tuʻu tau fakaholomui pē taimi ni ʻalu ko e Kausela. Mono mai ʻo aʻu mai ki tuʻa. Kia Maʻu. Vaʻu Moala. Taliʻa maʻu kae tauteaʻi he fakamaau ange mo e kāti engeenga ʻa Pongi Fuekafa. ʻOsi ʻa Pongi, Pongi, ʻosi. ʻOsi. ʻE Young Pongi eni ʻoku kāti mai ki tuʻa ʻoku ʻi loto pē taimi ni miniti ʻe 2 fakaʻosi. Tepiʻi ia hono kiʻi ʻakahi mai. Tō pulu mafua mai ki he tafaʻaki ko eni. Toʻo atu pē ia hena ʻalu leleʻi hangatonu atu e maʻu. Moala ki he tuliki fuka. ʻIkai ke aʻu. Toe paasi hake. Toki tuku hifo, ʻikai pē ke aʻu. Tuliki fuka ko eni fakahihifo. Vave ʻaupito pē ʻa e tauhoa ia ʻa e Fuekafa. Toe ʻalu e laku ki loto e timi ko ē Kausela. ʻAlu, aʻu ki fakalaka atu. Monoʻi mai ki tuʻa. ʻE Siope. Siope. Hangatonu, hangatonu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 12. Tataʻo e Kausela. 12 ki he 19. Toe ʻaka. Toe ʻaka. Hano tolopuʻi vave atu pē ia ʻo hū, 14, 19. 14, 19. Tuʻu ia kai. ʻOifi e taimi mei tuʻa. Ngali mālohi ai pē timi ʻa Fuekafa. Ko e 14, 19. 19, 14. Fuekafa. ʻAlu ia ki he fainolo. ʻAi, 14 pē Kausela. ʻAi, ko e tuʻu ia taimi ni e fainolo ko e kalasi ua. Ko e Fuekafa pea mo Lavengatonga. Fuekafa mo Lavengatonga. Ko naua ia ʻoku na fainolo ʻi he kalasi ua, ki he ipu ko e kalasi ua. Ko e tauʻi ko e tolu mo e fā, tauʻi ia ʻe ʻEua pea mo e Kausela. Hoko atu e taimi ni ki he semifainolo ko ia e ngaahi timi kalasi ʻuluaki. Semifainolo eni e ngaahi timi kalasi ʻuluaki ko Malisi mo Toloa. Pea hoko ai ʻa Haʻasini mo Ngeleʻia. ʻA ia ko e ongo fainolo, ongo semifainolo ia e ngaahi timi kalasi ʻuluaki. Timi eni ʻa Malisi eni kuo nau ʻosi manga mai ki muʻa he taimi ni, Toloa ai pē taimi ni kuo nau manga mai ki muʻa. ʻI he teuteu ko ē ke kamata e vaʻinga. Ko ia, timi eni ʻa Malisi eni mo Toloa kuo na ʻosi loto nai he taimi ni. Teuteu ke kamata ko ia ʻa e tau ko eni. He laine halfway. Laine halfway, ʻe drop kick off mei Malisi mei he tafaʻaki ko ē ki kolo. Timi ʻa Toloa. Toloa. Timi ʻa Toloa ʻoku teʻeki mai. ʻOleva, ʻoleva, ʻoku teʻeki noa hena e meʻa mo e meʻa, e meʻa. Kiana, ʻAi ke tolopu mei he laine halfway, tolopu māʻolunga mai. Haʻu pē, hapo lelei atu pē ia ʻe Toloa. Mono ki loto. Liueli. Hao mai. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Tuku fai ki lalo. Mono mai ki heʻenau kau tautuaʻa, ʻi he tafaʻaki ko eni. Tuku fai ki lalo, kei maʻu pē taimi ni. Mono toʻo hake taha e timi ko ia ʻa e Malisi he taimi ni. Nau ofi atu e tuliki fuka, ofi atu pē ke faingamālie, mono mai ki loto, monoʻi mai, hū mai atu pea mo Vaioleti Kolo, ʻalu atu ki tuʻa, toe hū mai ki loto pea mo Patelisio, ʻOneʻone, ʻOneʻone, tuku fai ki lalo, toʻo hake Vaioleti, monoʻi mai, haʻu ʻi he tafaʻaki ko eni, kiʻi taukakapa ki ai, ʻa e nima ko ia ʻo Anthony Amato, ʻo knock on e pulu ai. Knock on e pulu ai, ʻi he nima ko ia ʻo Anthony, ʻe mole ʻa e faingamālie ko ia Malisi. ʻA ia ʻe sikalamu ai e timi ko ia ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 22. Sikalamu ʻa Toloa honau mita 22. Pita Fineisaloi, lī pulu maʻa Toloa. Lī ki loto Pita, takai mai ki he toko sikalamu. Nounou hake pē kia Liueli. ʻAlu atu ki he tautuaʻa he taimi ni. Tolongi mei ʻa Tai. ʻAlu atu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Toe foki mai ʻikai ke maʻu lelei pulu ia ʻe Tevita Tai. Maʻu e pulu he taimi ni ʻe Malisi. Monoʻi tolongi lōloa mai kia Amato. Anthony Amato, hangatonu atu, taliʻi ai, kei ʻalu pē. Monoʻi hake he taimi ni ki heʻene waipa ko e tafaʻaki, ʻalu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Fakaava ai ʻe Malisi e ʻuluaki tataʻo ʻe Taniela Sāmita. ʻUluaki tataʻo ia, 5 ʻa Malisi, 0 ʻa Toloa, tuʻu hake eni konga ʻuluaki. ʻUluaki semifinal eni kalasi ʻuluaki ki he ipu. 5 ki he 0, te ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Patelisio, ʻOneʻone, tolopu. ʻAlu atu. ʻO hū. Ko ia ʻoku ʻalu hake kai ʻo 7 ʻa Malisi, 0 ʻa Toloa. 7 ʻa Malisi, 0 ʻa Toloa. Semifinal eni kalasi ʻuluaki eni. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa e Malisi. Malisi mei he tafaʻaki kolo, Toloa mei he tafaʻaki ʻuta. ʻOneʻone, kick off maʻa e Malisi. Tolopu lōloa mai ʻOneʻone ki mui, tō pulu ʻi loto pea toki teka ai, teka ai ʻo ʻauti pē ʻi loto. ʻAuti pē ʻi loto, ʻaka fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. ʻA ia te nau ʻunu atu neongo ko e laine ʻauti pē ʻa Toloa, ka ko e laine ʻauti pē eni honau veʻe laine tataʻo pe mita 5 ki honau laine tataʻo. Tuliki fuka fakahihifo ko ia ki ʻuta. Tapu pē ko e tuʻu ʻa Teufaiva ko e tuliki eni Santelu eni tau faʻa angamaheni mo ia. ʻI ki loto, tepiʻi hifo ia ʻe ʻAmato maʻa e Malisi, lako e Malisi ki tuʻa, ʻOneʻone, ʻalu, huʻi mai ki loto. Kei ʻalu pē, ʻalu pē, ʻalu pē ki loto laine tataʻo, loto kolo eni, puke tuʻu ai ʻolunga, feinga ke fakatātā mai pulu ʻe Malisi ka kuo tuʻu e ʻuluaki ia, ʻa e molo, ko e mole pulu ia ki Toloa. Mole pulu ki Toloa, sikalamu ai pē ʻa Toloa ia ʻi honau matani kolo pē eni. Hangatonu pē, meimei hangatonu ki he loto kolo. Pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Pita. Lī ki loto Pita, takai ki tuʻa, lī he mono he ke peka Liueli, ʻalu ki tai. ʻA eni kia kai fakatō mai tafaʻaki ko eni. Tō pulu lele mai, tuli mai ki ai e kolo ko ia ʻa Malisi, Levi Fakatava, tuli mai ki ai maʻu atu e pulu mei heʻenau mita ʻe 10 pē ko ia ʻa Malisi. Foki mai ki muʻa. Foki mai ki muʻa, toe eni kapakau ki kō, ʻikai ke ne paasi. Feinga ke hū mai, toki feinga mono ki he kapakau ka kuo aʻu atu ki ai ʻetau hoa ʻa Toloa. Toe toʻo hake ʻOneʻone, kiʻi fakatotolo mai tafaʻaki ko eni. Nau tafe tuli mai ki ai, tō pulu mafua hake, toʻo hifo ʻe Pita. Vave ʻaupito aʻu ki ai ʻetau hoa. Monoʻi mai ki tuʻa kia Siu, Siu Kakala, Siu Kakala. Tuʻa kapakau kia Toloa. Monoʻi mai kia Pita, toe mono mai kia Pita, ʻalu mai Pita. ʻAlu atu, tō pē leo kolo, taliʻi hangatonu pē ia. Toe mono mai ki mui kia Siu, Siu, kei maʻu pē Toloa. ʻAlu atu kia Liueli, ʻalu atu ai ki tuʻa, hū mai ki loto pea mo Naisa. Tolongi ki tuʻa, ʻalu aʻu ki he kapakau ki tuʻa, aʻu pē ki he laine tataʻo, Levi Sulunga. Tuliki fuka ki kō, aʻu pē Toloa ki he laine tataʻo, meia Levi Sulunga. Aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo. 5 ki he 7. 5 Toloa, 7 ʻa Malisi. 5 Toloa ki he 7 ʻa Malisi. Konga ʻuluaki pē eni tau kei ai, ma ko tātāʻi pē konga ʻuluaki. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off meia Toloa. Toe ʻa e ʻaka. Liueli. Tolopu māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū. Tuʻu ai pē kai ai, 7 ʻa e Malisi, 5 ʻa Toloa. Foki mai ki he laine halfway, ke tolopu kick off mai ai ʻa Toloa. Laine halfway, ko Liueli Simote ai pē, tolopu kick off maʻa Toloa. Tātāʻi pē eni konga ʻuluaki. ʻO e semifinal ʻuluaki ko e kalasi ʻuluaki. Liueli, ke tolopu kick off maʻa Toloa. Tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu māʻolunga. Nau puna hake ki ai. Maʻu lelei hifo pē ia ʻe Naisa. Mono mai ki mui, hū atu ki ai, pea mo Pita. ʻAlu pē laku ki tuʻa. Liueli, kalo Liueli ki loto. Monoʻi hake, ʻalu atu pea mo Tai. Hū atu pea Tai ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu pē toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo. ʻUnu hake kai he taimi ni 10 ki he 7. 10 ʻa Toloa, 7 ʻa Malisi. Kei konga ʻuluaki pē ʻoku tau kei ai. Ka ko eni kuo 10 ʻa Toloa ki he 7 ʻa Malisi, toe ʻa e ʻaka meia Liueli. ʻAka ko eni toe kiʻi ofi ange. Mangata Liueli tolopuʻi, ʻalu māʻolunga. ʻIkai pē ke hū. ʻAlu hake pē kai ʻo 10 pē, 10 ki he 7. ʻO tuʻu e ʻaka he taimi. ʻO ifi atu e taimi mei tuʻa ko ʻenau mālōlō ai leva. Mālōlō ko eni 10 ʻa Toloa, 7 ʻa Malisi, semi-final ʻo e kalasi ʻuluaki eni. Ko ʻetau hangē ko e lau ko e semi-final eni ki he 6000 eni ʻoku tau talanoa ki ai he taimi ni. ʻA ia ko e fetongi tuʻunga pē kiʻi mihi miniti ʻe 1 pē hoko atu. Fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha, tau kau fakataha hono fakamafola ʻi he Rayworks ʻi Kolomotuʻa, pehē foki ki he Pacific Forum Line, ko e Bila Farming, Sikaeola, ko Sam mo ʻAna Pingfonua, pehē ki he Matalupe Company, Kolomotuʻa. Ngaahi kautaha ko eni Kolomotuʻa kotoa. Pea ʻoku tau ʻi Kolomotuʻa, pea ko e vaʻinga tautautefito ʻa Kolomotuʻa. Semi-final ʻuluaki eni kalasi ʻuluaki, Malisi, ʻApifoʻou pea mo Toloa. Mālōlō ko eni ʻoku taki ʻa Toloa ko e 10 ki he 7. 10 ʻa Toloa, 7 ʻa Malisi, tuʻu hake eni konga hono ua. Vilo hake ʻa Toloa he taimi ni ʻo maluʻi mai e tafaʻaki kolo. Maluʻi atu he taimi ni ʻe Malisi e tafaʻaki ki ʻuta. Ko e faiako ko ē timi ko ia ʻa e Malisi ko Mateo Fangupō. Trainer kia Fautasi Maʻu ko e ongo tangata tau fakafonua tautautefito ia. Kae kehe, laine halfway, tolopu kick off meia Liueli. Maʻa Toloa, tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tō e pulu toe maʻu pē Toloa. Maʻu lelei pē ia ʻe Naisa, tuku hifo ai maʻa Toloa. Aʻu atu ki ai. Kakalo atu pē tafaʻaki ki kō, ʻalu atu. Mono atu ai pē ki he kapakau, Liueli ai pē, hū hake, hū hake, ka taliʻi ai tuku ki lalo. Tuku hifo ai ki lalo. Foki mai leva ko ē taimi ni ki he tafaʻaki ko eni, haʻu. Tolongi mai, haʻu kia Liueli. Liueli eni toe pē ʻene kapakau ki tuʻa ʻa Larry. Foki ki loto ʻa Larry. Taliʻi ai, homo pulu mo hono nima knock on. Homo pulu. Tō hake pē ia Malisi he taimi ni. Takai mai pea mo Nela. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Malisi. Feinga ʻaki taliʻi ʻa e tēkoloʻi ʻa e hafe. Nau line out pē mei ai, ka ko e line out ia ʻa Toloa. Out ia ʻa Toloa. Mita ʻe 22 ko ia ʻa e Malisi. Mita ʻe 22 ʻa e Malisi. Tafaʻaki ko eni ki he tēniti. Ka ko e line out ia ʻa Toloa. Tolongi ki loto pita. Maʻu ia he timi ko ē Malisi, kae tautea free kick ʻe fakamaau, kae ke hangatonu e lī. Tepiʻi vave mai pē ʻa Mato. Anthony, leleʻi mai, taliʻi ia he ʻuluaki tali pē tuku ki lalo, aʻu mai ki ai ʻa e taimi ni. Tō hake ia ʻe Tongia. Tuku hifo ai ki lalo, ʻi ai e tokotaha naʻe tau he pulu. Tō hake ʻe Levi fakatava, monoʻi ki loto kia Anthony. Vave ʻaupito hono tauhoa ʻe Liueli. Tuku ki lalo. Kei toʻo pē ia ʻe Malisi, kei ʻalu pē, kei ʻalu pē vaʻinga he taimi ni. Malisi, tō hake Levi, monoʻi atu kia ʻOneʻone. Tolongi falaka ki tuʻa, nau ʻalu, taufetuli hake ki tuʻa, toe pē kapakau ki tuʻa. Kei hao hake pē, toki taliʻi ai, kei ʻalu pē taimi ni vaʻinga. Malisi he taimi ni tolongi mai, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo Petelo Tongia, ka kuo tauteaʻi he fakamaau, kāti engeenga, ʻa e kapiteni ko ia ʻa Toloa. ʻA Liueli Simote. Tepi vave he taimi ni Malisi ia, ʻalu he taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu, pea mo Levi Fakatava, Levi Fakatava, taliʻi ai, kae knock on e pulu ia. Knock on e pulu ia. Ko ia ko e sikalamu ko eni ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻa Toloa, ʻi he nau mita ʻe 10 pē. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 10 ki he 7 ʻa Malisi. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Pulu ia ʻa Toloa ko Samson, Samson Nasi. Ko e hū atu he taimi ni ʻo fetongi e hafe. Tō mai pē Samisoni, takai mai ki loto he taimi ni. Haʻu, ʻAleki ʻAkai fakatō mai. Haʻu, nau taufetuli ki ai, taufetuli, Samisoni pē eni pea mo Tevita Tai, nau muʻomuʻa atu. ʻAlu atu pē pulu aʻu ki loto laine tataʻo, toe toʻo mai pē ia. ʻAleki ʻAkai fakatō mai ia ʻe Violeti. Toe aʻu mai kia Violeti, ʻosi taliʻi ai. Tauteaʻi ai e fakamaau ai ʻa Toloa. ʻAlu mo e kāti engeenga. ʻAi ko e tuʻu he taimi ni, toko nima pē. Tuʻu he taimi ni, toko nima pē ʻa Toloa he taimi ni. Tepi pē Violeti, haʻu e tafaʻaki ko eni. ʻAno hui hangatonu atu Sāmita. Sāmita, taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻI mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Toe toʻo hake ʻe Kolo. ʻAlu ki tuʻa. Anthony ʻAmato, toʻo hifo kia Levi. Saiti mai, saiti mai, mono mai, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻOsi vave ʻaupito hono ʻaofi ʻe Toloa, ʻosi ʻatā ʻaupito e tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku kei puke pē mo e mate ai pē ruck. Ko e mānava lelei ʻa Toloa. Mānava lelei pē he taimi ni. ʻIkai pē ke fuʻu mānava lelei ʻa Toloa he taimi ni. Nau toko nima pē ʻi loto. Toko nima, toko fitu. ʻOsi atu e taimi ko ia ʻa Liueli. Nau ʻalu atu e taimi ni toko ono ʻa Toloa. Toko fitu ʻa e Malisi he taimi ni. Fetongi mai ki tuʻa pea mo Tevita Tai. Fetongi pea mo e Malisi. Kei 10 pē ʻa Toloa. 10 ʻa Toloa, fitu e Malisi. Tātaaʻi pē konga ua he taimi ni, konga ua he taimi ni. Ka ko e sikalamu ena ʻa Toloa ʻo nau mita ʻe 22. Tafaʻaki ko e malaʻe. Kei taʻofi pē Toloa, taʻofi pē, taʻofi pē. Toʻo ʻe Soni. Monoʻi mai ki mui kia Liueli. Liueli ki taitaimi pē, taitaimi pē, ka ne hū hangatonu mai. Pasi ki tuʻa, faoa pasi, faoa pasi he taimi ni ʻa e Malisi. Tuku ki lalo. Tuku hifo ki lalo, teʻeki ai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni fakamaau, kei moʻui pē pulu. Toe toʻo hake pē ia ʻe Toloa. ʻAlu he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAkahi ʻe Soni ki muʻa. Nau taufetuli mai ki ai. Vave ʻaupito tulituli atu ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa e Malisi he taimi ni. Violeti. Violeti feinga ke takai atu he tafaʻaki ko ē ki kō. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē Malisi. Pasi mai ki loto. ʻOneʻone. Haʻu ai kia ʻAmato. ʻAmato. Toe pē tokotaha mei tuʻa heni. Sionevea. Tali atu mei ai. Taliʻi ai. ʻIkai ke tō ki lalo. Toe haʻu he tafaʻaki ko eni. Hū mai. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Kei maʻu pē ia ʻe Malisi he taimi ni. Laine halfway. Laine halfway eni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Malisi eni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga. 10 ki he 7, kei tuʻu faingamālie lōua pē ongo timi. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ki kō. Kei maʻu pē ia ʻe Violeti Kolo. Violeti Kolo. Takai atu pē mo ʻAmato he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē ia ʻe Malisi he taimi ni. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Toe pē tokotaha. Mono mai ki loto. Fie vaʻinga tatou. ʻAlu ke tuliki fuka. Tuliki fuka. Ka ko e hiki nima fakamaau laine ia. ʻOku ʻauti ia. ʻAuti. Toe mole e foʻi tataʻo ko ia ʻa e Malisi ai. 10 ʻa Toloa, fitu e Malisi. Ko e tātaaʻi pē taimi ko eni, kuo toe foki atu e taimi ni pea mo Toloa. ʻOsi atu pea mo e sinipini ko ia ʻo Tuʻihakavalu. ʻOsi atu pea mo e sinipini ko ia Tuʻihakavalu, ko hono foki atu ʻenau tautau toko fitu he taimi ni. Tātaaʻi pē mo e taimi. Tātaaʻi pē mo e taimi he taimi ni. Laku mai taimi ni, Toloa ʻoku nau maʻu e pulu. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hū mai pea mo Sionevea. Sione, taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻAlu. Toe tauteaʻi e fakamaau. ʻOsi pē taimi. Ko e ifi atu e fakamaau mei, ʻa e tau taimi, ʻosi e taimi. Toe pē tautea ko eni. Toe pē tautea, tepiʻi pē ʻe Liueli, ʻakahi ki tuʻa. Ko ʻene lava ia e tau ko eni, kuo mālohi e timi ko ia ʻa Toloa ke nau hū ai ki he fainolo ʻo e feʻauhi ni. Mālohi ʻa Toloa. Hū ai ʻa Toloa ki he fainolo. Talitali e Malisi ki he tau ʻe tolu mo e fā, ko hai ʻe mālohi ʻi he tau ko eni ʻa Haʻasini mo Ngeleʻia, ko ia ʻe hū ko ia ki heʻena fainolo, pea mo Toloa ki he 6000. Timi eni ʻa Ngeleʻia eni kuo nau ʻosi hū mai ki loto he taimi ni. Hū mai pē pea mo e timi ko ia ʻa Haʻasini. Timi ko Angeleʻia, ʻoku ʻi ai ʻa Puni Malafu, Sione Tupou, Ninonu Tovowele, Raymond Pasi, Teita Taufaloa, Philip Tupou, Samiu Leua, Salesi Nonu, Tiano Mafi pea mo Timote Penihekivalu, faiako ia e timi Angeleʻia. Timi Haʻasini eni kuo nau ʻi loto lōua. Haʻasini pea mo Angeleʻia. Ko e Ko ia, ko e tuʻu he taimi ni, semifinal hono ua eni. Mālohi heni, ko e hū hangatonu pē ki he fainolo mo Toloa. Teuteu ke kick off he taimi ni ʻa Haʻasini mei he laine halfway. Maluʻi ʻe Haʻasini tafaʻaki ko ē ki ʻuta. ʻE maluʻi mai ʻe Angeleʻia tafaʻaki ko ē ki kolo. Tolopu māʻolunga atu tafaʻaki ko ē ki kō. Mafua hake pulu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Taufaloa. Tevita Taufaloa, Taufaloa kei fute mai pē mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei fute hake pē. Kei ʻalu atu pē, Taufaloa eni kei lele pē ʻo ʻaki e laine halfway, toki monoʻi hake. Kae kei maʻu lelei ha taha, toki maʻu hake ia, kei maʻu pē Angeleʻia. Tuku hifo he laine halfway, tafaʻaki ko ia ʻo toʻo mai ʻe Soni. Haʻu pē tafaʻaki ko eni, ʻano kiʻi ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni ʻe Uele, Tovo Uele. Toʻo pulu mafua atu ʻi he tafaʻaki ko eni. Haʻasini. ʻAkahi fakatō mai. Na taufetuli atu ki ai. Noko ni pulu. Kae ʻalu pē. ʻAlu pē vaʻinga ia. Raymond Pasi. Tuku hifo e pulu. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki pē ko ia ʻo Angeleʻia ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai Angeleʻia. Ko e puke pulu ʻi he ruck. Tepiʻi fakavave pē ia ʻe Haʻasini. ʻAlu atu. Laine halfway tauteaʻi he fakamaau ia Haʻasini. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tovo Uele. Tepiʻi pē pulu ʻakahi ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. ʻA ia te nau line out ai ʻi he mita ʻe 22 ko ia, vahaʻa mo e laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Haʻasini pē, tafaʻaki ko ē ki kō. Tafaʻaki malaʻe ko ē ki kō. Line out ia ʻa Ngeleʻia. Haʻu e pulu he taimi ni. Haʻu mai ki he tafaʻaki ko eni. Raymond eni hū atu, Raymond Pasi. Taliʻi ai tuʻu ki lalo, faʻo e pulu ia ʻe Haʻasini. Tuku hifo ʻenau tafaʻaki. Toʻo mai, laku mai ki he senitā tafaʻaki ko eni. Haʻu pē ki he kapakau, haʻu pē kapakau. Leona ʻi Tasifeke, Leona ʻi Tasifeke. ʻAlu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu aʻu ki he loto kolo. ʻO tataʻo. 5 Haʻasini, 0 Ngeleʻia. Toe ʻa e ʻaka. Ko Mataitini Feke ai pē te ne fai ʻaka. Tolopu ʻo hū, ʻalu ko 7 ki he 0. Tama fasi fakalaulaulu meʻa. 7 ki he 0, Haʻasini, pea mo Ngeleʻia. Foki mai ki he laine halfway, tolopu kick off meia Haʻasini. Fetuli Paea, te tolopu maʻa Haʻasini. Tolopu māʻolunga atu ʻe Fetuli ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIkai ke maʻu lelei hapo ʻe Raymond, toʻo pē, toʻo pē ia, ʻalu haʻu. ʻI Tamiloi pē ka fengi ke ne hū mai. Puke ia ai, tuku mai ki mui kia Tovo. Haʻu pē tafaʻaki ko eni, meʻa mo ni, Nonu. Haʻu. Haʻu e tafaʻaki ko eni. Nau taufetuli mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke maʻu lelei. Toʻo ia ʻe Uele, ʻakahi māʻolunga Uele ki he tafaʻaki ki kō ke ne kapakau. Toʻo pulu mafua hake, ofi hake, maʻu lelei pē ia, ʻalu ki he tuliki. Kae vave ʻaupito hono tau ai mo ne tau kakapa ki he laine tataʻo. Kae ʻauti hono vaʻe. ʻAuti. ʻAlu, lī vave pē. Fetuli, haʻu, toe mono atu ki loto ki heʻenau kau tautoʻa. Kae vave ʻaupito hono Tau hoaʻi pea toe paasi muʻa ai pē ʻa Haʻasini ai. Toe maʻu pē faingamālie lelei ʻo ngeleʻia ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Haʻasini. Tafaʻaki ko ē ki kō. Tafaʻaki ko ē ki kō, ʻe sikalamu ai ʻa Ngeleʻia. Fika 5. Fika 5. Fika 5. Tafaʻaki. Oi. ʻAi ke, fika 5 ko eni ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki muʻa Ngeleʻia, taimi ni ʻoku kei maʻu pē ʻe nautolu ʻa e pulu filiti Tupou. ʻAlu atu. Taliʻi ai, kei futi atu pē, futi atu pē. Piki atu pē Haʻasini, tuku hifo ai, toe pē nai mita 10 ki he laini tataʻo. Piki atu pē, ʻalu atu pē, toe pē mita 5 ki he laini tataʻo, aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ai pē ʻa Ngeleʻia, ʻia Nonu. Ni Nonu. 7 ʻa Ngeleʻia, ʻai, 5. 5 ki he 5. 7 ki he 5. 7 ʻa Haʻasini, 5 Ngeleʻia he taimi ni. 7 ʻa Haʻasini, 5 Ngeleʻia. 7 ʻa Haʻasini, 5 Ngeleʻia. Toe ʻa e ʻaka ʻa Ngeleʻia. Toe ʻaka Ngeleʻia. ʻAkahi, haʻu, māʻolunga, ʻo hū. ʻAlu ki he 7, naʻa tau ʻaki 7 he taimi ni. 7 ʻa Ngeleʻia, 7 pē mo Haʻasini. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Konga ʻuluaki he taimi ni ʻoku nau ʻi ai pē he taimi ni. Ko e ifi atu he taimi ē ko e mālōlō ia. 7 ki he 7 e kai. Fetongi ai pē ai. Mālōlō. Fakamālō ai pē heni ki heʻetau ngaahi kautaha. Rayworks. Ko e M&M DVD, Pacific Forum Line. Ko e Sikaola, Pila Farming and Fishing, Sam pea mo ʻAna Ping Fonua, pea mo e Matalupe Company, Kolomotuʻa ai pē. Ngaahi kautaha Kolomotuʻa eni, nau poupou mai ki he fakamafola hangatonu ko eni ʻo e feʻauhi tautau toko fitu ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOku tau aʻu he taimi ni ki he semifinal. Semifinal eni hono ua. ʻA ia ko e semifinal eni hono ua. Haʻasini mo Ngeleʻia. ʻOsi talitali mai ʻa Toloa ia he final. Ko ia e mālohi heni, he hū hangatonu ia ke na final mo Toloa ki he 6000. Pea ko ʻene lava eni, ʻe hoko leva e tau ko ia ʻa e ngaahi peleisi. ʻA ia ko e tau heni hiva, valu, ʻa e hiva, ʻalu hifo ai pē mei ai e hokohoko hifo ʻa e top 10 ʻe toki tau ia heno aʻu ki he tolu mo e fā, pea ka hili e ngaahi tau ko ia. Pea hoko atu ai pē mo e ngaahi timi fefine, kamata leva e ngaahi final, ʻa ia ko e final e ngaahi timi fefine, final e timi kalasi ua, final leva mo e kalasi ʻuluaki, pea tau fakamāʻopoʻopo ai ʻo foaki ai pē mo ʻetau ngaahi pale ʻi he efiafi ni. Maluʻi mai taimi ni Haʻasini, tafaʻaki ko ē ki kolo. Ngeleʻia mei tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Moʻunga Vea ʻoku fakamaau ʻi loto. Pau mou fiu kumi holo ko eni heni. Tō mei laini hāfoi ʻa Ngeleʻia, tō Uele. Tō mālō mai tō Uele tafaʻaki ko eni, ʻosi talitali lelei atu mei ai ʻa Fānaua, hapo lelei pē ʻa Naua maʻa e timi ko Haʻasini. Mono hifo ki mui, ʻalu, ʻalu, hao, hao ai pē, toe foki ki loto, ʻa Leonidas Feke. Feke, pasi hake ki ʻolunga, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Fānaua, kae toe homo pulu mo hono nima, maʻu ia Ngeleʻia taimi ni pulu, mei honau mita 10 pē. Nau hoko mai nautolu. Aʻu pea mo aʻu he taimi ni, monoʻi mai kia Raimoni. Raimoni, Raimoni, mono atu. Hū hake ki tuʻa, ʻalu atu, foki mai ki mui kia Filiti. Filiti. Pukeʻi ai, pukeʻi ai he mita 22, tuku hifo ki lalo. Ko e haʻu kia Raimoni, Raimoni kamata toʻo hake ko vave ʻaupito hono tauhaʻi. Sokaʻi mai pulu he taimi ni, nau taufetuli mai. Ki he laini hāfoi. Monoʻi hake pulu, tō pulu mafua hake. Toʻo lelei ʻe Hasini, nau haʻu mai tau mo pulu pea mo Maloni. Nailoni, ʻalu ke tavakoʻi ki kō. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻosi monoʻi hake ai pē kia Fetuli Paea. ʻO ta pē Fetuli Paea, toe paasi mai ia ki mui, ki heʻene taha ʻene kau tautuaʻa, ʻo toki fakaaʻu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo ai ʻa e timi ko ia Hasini. Kole atu ki he tēniti ko eni he kātaki, kātaki kotoa pē ko e tēniti ko eni. Fakaʻatā ange tēniti ko ia ke teuteu ia ko e meʻaʻanga. Meʻa mai pa langilangi. Kātaki. ʻAkame, ʻo moutolu nofo tēniti ko ia. ʻIo, kātaki. Kātaki moutolu kotoa mou ʻi he tēniti. Ko ia, foki mai leva mei he laini halfway, drop kick off mei ai. Nana tau fitu, ē? ʻIo. Nā hā ka. Hai, ʻoatu e taimi ni ʻoku kiʻi falaka taimi ni Hasini. ʻIngele ia. ʻA ko e lau falaka ke foʻi tataʻo ʻe taha. Tolopu mai Uele, ʻa e kiʻi tolopu māʻolunga Uele, tō māʻolunga hake. Hapo mai he leʻo kolo ko ia ʻa Hasini, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Tolongi ki loto, maʻu pē ia ʻe Hasini ka pē fakamaau ia naʻe paasi muʻa. Paasi muʻa, e foʻi paasi ko ia. Paasi muʻa, e foʻi paasi ko ia, foki mai ki heʻenau sikalamu, ʻUluangeleʻia. Sikalamu ko eni vē laini halfway, tafaʻaki ko ia ʻa Hasini. Ofi ʻaupito mai ia ki he tēniti. Tēniti grandstand. Pulu ʻa Ngeleʻia. Sikalamu ko eni pulu ʻa Ngeleʻia, pulu ia Uele. Pē laini halfway pē eni. ʻI heke kau matatolu, foʻi sikalamu foki foʻi kau matatolu pē. Uele, lī pulu, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu Uele. ʻAlu atu, ʻalu atu pulu, tō lelei hake ia. ʻAlu atu e taimi ni, pea mo Tēvita. Tēvita, tau faloa, taliʻi ai, ʻikai ke ne tukuange pulu. Tepiʻi vave pē ia Hasini taimi ni. ʻAlu atu pea mo Raimoni. Raimoni, kei hao atu pē. Hao atu pē ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo. ʻAlu atu ki he kolo, tau ai ʻo mafua mai. Tō mai he taimi ni Ngeleʻia. Foki mai Ngeleʻia mo e pulu mei honau laini tataʻo. Taliʻi ai, tuku fai ki lalo pea mo Samiu Leua. Tautea e fakamaau. ʻE ʻano tepi vave mai pē ia ʻe Ngeleʻia. Haʻu, haʻu e pulu. Tuku mai ki he laini mita 10, ka nau mita 10 pē tafaʻaki ko e malaʻe. Kei fute mai pē pulu pea mo Taufaloa. Timi ko Ngeleʻia. Paasi mai taimi ni ki he tautuaʻa. Manga atu taimi ni ʻa Uele. Tovo, Uele, toʻo e pulu, tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni. Toʻo mai Filiti. Filiti eni ʻoku lele mai pē pulu, tafaʻaki ko eni, lele mai, kei lele pē. Taliʻi ai tuku fai ki lalo, mita 10 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Tafaʻaki ko eni ki he tēniti. Tuku fai ki lalo. Toʻo mai ia ʻe Samiu. Tuku fai ki lalo. ʻAlu atu e tafaʻaki ko ē ki ko ʻai ki ʻakahi fakatō ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Hasini. Toʻo, toʻo atu pē kia Fetuli Paea, toʻo e pulu, paasi mai ki mui. Ua atu e taimi ni pea mo Raimoni, Raimoni, tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Kepueli Mafi. Haʻu e pulu haʻu mai ki tuʻa ki he kapakau ko e tafaʻaki ko eni. Fānaua Kaloni, ʻAnaua. ʻAi ki tami loi pē saiti, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo Leonai Tasifeke. Ko e kapakau e tafaʻaki ko eni. Leonai Tasifeke, aʻu ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai pē ʻa Hasini. ʻA ia ko ena kuo nau aʻu atu ki ai toe ʻunu hake kai ʻa Hasini. Toe ʻunu hake kai ʻa Hasini. 19 ki he 7. 19 Hasini, 7 ʻa Ngeleʻia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Toe ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake 21 ki he 7. 21 ʻa Hasini. 21 ʻa Hasini, 7 ʻa Ngeleʻia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Semifinal hono ua eni. Kalasi ʻuluaki. Foki mai ki he laine hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Hasini. Tātaaʻi pē mo ʻetau taimi e konga hono ua. Fetuli Paea, e drop kick off maʻa Hasini. Konga hono ua eni. Drop māʻolunga ʻaupito e Fetuli, lōloa ki mui. Tō pulu ko ē ki ha taha, mafua hake. Toki toʻo lelei hifo pē ia ʻe Tovo. Uele, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Raymond. ʻA eni kia kai fakatō mai tafaʻaki ko eni. Nau tō mai, aʻu mai kia Fetuli. ʻO leleʻi mai pē ki he laine ʻauti, ʻo ʻauti, ʻauti. Ifi atu e taimi mei tuʻa. Ifi atu e taimi mei tuʻa. ʻI tupe he fakamaau ke nau ʻai e pē foʻi laine ʻauti ko eni. Ko e laine ʻauti fakaʻosi eni. 21 ʻa Hasini, 7 ʻa Ngeleʻia. Pulu ia ʻa Uele. Pulu fakaʻosi, tolonga aʻu ki mui, tolonga ki he tautoʻa, kamata toʻo hake ka ko e homo pulu mei nima ko Samiu. Toʻo mai, haʻu e taimi, Filiti, haʻu tolonga aʻu mai ki tuʻa ka Uele. Toe foki ki loto, paasi ia, ni. Maʻu ia ʻe Hasini e taimi ni pulu. Tuku hifo ʻi honau mita 10. Ko e toe pē ke tuku mai ki tuʻa. ʻAkahi mai pē ki tuʻa ʻauti. Pea ko e lava ia ʻo e semifinal hono ua. Kuo ikuna ia he timi ko ia Hasini. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko Hasini pea mo Toloa ʻoku na final ko ia ki he paʻanga ʻe 6000 ʻa e ipu ko ia ʻa e tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa. Hoko mai taimi ni ko Hateiho Sipateni. Hateiho Sipateni pea mo Sopu. Ko naua ʻoku na hoko mai taimi ni, ko e tauʻi eni ʻo e 9 mo e 10. Ko ia? ʻOku tau hokohoko leva taimi ni ko e tauʻi eni ko e ngaahi play-off ko ē ke fakahokohoko mei he 10 ʻo ʻalu hifo ai ʻo aʻu ki he tolu. Pea toki fai leva ʻetau kiʻi polokalama fakaava. Pea hoko atu leva ki he ngaahi fainolo. Puka Hasini ʻo na sea ki he fainolo. Navaʻinga pea mo Toloa. ʻAi ke, drop kick off vave ʻaupito pē ʻa e timi ko ē Sopu ia. Tō mai he Sipateni. Tuku hifo ai ki lalo. Ko e hau, paʻanga 6000. Ko ia fika ua, paʻanga 4000. Sipateni ʻene tafaʻaki ko eni. Laku mai ʻo aʻu mai ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Seilame. Seilame Tukuafu. Tuku hifo ai he laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Sopu. Toʻo pē tafaʻaki ko eni. Kalo mai he tafaʻaki blindside. Toe foki ki loto. Toe foki ki loto. ʻAlu pē laku ki loto. Paʻanga ʻe 2500. Pale hono tolu. Foki atu ʻo aʻu atu he taimi ni kia Pulusi. ʻIkamanu. ʻIkamanu ʻa eni kiʻi fakatotolo atu ki he timi ko ē Sopu. Foki mai Sopu he taimi ni. Foki mai Sopu he taimi ni. Vave ʻaupito hono tuliʻi mai pē ia ʻe Visoni. Soni Latai Lakepa. Kae ʻakahi mai he taimi ni. Haʻu, haʻu. ʻO ʻauti mai foʻi ʻaka ko ia. Toʻo lelei atu pē pulu ʻe Lengi Tafateau. ʻE line out ai ʻa e timi ko ia ʻa, line out e timi ko ia ʻa Sipateni, ʻo nau mita ʻe 22 pē. Lengi Tafateau. Pulu ia ʻa e Sipateni. Tuku hifo ai ki lalo, ʻi honau mita ʻe 22 pē. Teka mai pulu ki tuʻa ka tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Sipateni, Tafateau. Tamiʻi pē, paasi ki loto. ʻAlu e laku e taimi ni ki tuʻa. ʻAlu ʻo aʻu ki heʻenau kapakau ko ia, tafaʻaki ko ē ki kō ʻa e timi ko ia ʻa e Sipateni. Foki mai ki loto, vave ʻaupito hono tauhaʻi, foki mai kia Manu Halasima. ʻA e pehē fakamaau naʻe ʻi ai kiʻi paasi muʻa ai. ʻI ai kiʻi paasi muʻa. Ko e fakamaau ko ia ʻo e tau ko eni ko Kimipolo Tongotongo. Ko ia, Nau sikalamu ai he mita ʻe 10, tafaʻaki ko, tafaʻaki eni ʻa e Sipateni, nau maluʻi mai tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Toʻo mai he taimi ni Sopu, monoʻi mai, mapelu foki ai, toʻo lelei atu ʻe Nela, Vaioleti, ʻataki ʻe Manu. Tuku atu, ʻe maʻu pē taimi ni ʻe Sipateni he taimi ni, foki mai, aʻu mai ki he kapakau ki tuʻa, hū atu ki loto Hateni. Hateni, ʻalu pē tafaʻaki ki tuʻa, vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu ia ʻe ʻEva. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga ke soka mai pulu, ka kuo toe teka holo pē pulu, toe kei maʻu pē he taimi ni e timi ko ia ʻa Sopu. Hū mai e pulu pea mo Tevita Matangi, Tevita Matangi. ʻAlu ai ʻenau laku ki tuʻa. Paasi atu kia Sione Tuipulotu, Sione, Sione kei kakala pē tafaʻaki ko. Tolongi ki tuʻa, foki mai ki loto. Faʻo paasi ʻa e Sipateni, kae tauteaʻi ʻe fakamaau ia ai ʻa e Sipateni, ko e offside, toe kāti engenga ai pē, kāti engenga, kāti engenga, hano tepi vaveʻi pē ia ʻe Peni. ʻAlu atu pē mo e pulu, paasi atu meia Peni, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe ʻOto, toe homo pulu ia ki lalo. Tau toko ono pē taimi ni ʻa e Sipateni, kāti engenga taha ki tuʻa. Tuku hifo ai ki lalo. Kae kei pulu pē ʻa e Sipateni he taimi ni. Taufateau, pulu ʻe Taufateau. ʻI he veʻe laini halfway pē ka ko e tafaʻaki pē ʻa e Sipateni. Kei tauʻakinoa pē kai, ko e ʻuluaki pē eni. Lī ki loto, toʻo ia he taimi ni e timi ko ia ʻa Sopu, Peni. Takai atu ʻa Peni ki kō, takai fakafoki mai tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai kia Tevita Matangi, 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 kei lele pē taimi ni ʻa Matangi, feinga ke kalofi ki tuʻa. Saiti atu, heke hano vaʻe, kei maʻu pē pulu ʻe Tevita Matangi, tuku hifo ai ki lalo, aʻu atu ki he timi ko ia ʻa Sopu. Nau feinga ke toʻo mai pulu, foki mai ki he tautuʻa he taimi ni. ʻAlu atu pē mo Peni Tukuafu, paasi ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei. Faʻo paasi he taimi ni ʻa e Sipateni, ʻalu, ʻalu ai pē, Halasima, Manu Halasima. Maʻu atu pē ke, maʻu lelei atu pē ki he mita ʻe 5 ki he laini tataʻo. Toe toʻo hake pē ki poto pē vaʻinga ʻa Manu Halasima ia. ʻO ne aʻu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Maumau e foʻi tuli mālie ko ē ʻa Moala. Ka ko ena kuo toe aʻu pē ʻa e Sipateni ia ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia ʻoku fokotuʻu ai e ʻuluaki kai ʻa e Sipateni, ko e 5. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAka he ʻikai ke hū. ʻAka he hū. 7 ki he 0. 7 ʻa e Sipateni, 0 ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Foki mai ki he laini halfway ke tō kick off mei he Sipateni. Laini halfway, tō kick off mei ai ʻa e Sipateni. Tō māʻolunga mai, Manu Fekai. Tō lelei atu pē ia e timi ko ia ʻa Sopu. Hangatonu mai. ʻI tolongi ki muʻa ke maʻu lelei ia ʻe ʻInoke. Toe foki ʻa ʻInoke ʻo haʻu mo e pulu. Feinga ke ne kakalo mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu, haʻu, haʻu mai. Haʻu mai, tuku ki lalo. Mapelu mai ko ia ki tokoto hifo ʻa Peni ke ne toʻo pulu ka kuo knock on e pulu mei hono nima. Toe knock on e pulu mei hono nima. Mole e faingamālie ko ia ʻa Sopu, pulu ia ʻa e Sipateni. Sikalamu e Sipateni, meimei loto mālie pē hangatonu ki he kolo. Ka ko e mita 10 ko ia ʻo Sopu. Ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ē. Nau kiʻi vaingaʻi leva foʻi sikalamu ka nau toki mālōlō. ʻI ki loto, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Toʻo ia ʻe Sopu. ʻAlu atu, ʻalu e tafaʻaki ko ē ki kō. Tuku hifo ai ki lalo ʻe Matangi. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻalu pē taimi ni ʻa Sopu. Tafaʻaki blind side ko ē ki kō ʻo ofi hake ai. Ofi atu ai pē ʻo aʻu pē ki he laini ʻauti ki tuʻa. ʻO ʻauti ki tuʻa pea ko e mālōlō ai pē ia. Mālōlō e vaʻinga. 7 ʻa e Sipateni, 0 ʻa Sopu. 7 ki he 0, ka ko e mālōlō eni, fetongi ai pē. ʻA ia ko e tauʻi eni ko e ngaahi fikafika eni. Kamata mei he 10, ʻalu hifo ai pē ai ki he 3 mo e 4. ʻA ia ko e tauʻi eni e 19, tauʻi eni fika hiva kalasi ʻuluaki. Te u toe ui atu ʻetau squad ko ia, ko e tokolahi ko ia ki he Tonga, pea mo e toko fitu Fuafonua. Tima Malisi, Taniela Samita, Petelo Tongia, ko Violeti Kolo, ʻAlifosio Vahe, Patelisio Oneone, Anthony Amato, Patelisio Sili, Levi Fakatava, Tuamelie ʻUlupano, pea mo Lote Fakatou, Pasi Maʻufanga, Brian Tolotau, Ua ke ne konga hono ua. Kasiano Kamoto, Taniela Fanua, Tavatu Tolu Kofua, Sami Muna, Solomone Pauvale, Saia Masima, Paula Folau, Katilimoni Tupuotu, Asili, Pekuli Paea, ko Siaosi Manufukai, Fangamaua Kaloni, Mona Kasikeke, Avelu, Sone Faaoso, Timote Tupuotu, Tini Tupuotu, William Kaufusi, Lavanga Malie, Soape Polutele, Senio Samisoni, Fine Tokai, Kolomotuʻa, Tueni Aolelei, Uahiki Lavaki, Tino Vetutu Foʻoi, Elita Matani, Sanalio Taunauta, Etuate Sunia, Tina Hadi Hotspane, Senare Tupa, pea ko Pulosi Kamanu, Tini Koia Vaingili, Tevita Kolomatani, Mone Lavaka, ko Tukuaku Teaupa, Taufui Maʻafu, Sina Taloa, Siu Takala, Iueli Simote, ko Tuʻi Fakamaluika, Sione Kea, William Siale, Sione Fā, ko Leli Solomon, ko Sione Ekeeke, Pita Siale, Tini Koia, Mele Io, ko Niani Maʻafu, pea mo Sione Tupou, Sila Pelua, Mate Maamai, Kina Kaufusi, ʻOfa Sikaleti, Mate Maamai. Mei he tina Sopo, Peni Tukuaku, pea mo Keki Kivalu. Tina Keki, Young Tony, pea mo Soane Taai, ko Lavena Tonga, Siale Talatai, Samsoni Lutua, Taniela Loki. Mei ʻEua, ko Sione Matani. Teni Koia, Toa ko Maʻafu, ko Senisi Nafe. ʻA ia ko e Ko e lolotonga, lolotonga lele ko ia ʻo ui atu e kau squad ko ia. Kuo aʻu ai e Sopu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. E toki fili leva mei he squad. Aʻu ai e Sopu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. 5 ki he 7. 5 ki he 7, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ko ia hono tolopuʻi vave atu pē ia, kae ʻikai ke hū. 5 ki he 7. Foki mai ki he laini hāfui, tolopu kick off mai ai, manatuʻi ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. 7 ʻa Spartan ʻi he 5 ʻa Sopu. Tolopu vave ʻaupito pē ʻa Sopu, ʻInoke Tufui, tolopu atu pē ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tuku ange pē vaʻinga, ʻosi ʻone vaʻinga, ka kuo ʻauti mai mei he tafaʻaki ko. Ko mau, ko e longa mai ke mau ʻilo atu. ʻA e taimi ʻaka fakahū. Laini ʻauti tafaʻaki ko, ka ko e laini ʻauti ia ʻa e Spartan. Laini ʻauti ʻa e Spartan, tafaʻaki ko, pulu ia ʻa Lengi Taufateau. Lī mai puna hake ki ai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Visoni Latai Lakepa, kae pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia, mole pulu, sikalamu ai ʻa Sopu ia. Fili ʻa Sopu ia ke nau sikalamu ai pē, mita ʻe 10 ai pē ko ia Spartan, tafaʻaki ko e malaʻe. Pulu ai pē ia ʻa ʻInoke. Maʻa Sopu. Lī ki loto ʻInoke, takai mai ki tuʻa sikalamu, tolongi mai. Toʻo pulu mafua hake, toʻo lelei mai pē Peni. Laku mai pē ki tuʻa. Aʻu e pulu. Hū kamata hū ki loto, toe foki pē ki lalo kia Peni. Tolongi lōloa ki muʻa ki ʻolunga, ʻalu ki he tafaʻaki ko kia Tueni. ʻAho Lelei, hū mai ki loto, kei lele pē atu eni, hao mei he tēkolo ʻe taha, kei hao pē, toe pē toko taha. Saiti atu he tafaʻaki ʻo Kiko, feinga ke mono hake ki heʻene kapakau, ka ʻikai ke lava, homo e pulu ia ki muʻa. ʻO ʻalu pē ʻo aʻu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. ʻAuti ki tuʻa, tafaʻaki ko. Teuteu mai ʻa Maisi Hakame. Pulu ai pē ia ʻa Sopu. Tau ia 78. Lolotonga fakahoko puke tau ia. Lī mai tepi hifo, ʻalu hifo ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Spartan. ʻI ʻakahi fakatotolo mai. Haʻu pē ʻo toe ʻauti atu pē ia he mita ʻe 10. Vahaʻa pē mo e laine mita 22. Laine ʻauti e tafaʻaki ko Kiko. Vahaʻa e laine mita 22 mo e 10 pē ko ia ʻa e Spartan. Pulu ia ʻa Sopu. Lī mai pulu ʻikai ke maʻu ʻe Sopu, maʻu ia he Spartan. Haʻu he taimi ni ʻenau laku ʻanautolu he tautoʻa. Haʻu e pulu kakalo ʻaupito mai e pulu ia pea mo Halasipa. Haʻu, haʻu, toki haʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, toe feinga kalo ki loto. Mono mai ki mui. Tuku hifo ki lalo, knock on e pulu ia. Kamata toʻo hake ia ʻe Sopu he taimi ni e pulu. ʻE Tēvita. ʻAlu kia Tueni, ʻalu mei ai kia Peni, Peni, ʻalu mei ai kia ʻOto, ʻalu mei ai ki tuʻa kia Sione Tuipulotu. Taliʻi ai, tuku hifo ki lalo, mono hifo e pulu ki mui, ʻalu atu ʻa ʻOto, tuli ki fuka ʻa ʻOto, tafaʻaki Kiko, aʻu ki he laine taʻo, ʻunu mai pē ki loto ke faingofua e ʻaka, ʻo tataʻo. ʻE aʻu ʻa Sopu ki he laine tataʻo. Aʻu ʻa Sopu ki he laine tataʻo. Tuʻu ia kāinga 10 ki he 7. ʻE, kuo ʻalu hake taimi ni ʻa Sopu ʻo 10. 10 ki he 7 ʻa e Spartan. Toe ʻa e ʻaka ko eni, ʻakahi ʻo hū. Ko e ifi atu ai pē taimi, ko e lava kakato ia e taimi. Ikuna he timi ko ia Sopu. ʻA e fika 9, ʻa ia ko e fika 9 ia ko Sopu. Fika 9 ia ko Sopu. Sio ange ko e pale ia fika 9, pale pē. Ko e tauʻi ko eni, ko e kamata eni e tauʻi ko e ngaahi pale pē. Kuo ʻosi pale kotoa pē ngaahi timi ko eni. Ka ko ʻenau tauʻi pē ʻa e fakafikefika pē ko honau ngaahi hokohoko. Ka ko ʻetau hoko atu he taimi ni, ko hono tauʻi ia ʻo e 7 mo e 8 ʻo e kalasi ua. 7 mo e 8 ʻo e kalasi ua. Hoko mai e vaʻinga hoko. ʻA ia ko e Malisi. Malisi Hakame, taimi ki loto. Malisi mo Hakame. Malisi mo Hakame, ko e tauʻi ia ʻo e 7 mo e 8 ʻo e kalasi ua ia. Alo, Selame. Pasiʻi atu. ʻO ia. Mālō kapiteni. Mālō Sasi. Lava lelei atu ia e tau ko eni. Hoko atu ai pē, hokohoko mai ngaahi vaʻinga. ʻAho ni, taimi fakatua, loto fakatou, ia mei Ulukano. ʻI ko e kalasi ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, tau ʻi ai eni 7 mo e 8, Malisi pea mo Hakame. Lavaki atu Kaho, Siua Tuipulotu, pea mo Minti Tonga. Hakame, mai tau timi lisi kātaki. Timi eni, ongo timi eni kuo nau ʻosi loto lau lōua. Teuteu ke tolo kick off e Malisi mei he tafaʻaki ki kolo. Tolopu māʻolunga mai, haʻu e pulu. Nau puna hake ko ē ki ai, maʻu ia ʻe Hakame. Tuku hifo ai pē ia honau mita 10 vahaʻa mo e mita 22. ʻAlu ʻenau laku he taimi ni he tafaʻaki ko ē ki kō. Knock on e pulu, homo e pulu ia paasi ko ē Hakame. Sokaʻi ki he laine tataʻo. Nau taufetuli atu ki ai kae foki mai ki he knock on. Hakame, foki mai ki he laine mita 22 ko ia ʻo Hakame pē. Mai tau timi lisi ki ai, tau te kau tama ke hū ki loto. Kātaki. Pulu ia ʻa e Malisi. Toe mai mo e fika ʻa Falani, kātaki. Tauʻi foki eni ʻe Hakape pea mo e Malisi. Pulu ʻa e Malisi. Ni ki loto e ʻoneʻone. Haʻu e lau ko e tafaʻaki ko eni, tolongi mai ki tuʻa. Tami mai, kū hangatonu ki loto. Saia Fusituʻa. Toe mono mai ki tuʻa ki heʻene kapakau, ʻosi vave ʻaupito hono tauhaʻi. Toe toʻo atu pē Fusituʻa. ʻAlu, mono atu e taimi ni kia Minti. Kū mai ki loto, toe toʻo mai pē tafaʻaki ko eni. ʻOfi atu pē laini tataʻo, ʻikai ke aʻu. Kei ʻofi atu pē laini tataʻo, toe toʻo ia hake ʻalu atu. ʻO aʻu moʻoni ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ai e Malisi ia. Nima ʻa e Malisi ki he noa Hakame. Kamata pē ʻene vaʻinga he konga ʻuluaki pē. Tauʻi ʻene fitu mo e valu ʻi he kalasi ua. Foki mai ki he laini halfway, ke drop kick off mei ai ʻa e Malisi. Tataʻo ko ē naʻe fakahoko ia e taimi fangatua ʻa e timi ko e Malisi. Ke kiʻi meʻa hena ʻoku teuteu ia ke meʻa mai fakalangilangi ke. Tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, toʻo lelei pē ia ʻe Hakame. Aʻu ki he tafaʻaki ko eni, puke ʻi ai. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu atu e tafaʻaki ko ē ki kō, kei maʻu pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Hakame, nau sokaʻi ki mui, nau taufetuli ki ai. Kei moʻui pē pulu, toʻo ia ʻe he Malisi, aʻu ki he tafaʻaki ko eni, homo pulu, toe fakafoki mai ki mui. Toʻo hake ia, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Lavaki ʻa Tuekaho, kae toe homo pulu ia mei hono nima, knock on. Ko ia toe knock on ai, faingamālie ai ʻa Hakame ia. Nau sikalamu ai. Sikalamu ai pē Hakame ia mei honau loto honau mita 22. Meimei loto mālie pē malaʻe. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Hakame. Haʻu e lau ko ē he taimi ni nau tautoʻa he tafaʻaki ko eni, siʻi vave ʻaupito mo hono tauhaʻi atu ʻe Malisi. Tuku hifo ai pē ki lalo e mita 5 ka kuo tauteaʻi ia he fakamaau ia ai ʻa e Malisi. Tepiʻi vave mai pē Hakame. Haʻu, hangatonu mai, hangatonu mai, taliʻi. Kei kakalo mai pē. Saiti mai pē, tuku hifo ai ki lalo. Aʻu mai ki ai ʻa Hakame. Pasi ʻenau tolu pulu ʻalu. ʻAlu e lau ko ē he taimi ni. Kalo mai. Kei maʻu pē Hakame. Haʻu he taimi ni e tafaʻaki ko eni. Tēkoloʻi. Tuku hifo ai. Kei maʻu pē Hakame, ʻalu hifo, nau aʻu mai ki he laini mita 10 ʻo, ko honau mita 10 pē ʻo Hakame. Kei pāpasi holo pē. Feinga saisaiti pē, saiti pē ʻo kamata hao mai. Laini halfway eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, kei maʻu pē Hakame. Haʻu he taimi ni e tafaʻaki ko eni. Kakalo mai, feinga pē Hakame ke takiʻi ke vave ʻaupito vaʻinga. ʻOki ki loto. Ava ʻa e loto. Hao atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ai pē ʻa Hakame. Aʻu ʻa Hakame ki he laini tataʻo. ʻA ia ko e tuʻu he kai he taimi ni, fitu e Malisi, nima ʻa Hakame. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻOku ke muimui pē koe kala. Toe ʻa e ʻaka ko ia ʻa Hakame. ʻAka loto kolo eni. ʻAkahi māʻolunga atu ʻo hū. Pea ʻoku hala ki he fitu. Naʻa tau ʻaki fitu he taimi ni. Fitu Hakame, fitu Malisi. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai he taimi ni. Fitu ʻa Malisi, fitu ʻa Hakame. Foki mai ki he laini halfway, drop kick off mei ai ʻa Hakame. Tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toe foki mai pea mo ki loto, pea mo e timi ko ē Haʻakame, paasi mai. Hū atu, hū atu. Feinga Haʻakame ke nau hanga ʻo takiʻi ke vave ko ē vaʻinga. Kamata faʻo paasi ʻa Filo. Filo Junior. Toe mono mai ki tuʻa. Filo Kalafi, saisaiti mai. Taliʻi ai tuku ki lalo, pehē fakamaau naʻe ki nokoni. Pehē fakamaau naʻe ki nokoni ai ʻa e Malisi. Taki he taimi ni ʻa Haʻakame ko e 7 ki he 5. Kātaki, naʻa ma hanga, tau 7. 7 ʻa Haʻakame, 7 e Malisi. Ka ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Tātaaʻi pē konga ʻuluaki. Kātaki teuteu mai ʻa Vatuʻu mo Toloa. Vatuʻu mo Toloa mo Tauʻi mo e fika 5. Pea ko ia ka 6. Ko eni, ko e ifi atu e taimi, vaʻingaʻi pē foʻi sikalamu ko eni. Pea mālōlō ki ai, ʻalu ki he tautoʻa, ʻa Noki, kalofi mai ki loto, hū ki loto. ʻA e timi ko ē Haʻakame. Fakatotolo mai ki he tafaʻaki ko eni, toʻo hake Filo. Filo ʻAkauola, taliʻi ai homo pulu ki lalo. Tuku fai ki lalo, toʻo ʻe Haʻakame, ʻalu ki loto. ʻAlu e laku he taimi ni tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē ia ʻe Haʻakame, nau kiʻi lakulaku pē he taimi ni. Tafaʻaki ko ia ki kō. Laine hāfua eni. Foki mai ki loto. Kei maʻu pē ia ʻe Haʻakame. Laku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻOva mai tafaʻaki ko eni. Paasi mai ki he kapakau ki tuʻa. ʻAlu ʻa pē ke tuli ki fuka. Ko e aʻu ʻa pē ki he laine tatau ai pē ʻa Haʻakame. Ko e aʻu ʻa pē Haʻakame ki he laine tatau, ʻalu hake ai pē kai ʻo 12. 12 ki he 7, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 12 ki he 7, 14. ʻO naʻe hū e ʻaka. Naʻe hū mo e ʻaka, 14 ki he 7. Mālōlō ʻa e vaʻinga ko ia, ʻe vahaʻa ʻo Ko e mālōlō ai pē ia, nau fetongi ai pē. Fetongi tuʻunga hake ai pē. Ua e fetongi ʻe ua. Malisi ki he 14 Haʻakame. Tosi e keimi hoko, Vatuʻu Toloa. Ko ia ko e mālōlō eni, fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai, kau fakataha mai mo e ko e M&M DVD, Sikaeola, ko e Pacific Forum Line, Pila Farming and Fishing, Matalupe Company, pehē kia Sam pea mo ʻAna Pingifonua. Foki mai ki he laine hāfua ke toki kick off mei ai ʻa Haʻakame. Toki kick off ʻa Haʻakame mei he laine hāfua. Tolopu māʻolunga atu e tafaʻaki ko ē ki kō. Hangatonu mai pulu pea mo Saia Fusituʻa. Mate mai pē ki he laine mita ʻe 10. Toe tauteaʻi e fakamaau ka te ngenga mai tokotaha timi ko ē Haʻakame. Tepi vave ʻaupito pē taimi ni e Malisi. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki he tuli ko eni. Leleʻi mai tapaʻi laine. Taimi fakatuʻa. Taliʻi ai. Toe toʻo hake pē ia ʻo ofi atu ki he tuliki ʻe Tuʻameli ʻe ʻUlupano. Aʻu ki he laine tataʻo, Malisi ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻenau kai taimi ni ʻo 12 ki he 14. 12 ki he 14, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ia. Ko e fika 4 ia. Tuku ke fakafika mai ke. Ia, ko. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia ʻoku ʻalu hake pē kai e Malisi ʻo 12, 14 ʻa Haʻakame. 12 e Malisi, 14 Haʻakame, tolopu atu ʻa e Malisi Filo, ʻAkauola. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Haʻakame. ʻAlu hifo. Tuku hifo ai ki lalo, monoʻi hake pulu ʻikai ke maʻu lelei. Kei maʻu pē he taimi ni Haʻakame. ʻOsi aʻu atu ki he tau hoa ia e Malisi he taimi ni. Ki Ki honau loto mita 22 pē, tuku fai ki lalo, maʻu pē ʻe Haʻakame taimi ni. Laku ʻe Haʻakame. Kei maʻu pē Haʻakame. Haʻu, hao, hao mai taimi ni ko Tevita ʻIongi. Tevita ʻIongi, tope tokotaha. Ko e langa ʻe Tevita ʻIongi naʻe kiʻi toho atu pē mo filo kau ki he tokotaha ʻene kau foueti. Fute atu, faʻoa e pulu ia ʻe Tuʻamelie. Haʻu ia pea mo e pulu he taimi ni, monoʻi ki lalo kia Filo. Filo ʻAkauʻola. Monoʻi mai Filo he taimi ni ki tuʻa. Toe foki ki loto pea haʻu. Tuku mai ki loto, taliʻi ia ki ai ʻe Siaosi. Taliʻi ia ʻe Siaosi ʻOneʻone, tuku fai ki lalo. Kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻe Malisi. Tepiʻi vave pē ia ʻe Haʻakame, ʻikai ke mita 10, kei ʻoni pē foʻi tautea ʻe taha. ʻAlu pē, ʻalu pē ki laine tatau. Teʻeki ke aʻu, kae toe foki mai ki he foʻi tautea. Ka te ngenga ʻa e taha ʻo e timi ko ē Malisi, ʻikai ke tukuange mita ʻe 10 ko ia, ʻi he tepi e pulu mei he tautea. Mahalo kapau naʻe aʻu ki he laine tatau, mahalo naʻe tautea tatau. ʻA ia pē, foki pē tautea ai, ʻa e tatau ia. Mālie, foki pē ʻa e tautea tatau. Ko ia naʻe aʻu pē ki he laine tatau. ʻA ia naʻe fakapapauʻi pē ʻoku aʻu pē ki he laine tatau. Kole atu pē kia moutolu, kia mou fānau, ke fakatātā ki he ʻelia ko ena ʻoku teuteu mai fakalanaki. Fai mai siʻi ko ena. Hukihuki mai siʻi fānau. ʻAkahi ia, ʻikai ke hū ia. ʻOi, masi ē? ʻAkahi ia hū. Ka tolu. Naʻe hū? 21, 21 Haʻakame, 12 ʻa e Malisi. 21 Haʻakame, 12 Malisi, foki mai ki he laine halfway. ʻIkai ke mita 10 ʻa e Tepi pē ia, ʻalu atu he taimi ni pea mo Tuʻamelie, tuku hifo ai ki lalo. Tō hake pulu ʻe Taimi, Fangatua, monoʻi mai ki heʻene kau tautuaʻa. Tolo aʻu ki tuʻa, ʻano hūʻi atu ki loto ʻe Minti. Minti, taliʻi ai, kei fute pē Minti. ʻAlu atu pē, ʻalu atu pē tafaʻaki ko ē ki kō, tuku hifo ai ki lalo. Aʻu atu ki ai he taimi ni, hafe mai, tuku mai ki he tautuaʻa. Hū ki loto, pea mo Siaosi. Monoʻi mai ki tuʻa kia Tuʻamelie, foki atu ki loto. Tuku hifo ai ki lalo, kei maʻu pē ia ʻe Malisi he taimi ni. Taimi Fangatua, tuku hifo ai ki lalo. Haʻu he tafaʻaki blindside ko eni. Haʻu he tafaʻaki blindside ko eni, Siaosi ʻOneʻone. Taliʻi mai tuku ki lalo. Fitu, fitu. Fitu pē ʻa loto ia. ʻAlu ki tuʻa, Kāti Engenga. ʻUluaki tuli mai fakamaau ʻe Kāti Engenga ke ʻalu ki tuʻa. ʻA ia ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻosi vaʻinga toko fitu pē ʻa, ʻikai ke, ko e meʻa ia ʻa e kau ʻōfisiolo ke nau tokangaʻi e tafaʻaki ko ia. ʻOsi Kāti Engenga mai toko taha, toko ua ʻa e Malisi, kae kei vaʻinga toko fitu pē nautolu ʻi loto. ʻIkai ke fai toe kiʻi fakatonutonu neongo ha toe meʻa, ka kuo ʻosi fana atu pē, ngalingali pē. Fakataʻeʻaongaʻi e foʻi kai ko ia, koeʻuhi ko e tokolahi ʻi loto, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻe kiʻi tokolahi pē timi ia ʻa e Malisi ʻi loto. ʻA ia ka ko e tuʻu ko ē taimi ni kuo ʻosi tātāʻi ʻaupito pē taimi ia. Kei tuʻu maʻu pē kai he 2112. Toe foki pē kai ki he 2112. Ka ko e ipi e taimi mei tuʻa, ko e lava ia taimi kakato ia. ʻAlu atu Susana Tupou, Susana Tupou. Koeʻuhi ko e kī ʻe meʻalele ke ʻunuaki. ʻA ia ko ʻene lava kakato ai pē ia he taimi. Kuo ikuna pē timi ko ē Haʻakame. ʻA ia ʻoku mahino he taimi ni ko Haʻakame ʻoku fika valu, fika fitu kātaki. Fika fitu ʻa Haʻakame, fika valu leva ʻa Mālisi ʻi he kalasi ua ia. Tau hoko atu eni ki hono tauʻi ʻe nima mo e ono ʻo e kalasi ua ai pē. Nima mo e ono kalasi ua, ʻe tauʻi ia ʻe Toloa. Toloa eni kuo nau ʻosi ʻi muʻa he taimi ni. Toloa pea mo Vaotuʻu. Toloa mo Vaotuʻu. Ko ia ʻoku na tauʻi ʻa e nima mo e ono kalasi ua. ʻI he kalasi ua eni. Ko ena, tau lisi ena. ʻIa, hokohoko atu ai pē ngaahi vaʻinga, tauʻi e ngaahi tuʻunga he taimi ni. Ko e hokohoko atu pē, kae toki ʻalu pē ʻo fakamaʻunga kātoa pē ki hono tauʻi ko ia ʻo e ʻuluaki pea mo e ua ʻanai ange ia, ʻetau fainolo ko ʻetau feʻauhi. Tolopu ʻa e taimi ni ʻa Toloa mei he laine halfway. Vaotuʻu hangatonu mai. ʻAi foʻi pampa. Fefeka ʻaupito. Kae homo e pulu mei hono nima. Toʻo ia ʻe Toloa he taimi ni. ʻE fakamaau naʻe ʻi ai e nokoni ʻa e timi ko ia ʻa Vaotuʻu. Timi ko ia ʻa e Toloa. Vaotuʻu, Tuiai Mokofisi, Mōsese Sā, Tēvita Franco, Naisa Namoa, Peni Fonua, Tēvita ʻEkuasi, Sione Vuna, Takusa. Tautea free kick ʻe fakamaau ia ʻa e timi ko Haʻakame, tepiʻi vave pē ia ʻe Toloa. ʻAlu atu. Fakapapae mai ki loto, hū mai ki he laine mita 10. Hao ai pē, toe pē tokotaha, tāupe atu he falani, tuku fai ki loto, monoʻi mai ki mui. ʻAlu atu ai pē, tuku hifo pē mita 5, ʻikai pē ke aʻu ki he laine tataʻo. Ka kuo tautea ʻe fakamaau ia ai ʻa e timi ko ia ʻa Vaotuʻu. Tautea ʻe fakamaau ʻa Vaotuʻu pea toe kāti ngenga. Tautea ko eni mita 5 pē ki he laine tataʻo. ʻE tepi vave pē ʻa Toloa. Pale ko ia ʻe foaki ki he Matalisi ʻa Tau. Ko e paʻanga ʻe 1000. Fika ono, ko e paʻanga. Matalisi ʻa Tau. Ko Matalisi ʻa Tau ko Siu ia. Ko ia, ʻe tuʻu ia. ʻAi pē ke aʻu ʻa Toloa, teʻeki ai ke aʻu ʻa Toloa. Nau kei loto kolo pē he taimi ni. Lako aʻu ki tuʻa. Lako aʻu ki he kapakau ki tuʻa, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Kei maʻu pē ʻa e tifeni ko ia ʻa Vaotuʻu. Mei he tafaʻaki ko ē ki kō, mate molo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ʻa Toloa. Mole pulu ki Vaotuʻu. Ko e tokotaha timi ko Vaotuʻu, ne tokoto he loto malaʻe. Fai ki ai ki tokanga he taimi ni. ʻO ia ki fiemaʻu e kolosi kula. Kolomotuʻa Sevens ke 2018. Fakamālō atu ki he Koslow, Roy Kou, e foaki ʻo e Veʻaofa. Fale paʻanga ko ia, kalasi ua mo kalasi ua. Ke Veʻaofa ko ia, tokoni mai. Ko ia ʻoku ngalingali pē fetongi mai masi ko ē ki tuʻa. ʻA ena ko ʻene tokoto loto malaʻe. ʻO Saia Teumohenga eni ʻoku hū ki loto. Timi ko ia ʻa Vaotuʻu. ʻO Piliai Mofisi, maʻa Vaotuʻu. ʻOku ʻi ai e haʻu laku he taimi ni. Toloa. ʻAlu ki loto. Toe foki la taimi ni Vaotuʻu ʻo nau maʻu e pulu he taimi ni. Tolo nau laku he tafaʻaki ko ē ki kō. Haʻu e pulu. Kei maʻu pē Vaotuʻu. Haʻu mai nautolu ki he mita 10, ʻosi ai pē mo nau tautea. Tepiʻi vave ai pē ia Vaotuʻu. Haʻu, hangatonu mai ki he laine Halfway, tuku hifo ki lalo. Toe tautea pē, ʻalu mo e kaati, ʻe ʻalu mo e kaati. Kaati ngengā mai ʻa Feleti Tuʻiono, timi ko ia ʻa Toloa. Mo e kiʻi kaati ngengā mai ki tuʻa, ʻe toko ono pē ʻa Toloa he taimi ni. Ko e tautea ko eni laine halfway tonu. Monoʻi atu kia Piliai Mokofisi ke ne fai ʻaka. ʻAkahi māʻolunga mai Piliai, haʻu. ʻIkai ke ʻauti, hapo mai ia, toe knock on mai pē hapo ia ʻa ʻIsileli. ʻIsileli Kakala mei he timi ko ia ʻa Toloa. Toe knock on pē ia heʻene hapo ko ia. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Valotuʻu ia ke nau sikalamu ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Pulu ia ʻa Valotuʻu. ʻI loto he mita 22, tafaʻaki ko eni tuliki fakahihifo. Kamata toʻo hake pulu ka toe homo pulu ia mei he nima ʻo Naisa. Naisa Namoa. ʻAuti ʻo nau ʻunu mai pē ko eni ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Kae ʻuluaki, naʻe ʻuluaki ʻa e knock on ʻi loto. Knock on ia ʻa Valotuʻu, ʻa ia ʻe sikalamu ai ʻa Toloa ia. Sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻI loto pē honau mita ʻe 22. Sikalamu ia ʻa ʻIsileli Kakala. Sikalamu ʻa Toloa, lī ki loto ʻisi, takai mai ki tuʻa. Feinga ke ne, ʻikai ke ne pasi ka ne ʻuluaki leleʻi mai, leleʻi ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatotolo. Vave ʻaupito e tuli hifo ki ai ʻa e hafe ko ia ʻa Valotuʻu ia, Naisa Namoa. ʻAsi mai mo e pulu he mita 10 ko ia ʻa Toloa. ʻAsi mai pulu he taimi ni tafaʻaki ko ia ʻo Valotuʻu. Toʻo lelei atu pē ia Piliai Mokofisi, Piliai. ʻAlu, ʻalu atu he taimi ni pea mo Valotuʻu. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni, toʻo ia Toloa. Toloa. Lelei mai tafaʻaki ko eni pea mo Toloa, kei maʻu pē Toloa pulu. Matalele mai pea mo Sefotai kae ko e ifi e taimi mei tuʻa ko mālōlō ē. Lele atu e pulu he taimi ni pea mo Tevita ʻEkuasi. Tevita ʻEkuasi, taliʻi ai tuku ki lalo. Kamata ʻasi mai mo Toloa e pulu kae tauteaʻi. Toe ʻatu mo e kaati. Tautea, ʻalu mo e kaati. Tepi vave ʻaupito pē ʻa Valotuʻu kae fakafoki mai fakamaau. Kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Kiʻi taʻofi e taimi. ʻE te au kuaha ki ko e tuʻo ua ki he Tevita ʻEkuasi. ʻI he tafaʻaki ko ia. Kātaki, teuteu mai ʻa Lavengamālie. Kātaki ʻa Toloa ko ʻIsileli Kakala. Tevita ʻEkuasi, fiemaʻu e fetongi. Fiemaʻu e hina vai. Fika 5. Fika 5 ʻi he kalasi ua. Fika 5 ʻi he kalasi ua. Pea mo e fale paʻanga ʻe 1000. ʻIkai. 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 Ko ia ʻe ongo kia, te ne maʻu ia ʻa e. ʻA e tuʻu foki e kai ko eni, ongo tau ko eni kei tauʻaki noa pē. Kei tauʻaki noa pē tuʻu e kai ongo timi ko eni. Maʻu atu kāti kapau naʻe tō. Foki mai ki he laine halfway, tolopu kick off mei ai ʻa Haʻakame. Tolopu kick off Haʻakame mei he laine halfway. Piliai Mokofisi. ʻE tolopu kick off maʻa Haʻakame. Pā, kātaki maʻa Valotuʻu, maʻa Valotuʻu. Sorry atu Valotuʻu. Tolopu māʻolunga atu he taimi ni ʻa Piliai. ʻAlu atu, ʻalu atu, hapo lelei mai pē ia ʻe Sefotai. Hangatonu mai ki muʻa, hangatonu mai, manga mai, taliʻi ai, tuku ki lalo. Kātaki ko Sione ʻEteaki. Taliʻi ai Sione, tuku ki lalo. Kei ʻalu pē lau ko ē taimi ni tafaʻaki ko ē ki kō. Kapakau ko ē ʻa Toloa taimi ni ki kō. ʻOma ʻaupito e hū hake ʻa Tuipulotu. Muli. Tuipulotu, mate hake ki he veʻe mita ʻe 22 pē ko ia ʻa Vaotuʻu, mole e pulu ki Vaotuʻu. Laku mai taimi ni tautuʻa ia Vaotuʻu. Haʻu atu pē ʻo aʻu mai ki he kapakau ki tuʻa heni, toʻo mai ai ʻe Mōsese Sā. Mōsese, tapatapaʻi laine mai, ka kuo tapatapaʻi laine mai ia he ʻauti. Mei movete pīnati e tafaʻaki, ʻe tapaʻi laine mai masiʻi. ʻEke, maumau e foʻi lele mālie, ʻauti hono vaʻe. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni ʻa e vaʻinga, ʻe laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa, ʻe veʻe mita 22 ko ia ʻo Vaotuʻu. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he tēniti grandstand. Pulu ʻa Toloa, lia atu pē ʻi muʻa. Tuku hifo ai ki lalo ʻe Toloa, nau kiʻi faʻo e ruck. Ko mui ki muʻa e tautuʻa. Laku e taimi ni ki he tautuʻa. Feleti. Tolongi ki tuʻa, hū atu e taimi ni. Pea mo Sinali, ʻa e foʻi faʻo paasi ai ʻa Vaotuʻu ia. Haʻu ʻa Vaotuʻu mo e pulu he taimi ni. Haʻu e taimi ni, tolongi falaka mai ki tuʻa. ʻA e kiʻi ʻakahi fakatotolo mai ia ʻe Lakusā. Lakusā ʻosi toe foki mai pē ʻa Tai ʻa ne toʻo atu e pulu. ʻA e kiʻi ʻakahi fakatotolo mai. Kamata hala hifo ʻa Lakusā ki ai. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taha ʻe ala ki he pulu mo toki toʻo mai e pulu ʻe Peni Fonua maʻa e timi ko ia ʻa Vaotuʻu, pea mo hono, pea mo ʻene tokoto mai pē ʻana he laine ʻauti ʻo ʻauti. ʻAuti ai, nau laine ʻauti ai, pulu ia ʻa e Toloa, laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa. Feletuiono. Lia atu e pulu, tō lelei hifo pē ia ʻe Tai. ʻAlu ki he tautuʻa he taimi ni. Laku, hano kiʻi tamiʻi pē ia ʻe Sione ʻEteaki. ʻAlu nau taufetuli atu ki ai, toe aʻu atu pē ki ai. ʻAlu, ʻalu ai pē, mo e aʻu foʻi tali ko ia. Hangē foʻi tali māʻolunga. ʻA ia ʻe tauteaʻi e foʻi tali ko ia, ʻa pē ʻo ʻange mo ʻene kaati. ʻA e foʻi tali ko ia kae hoko atu e vaʻinga ia, pulu ʻa Toloa, tautea ʻa Toloa. Manatuʻi kei taki pē he taimi ni ʻa Vaotuʻu ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Vaotuʻu, 0 ʻa Toloa, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Feinga Toloa ke nau aʻu ki he laine tataʻo. Tepiʻi atu ai pē ia, ʻalu atu ki tuʻa. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo. Mokomoko ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ia Sinali Mahe. Maʻa Toloa. Kātaki ke ka Vaotuʻu ʻe taha. Mōsese. ʻIo, ko e kāti ʻe ngai. Tolopu māʻolunga, ʻalu. ʻOhu. 7 ki he 7. Naʻa mau hanga taimi ni ʻo tau 7. 7 ʻa Toloa, 7 ʻa Vaotuʻu. Maʻa Toloa, foki mai ki he laine hāfoi ke toloki kofu mei ai ʻa Toloa. ʻIkai ha pulu ʻi loto. Ko e kiʻi sio vaʻinga kau tali pulu, teʻeki ke tuai ʻa e pulu ki loto. ʻAi ke ko eni kuo aʻu e pulu ki loto. Ko eni hoko atu e vaʻinga, tolopu kick off ʻa Feleti. ʻAlu atu ki he taimi ni Vaotuʻu, tō pulu ʻi loto kolo pē mafua hake, toe ofi mai pē he leʻo kolo, mālō pē ʻene toe aʻu mai, kae kehe, lia atu kae kehe, maʻu lelei pulu, toe vilo atu pē ki ai, toʻo mai pē ia ʻe Piliai. Haʻu kae tokoni e kiʻi foʻi paasi muʻa ai ʻa Vaotuʻu ai. Toe mole ʻenau kiʻi faingamālie, haʻu atu e taimi ni ʻa Toloa ke nau sikalamu. ʻI he mita 22 ʻa e pē ʻo Vaotuʻu, tafaʻaki kiko ia malaʻe. Sikalamu ʻa Toloa, mita 22 ko ē ʻa Vaotuʻu, tafaʻaki kiko ia malaʻe. Pulu ʻa Feleti. ʻI ki loto ʻe Feleti, takai mai ki tuʻa ko ē sikalamu Feleti. Kamata paasi mai kuo tau hoaʻi mai. Toe toʻo lelei hake pē ka toe homo pulu ia mei he nima ko ia ʻo Sinali. Toʻo mai taimi ni ʻe Vaotuʻu. Haʻu. Haʻu he taimi ni ʻa Vaotuʻu he tafaʻaki ko eni. Lele mai, lele mai, toe pē tokotaha. Feinga ke ne hanga ʻo tekeʻi atu ki loto kae taliʻi mai pē ki tuʻa ʻo ʻauti. Manatuʻi ko Lolotonga Māhanga he taimi ni. Lolotonga Māhanga he taimi ni. Tauaki 7. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Feleti Ono. Fili atu pē ʻi muʻa. ʻAu pē pulu pea mo Pangi, Saia. Sinali, mate mo e pulu tauteaʻi. Pulu ia ʻa Vaotuʻu. Tepiʻi atu pē ia ʻe Tēvita ʻEkuasi, Tēvita ʻEkuasi, taliʻi mai toko ua. Tuku ai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe tauteaʻi ʻe fakamaau ai ʻa Vaotuʻu ko e pū mei he tafaʻaki. Te taimi mei tuʻa, kei moʻui pē pulu ʻi loto. Tepiʻi ʻAisea, ʻalu atu ki loto, ʻalu atu, Feleti, ʻalu, ʻalu e laku ki tafaʻaki ko ē ki ko homo e foʻi pulu ia, nokoni, maʻu ia ʻe Vaotuʻu he taimi ni. ʻI ai e faingamālie ʻo Vaotuʻu. ʻI ai e faingamālie ʻo Vaotuʻu heni, toe tuku hifo ai ki lalo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē he taimi ni ʻe Vaotuʻu. Haʻu e laku he taimi ni ke nau tautoa. Huʻi ki loto ʻe Sione Vuna. Taliʻi ai tuku ki lalo. Tuku ki lalo laini hāfoi pē eni. Feinga Toloa ke hanga toʻo pulu ki ʻolunga ʻuluaki. Toʻo mai ʻe Toloa. Kei ʻone pulu he taimi ni. Toe ala hifo ki ai. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni tuku ki lalo ʻe Toloa. Maʻu ʻe Toloa e pulu he taimi ni. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Ngalingali ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Tepi vave ʻaupito pē ia ʻe Tēvita. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē kuo ʻakahi fakatotolo ki mui. Toe ʻi ai mo e foʻi tautea ʻe taha. Toe ʻi ai mo e foʻi tautea ʻe taha. ʻAlu ki ai mo e kaati. Tauaki 7 pē taimi ni. Kei Tauaki 7, kei moʻui pē pulu. Tautea ʻa Vaotuʻu. Foʻi tautea ia ʻa Vaotuʻu. Tautea ni he mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa, tafaʻaki ko ē malaʻe. Ngali feinga Vaotuʻu ke nau kiʻi tolopu ki he kolo. Feinga Vaotuʻu ke nau kiʻi tolopu ki he kolo. Manatuʻi ko e tolopu ko eni kei moʻui pē, kei moʻui pē ʻa e pulu ʻi he tolopu ko eni. Tolopu, ʻano tolopu māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū, ʻalu pē ki laini mate. Ka kuo lava ia. ʻA e taimi, lava e taimi, kuo ʻosi e taimi ʻo Māhanga, ʻo na kiʻi fetongi pē. Fetongi pē taimi ni, manatuʻi ko e ngaahi play-off eni, ko e ngaahi play-off eni ʻoku pau pē ke veteki. Pau pē ke veteki. Foki ia. Foki mai taimi ni ki he toe hoko atu kae ko e fetongi pē, fetongi tafaʻaki pē, hoko atu ko e ʻuluaki kai pē. Ko e ʻuluaki kai pē. Ko e mālohi ia. Tolopu kick off ʻa Toloa mei he laine halfway, Tuipulotu, tolopu māʻolunga atu. Tō lelei mai pē ia ʻe Vaotuʻu, ʻikai ke maʻu lelei, ʻalu atu e pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Toloa, lī fakavave pē. Tuku hifo e pulu ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō ai pē, toe foki ki he lī laine ʻauti. Pulu ʻa Toloa. Atu ko e lele ko eni overtime ko eni, kei toko ono pē ʻa Toloa. Lolotonga sin bin e toko taha ʻi tuʻa. Ka ko e ʻuluaki poini pē, ʻuluaki kai pē. Lī mai pulu, toʻo ia ʻe Vaotuʻu kae knock on. Toe maʻu pē faingamālie ko ē ʻa Toloa, nau sikalamu. Vahaʻa laine mita 10 mo e mita 22 pē ko ia ʻo Vaotuʻu. Tafaʻaki ko ē malaʻe. Atu ko e vaingaʻi ko eni. ʻUluaki kai pē. ʻUluaki kai pē. ʻA ia ko e sikalamu ʻa Toloa. Pulu ʻa Feleti Tuiono. Pulu ia ʻa Vaotuʻu, maʻu ia ʻe Vaotuʻu he taimi ni pulu. Pulu ʻa Vaotuʻu. Pulu ʻa Vaotuʻu, ʻa Toloa kātaki, tautea ʻa Toloa. ʻOku toko valu he taimi ni ʻa Toloa ia. Fitu, toko fitu ʻa Toloa. ʻA ia ko e sin bin pē naʻe hū atu mei tuʻa, toko fitu. ʻA ia mo e fetongi e timi ko ia ʻa Toloa. Fetongitongi foki he taimi ni ko e hā pē ʻa e timi ko ē ʻuluaki kai. Ko e mālohi ia. Pulu ʻa Toloa. Pulu ko eni he veʻe mita 22 pē ko ia ʻo Vaotuʻu. ʻAsi mai pulu ki mui Toloa. Lako he taimi ni e tautuʻa ko ē ʻa Toloa. Tolongi falaka ki he tafaʻaki ko ē ki kō ki heʻene kapakau. Kiʻi ʻakahi fakatotolo pē ʻe Feleti ki loto. Kae ʻalu e pulu ia ʻauti ki tuʻa. ʻAlu e pulu ʻauti ki tuʻa. ʻAlu atu e fetongi ki loto, toe hū ki loto. ʻI he timi ko ē ʻa Toloa, ʻa Sefotai, ko e toe hū ki loto. Lī mai pulu he taimi ni, tō lelei pē ia ʻe Toloa, mono mai ki mui. Kamata hū atu ki loto he tafaʻaki ko ē ki tuʻa, pea mo Tuipulotu. Foki mai lako he tafaʻaki ko eni ki tuʻa. Aʻu, ʻalu atu pea mo Tuipulotu, ʻalu kamata hū ki loto, ʻasi hake pulu ki ʻolunga. Tepi hifo ia ʻe, nau hofi atu ki he laine tatau, kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha e pulu. Foki mai. Ofi atu ki he laine tatau, foki mai ke nau sikalamu mita 5. Sikalamu mita 5, pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu mita 5, pulu ʻa Toloa. Loto kolo eni, hangatonu pē ki he loto kolo. Hangatonu pē ki he loto kolo he taimi ni. Fahili ʻa Lavengamālie mo Kolomotuʻa, hoko mai Haveno mo Tongatapu 3, hoko mai ʻa Pulu, fetongi atu ki loto, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku hū ki loto ʻa Fīnau, Fīnau Sulunga ki he timi ko ē ʻa Toloa. ʻAi ka ko e sikalamu ʻa Toloa ko eni ʻi he loto kolo pē ia. ia ʻo Vaotuʻu. Tolongi hangatonu mai ki mui, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu ki he second centre, hū atu, ʻikai ke maʻu. Toe takai fakafoki mai, ʻalu aʻu ki tuʻa. Feinga ke foki ki loto, ʻikai pē ke faingamālie. Tuku hifo ai ki lalo, tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Toloa, ʻalu atu hangatonu mai. Aʻu ki he laini tataʻo, kae fakafoki mai ki mui, tautea ʻe fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa Vaotuʻu. Toe tepi atu ai pē ʻa Toloa mei he mita 5, haʻu, laku mai ki he tafaʻaki ko eni, tolongi falaka mai, Sefo. Hū, hangatonu ki loto, taliʻi ai, tuku ki lalo, ʻi he loto kolo pē eni, ʻosi ʻova ʻaupito toko ua ki tuʻa heni. Laku ki tuʻa, toe tolongi mai, toe hū, pea hangatonu atu pē ki loto, ʻe Fīnau Sulunga, ʻo aʻu ki he laini tataʻo. Pea ko ʻene lava ia e keimi ko ia, ʻo ikuna ʻa Toloa. Ko e 12 ki he 7, 12 ki he 7. Ko e lava ia e tau ko ia, 12 Toloa, 7 ʻa Vaotuʻu. Ko e 5 ia mo e 6. Tau hoko atu he taimi ni ko e tau ia e 7 mo e 8 ʻo e kalasi ʻuluaki. 7 mo e 8 ʻo e kalasi ʻuluaki ko Lavengamālie mo Kolomotuʻa. Ko ia, tau hoko atu ai pē heni ʻi hono ngaahi hake. Hokohoko atu pē hono tau e ngaahi tuʻunga. Timi eni ʻoku ʻi loto lōua e ongo timi he taimi ni. Timi ʻa Kolomotuʻa pea mo e timi ko ia ʻa Lavenga. ʻA ia ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto, toki lau atu pē timi lolotonga ko e lele ʻetau vaʻinga. Tolopu kick off ʻa Lavengamālie. Mei he laini haafe, tolopu ia ki tuʻa ko e fakamaau. Mālie. Mālie fakamaau. Ko e fakamaau mei he ʻaho ni, fakamaau pē mei Kolomotuʻa. Ko Anderson Senf. ʻOkei, ʻalu atu ki Kolomotuʻa. Hapo lelei hifo pē ia he mita ʻe 10 ʻe Mōsese. Haʻu he taimi ni laku ki tuʻa. Tuku mai ki he tautoʻa. Aʻu mai ki heʻenau kapakau. Kei tuku pē vaʻinga ʻe Kolomotuʻa. ʻI ai e nokoni, lahi e nokoni. ʻE fakamaau ke ʻuluaki ʻai e nokoni ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Lavenga. Pulu ʻa Lavenga. Ko Fine Tokai, lipulu maʻa Lavenga. Pulu ia Fine Tokai maʻa Lavengamālie, lī ki loto ʻe Fine, takai mai ki he toko siʻi, takai mai pē, blindside, ʻalu ai pē ki he tafaʻaki, ʻalu ai pē ki he tuliki, ki he laini tataʻo, tataʻo. Lī pē ko ē ʻe Fine Tokai ʻene kiʻi, pehē ʻe Kolomotuʻa ia ʻe hū ki loto ki he loto malaʻe, ka ne toe toʻo pē pulu ʻo toe takai mai pē ki he tafaʻaki blindside ʻo ʻalu hangatonu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ai pē ia ʻoku fakaava ia ʻe Lavengamālie, ko e 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. Toe ʻaka pē ʻa Fine. Tolopu ʻalu māʻolunga, ʻikai ke hū ia, ko e kai ko e 5 ki he 0. 5 Lavenga, 0 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laini haafe ke tolopu kick off mei ai ʻa Lavengamālie. Fine Tokai, ʻene fai ʻa e tolopu. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ki kō, tepi hifo ia. Hū mai pea mo Sione. Mono ki loto, Sione Paletuʻa. Haʻu pē laku he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Kiʻi ʻaka fakatotolo mai ka nau taufetuli mai ki ai. Ko Hiti eni ʻoku muʻomuʻa atu ki ai. ʻAlu atu toʻo lelei pē Finetokai, takai ki mui, toe hangatonu mai taliʻi ai. Tuku hifo ki lalo, aʻu atu ki ai feinga ke vaki mui ʻe Lavengamālie. Toʻo atu ʻe he tafaʻaki ko ē ki kō ʻe Pokele. ʻAlu atu he tafaʻaki ko ē ki kō. Taliʻi ai tuku ki lalo, kei maʻu pē ia ʻe Lavengamālie, mo hono tauteaʻi pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu mo e kāti ngenga. ʻUluaki tautea sinipini ia, tepiʻi mai pē ia ʻe Lavengamālie. Hangatonu mai pea mo e pulu. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu he tafaʻaki ko eni, ʻalu ki kamata manga ia Soape Poutele, kae vave hono tauhoaʻi. Toe monoʻi pē ki loto kia Finetokai. Fine, toe ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai ke lava ʻa Uahiti ʻo taliʻi ia. ʻAna aʻu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Lavengamālie ia. Toe tataʻo ʻa Lavengamālie ia, toe ʻalu hake kai he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Tauʻi foki eni ia ʻo e 7 mo e 8 ʻi he kalasi ʻuluaki. ʻIkai ke tau ʻalu ki fetongi. Kiʻi taʻofi e taimi ai, ʻe fai e tokanga ki he kau vaʻinga ʻi loto malaʻe. Kau ngā masia ko tangutu he polo. Ke he masia. Pēsea. Kau ngā masia ko tangutu he polo. ʻO masia tali pulu ia. ʻAi, ngali faingamālie pē ʻa Fine, hoko atu e vaʻinga. Ko ia pē te ne toe fai e ʻaka. 10 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAka he atu kai pē ke hū. Ka hala ko pē 10 pē. 10 pē ki he 0. 10 ʻa Lavengamālie, 0 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laini hāfua, tolopu kick off meia Lavengamālie. Finetokai ē pē te ne toe fai ʻa e tolopu. Tolopu māʻolunga atu he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIkai ke mita ʻe 10. Ka ke he kuo siʻone pulu he taimi ni kuo ala ki ai ʻa Kolomotuʻa ia. Nau tuku mai he taimi ni pulu ki lalo. Kei maʻu pē Kolomotuʻa, Sione, Sione. Manga mai Sione, toe kalo pē ki muʻa Sione, ʻalu he tafaʻaki ko ē ki kō, saiti. Hao he tokotaha. Toki lī ki he kapakau ki tuʻa kae ʻikai ke lī lelei ia. Toe mole faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. Mole faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa ai. Ngalingali ʻe toe, ko eni kuo kakato e taimi sinipini ko ia ʻo Vaiola Kivalu. Kuo ʻi ai pē mo e fetongi ko ia ʻe taha he taimi ni ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie, tuku hifo ki lalo. ʻI honau mita ʻe 10 pē. Tuku hifo, haʻu e laku ki he tautoʻa he taimi ni, Fine, ʻikai ke ne maʻu lelei. Haʻu e pulu ki mui, toki toʻo hake ia ʻe ʻAlipate Kaufana. Hangatonu mai muʻa ʻAlipate. Paasi mai ʻosi, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Vaiola. Ka kuo pē fakamaau nei e nokoni. Ko ia ʻuluaki nokoni ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa laini mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻo Lavengamālie. Meimei loto mālie pē malaʻe. Tafaʻaki mai ko eni ki he grandstand ʻi malaʻe. Ki he tēniti. Lī ki loto ʻe Fine. Takai mai, toʻo pē Fine, toe hangatonu mai pē. Taliʻi atu, fakapapaʻi mai. ʻAno hangatonuʻi mai ki loto. Kei lele pē he taimi ni ʻa e fōueti ko ia ʻAlipate Kaufana. Maʻa e timi ko ia ʻa Lavengamālie. Toʻo hake ia ʻe taha ʻena kau fōueti ko Suli. Suli ʻAhokovi. Lele ka kuo ʻai foʻi faʻo, meimei faʻo paasi ai ʻa Uahiti. Kae ko e pango naʻe ʻi ai kiʻi nokoni ai. ʻO Tonga lele ko ke tau koni, tau ia fika 7. Foki mai Vainga ki he sikalamu. Ko ia fika 8 ʻi he kalasi ʻuluaki. Foki mai Vainga. Ko eni ko e ifi atu eni ʻa e taimi. Ko e mālōlō ia. 10 Lavengamālie ki he 0 pē ʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto fine. Takai mai ki mui, tautea he fakamaau ia ʻa Lavengamālie ko e ʻikai ke hangatonu e lī. Tō pē ia, ʻalu, tepi mai taimi ni ʻa Kolomotuʻa ia. Pōsesi. Laku mai taimi ni ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, Vaiola. Vaiola, saiti atu, saiti atu e tokotaha, toe foki e laku ki tuʻa. ʻAlu atu, Leveni, Leveni, tali ʻa Leveni, tuku ki lalo. Tolongi lōloa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Pū hake pulu pea mo Joe. Joe, kei kalo pē, ʻalu pē. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea he fakamaau. Timi ko ia ʻa Lavengamālie, ʻalu mo e kaati engeenga. Tepi ai pē ai ʻe Pōsesi, Pōsesi. Haʻu e pulu ki mui kia Joe. Lele mai tafaʻaki ko eni. Foki mai ki mui, hū atu ʻa Vaiola. Vaiola hangatonu, hangatonu ava. ʻAlu, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Vaiola ki valu. 5 Kolomotuʻa, 10 ʻa Lavengamālie. 5 Kolomotuʻa, 10 ʻa Lavengamālie. Motu e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻAi naʻe hū e ʻaka, ʻalu ko 7. 7. 7 ki he 12, 7 ki he 10. Ko e ka ko e mālōlō eni. 7 ki he 10 ko e mālōlō eni. Havelu 183. Havelu 183. Tosi e keimi mo Kamau. Hoko mai ʻa e ua tau ʻO ia ko e tuʻu he taimi ni, fakamālō lahi pē foki heni ki heʻetau ngaahi sponsor, heʻetau fakamafola ko ia vaʻinga ni, ko e M&M DVD, ko e Wayworks, Lopeti Palu, Pacific Forum Line, ko e Pila Farming and Fishing, Siʻi Kaeola, Sam mo ʻAna Ping Fonua, pea pehē foki Matalupe Company Limited. Mai kautaha ʻoku nau poupou mai. Pea fakamālō pē foki he kōmiti fakapulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ko ʻetau fengāueʻaki ko eni, malava ai e fakamafola pea mo e ngāueʻaki. Kae kehe, pulu taimi ni, fine tokaʻi eni. Hono kiʻi tepi pē, hangatonu ake pē, ʻalu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ka vea puta foʻi tataʻo ko ia, ko e foʻi kikofu pē, ʻalu ai pē ʻo tataʻo. ʻO leva, ē, tuku e meʻa ʻaku, ē. Sikoni pē 20 ʻanenai, popau i lele. Ko ia, foki mai ki he ʻaka he taimi ni, 15 ki he 7. 15 ki he 7. 15 ki he 7. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia 15 ki he 7. 15 Lavengamālie, 7 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laini halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Lavengamālie. Fine tokaʻi. ʻAlu, ʻalu. Koi, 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 koi. ʻAlu pē mo koe, ia fā. Kae kehe. Foki mai taimi ni, ʻa e vaʻinga ki he laini halfway. Tolopu, ʻano kiʻi tepi pē ʻa Joe ai. Joe mai timi ko ia Kolomotuʻa. Haʻu kia Vaiola. ʻAno kiʻi ʻakahi fakatotolo mai Vaiola ki he tafaʻaki line out ko eni. ʻO haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Hū atu e kau fetongi he taimi ni. Hū e kau fetongi ki loto. Tino Poʻoi, ʻoku hū ki loto pehē kia Sisi Fatafehi. E timi ko ia Kolomotuʻa. Fetongi mo e timi ko ia Lavengamālie. Lani ʻAkau, hū ki loto. Mo e ngaahi fetongitongi ko ia. Ka ko e line out eni ʻa Lavengamālie ʻi honau mita 22. Lī atu, ʻikai ke maʻu lelei, tā maʻu lelei pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu e pulu ia taimi ni pea mo Joe. Laku aʻu ki tuʻa ki he kapakau ki tuʻa, Uahiti. Uahiti, hangatonu atu, toe mono hake pē ki ʻolunga. ʻIkai ke maʻu lelei, taliʻi ai ʻa Sisi Fatafehi. Toe tepiʻi vave pē ia ʻe Kolomotuʻa, Tino Poʻoi. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu hake taimi ni e kai ʻo Kolomotuʻa ʻo 12, 15 ʻa Lavengamālie. 12, 15. Toe ʻa e ʻaka meia Vaiola. Maʻa Kolomotuʻa, 12, 15. Toe ʻaka. Vaiola ki valu, ʻakahi, ʻalu māʻolunga. ʻIkai ke hū, ko ia ʻalu hake pē ʻo 12, 15. Tuʻu e kai he taimi ni. Ko e tuʻu e kai he taimi ni, 12 Kolomotuʻa, 17 ʻa Lavengamālie. Te ua, ʻa kai. Fita he. ʻIkai ke, tolopu kick off mei he laini haafe ia Kolomotuʻa, Tino. Tolopu māʻolunga atu. Tino Poʻoi, maʻu mai ʻe Lavengamālie taimi ni. Hangatonu mai ʻa e pulu ia, pea mo e Siua. ʻAlu e laku he taimi ni, tafaʻaki ko ē ki kō. Maʻu ʻe Lavengamālie. Hū mai pulu he taimi ni ki muʻa pea mo Mone. Mone ʻAho, tuku hifo ai ki lalo. Haʻu e laku he taimi ni ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa ki tuʻa. Saisaiti mai. Feinga ke hū ki loto. Senio Samisoni. Kātaki ko taliʻi atu ki lalo. Vainga he taimi ni ʻoku ʻi he laini mita 10 ko ia ʻo Kolomotuʻa, tafaʻaki ko eni ofi ʻaupito mai ki he tēniti. Avelu, Tamatutolu, ʻo ʻene hoko ko eni. Hū ki loto, ʻasi e pulu mo Vaiola, tafaʻaki ko eni, feinga ke ne kalo. Kei lele pē Vaiola, tolongi ki loto. Kia Tino Poʻoi, Tino. Mono hifo ki mui, hū atu ai ʻe Sisi Fatafehi, taliʻi ai tuku ki lalo. Toe mono pē kia Vaiola, tō hake ʻe Sisi, taliʻi ai tuku ki lalo, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa Lavengamālie, tauteaʻi e fakamaau Lavengamālie ai. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, ko e tātāʻi pē taimi. Tātāʻi pē taimi. Sio pē Polutele ni ʻe tauteaʻi mai ki tuʻa. ʻOsi ia. Pulu he taimi ni ʻoku ʻi Kolomotuʻa. Mono hifo, kei maʻu pē ia Kolomotuʻa he taimi ni, ʻEtuate. ʻAlu ai ki tuʻa kia Uahiti. Uahiti ʻe foki mai kia ʻEtuate. ʻEtuate. Hū atu, taliʻi ai tuku ki lalo. Monoʻi mai ki mui. Hangatonu ai pē Uahiti. ʻAlu. Uahiti Lavaki. ʻAlu aʻu ki he mita 5. Toki aʻu ki he loto kolo tataʻo. ʻA ia ʻoku na māhanga he taimi ni. Kae kehe tau fai ʻa pē ke kai ko ē ʻa e kōmiti ko e 17, 17. Vaiola. ʻAkahi ʻe Vaiola ʻo hū. 19. 19 ki he 17. Ko ia ko e tuʻu ia ʻa e taimi ni. 19, 17, 19 Kolomotuʻa, 17 Lavengamālie. Tolopu kick off mei he laini halfway, Tino Poʻoi. Tolopu māʻolunga atu, hapo lelei pē ia ʻe Lavengamālie. Tuku hifo ai ki lalo. ʻIo na. Ka ko Ife te taimi ē, ko e taimi kakato ia. Matuʻi 19-17 he taimi ni kae kei tuʻu faingamālie pē. Mono mai ʻo aʻu mai ki mui kia Lars Faʻapoi. Timi ko ia ʻa Lavengamālie. Kei maʻu pē Lavengamālie, naʻa soka ʻe Kolomotuʻa. Knock on, kula Kolomotuʻa, mo e lava ai pē ia ʻa e vaʻinga ʻi he tau ko eni kuo mālohi ʻa Kolomotuʻa ai. Ikuna ia timi ko Kolomotuʻa. 19 ki he 17 ʻa ia ko e fika 7 ʻa Kolomotuʻa. Fika 8 ʻa Lavengamālie ʻi he kalasi ʻuluaki. Hoko atu eni ki he tauʻi ko ia ʻo e 5 mo e 6. Hoko atu eni ki hono tau e 5 mo e 6. Kalasi ʻuluaki ai pē. ʻA ia ko Tavatuʻutolu ia. Pea mo Havelu. Tavatuʻutolu pea mo Havelu. Ko e tauʻi ia ko ē ʻo e 5 mo e 6 ʻa e kalasi ʻuluaki, ko Havelu pea mo Tavatuʻutolu. Ko ia ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto he taimi ni. Fika 7 ko e 1200. Fika 8, 4000. Kolopu kick off he taimi ni ʻa e vaʻinga he taimi ni. Mei maluʻi mai he tafaʻaki ko ia ki kolo. Maluʻi mai ʻa ʻUta ʻe Havelu. Havelu he taimi ni, nau manga mai he taimi ni. Langaʻi mai. Aʻu mai, tuku hifo mai ki he tafaʻaki ko ia. Havelu he taimi ni, nau maʻu e pulu he taimi ni. Kei maʻu e pulu he taimi ni Havelu. Fita timi Havelu. Timi na ko. ʻE, sea, ko Tavatuʻutolu ia. ʻE Havelu. Aʻu he taimi ni ʻa Tavatuʻutolu, ko nautolu eni nau laku mai he taimi ni. Pū atu ki loto. Teuteuʻi ʻe ua mo e Kausela, ʻo hoko mai leva Malisi Ngeleia. Pulu he taimi ni ʻoku ʻi he laine mita 10 ko ia ʻo Tavatuʻutolu, tafaʻaki ko ē malaʻe, ka ko e pulu ia ʻa Havelu. Laku e tautoʻa ko ē Havelu. Tini, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni, vave ʻaupito e tuli mai ki ai ʻa ʻAisea. ʻAisea, toʻo atu pē ʻAisea pulu, hangatonu atu pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. ʻAisea Kauʻola, ʻuluaki tataʻo ia e tau ko eni maʻa Havelu, 5 ki he 0, 5 Havelu, 0 ʻa Tavatuʻutolu. ʻIkai ke hū e ʻaka, 5 ai pē ki he 0. Foki mai ki he laine halfway, ke tolopu kick off mei ai ʻa Havelu. Foki mai ke tolopu mei laine halfway ʻa Havelu. Tini Tuipulotu. Tolopu mai ʻa Havelu. Tolopu mai ko eni, haʻu pē ki he mita 10. Tau puna ke tepi hifo pē ia, kae tautea e fakamaau ia. ʻIkai ke aʻu mita 10. Tepi pē ʻa Tavatuʻutolu ia, tepi ʻa Havelu. 7 ʻa Tavatuʻutolu, 5 ʻa Havelu. Ka ko eni ʻoku nau kei talitali ai pē ki he pulu, mei aʻu atu ki loto. Tuku mai ki he laine halfway ke hoko atu mei ai e vaʻinga. Tolopu kick off mei ai ʻa Tavatuʻutolu. Hofoa. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. Ke toʻo mai Havelu he taimi ni, haʻu e tautolu pulu, Tini, monoʻi mai ki tuʻa he taimi ni, kalo atu ki loto, ko e tali ko ena ki māʻolunga. ʻAi kehe, maʻu atu, kei maʻu pē Havelu, ka kuo tautea he fakamaau mo e kāti ngenga ai ʻa Tavatuʻutolu, tokotaha timi ko ē Tavatuʻutolu, tepi vave pē ʻa Havelu he taimi ni, Tini. Tini, kei ʻalu atu pē taimi ni, kei lele pē, kei lele pē. Toki mono mai ki mui. Hū atu ai pē ai he timi ko ia ʻa Havelu, ʻa Tēvita Kaufusi, tali ʻa Tēvita tō ki lalo, Tini, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Hū atu e pulu ki loto pea mo ʻAle, ʻAle Vaioleti, tali ai, Havelu eni ʻoku nau kei maʻu pē pulu he taimi ni. Tafaʻaki ko ē ki kō, homo e pulu ia maʻu ia he taimi ni ʻe Tavatuʻutolu. ʻAlu hake nautolu he tafaʻaki ko ē ki kō, hū hake pea mo Mataiasi Moa. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Havelu, ko e ala ʻi he ruck. Tepiʻi vave pē ia ʻe Tavatutolo he taimi ni. ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni ki he kapakau. Tōpulu mafua hake, mafua hake toʻo lelei mo ne aʻu atu ki he tau hoa he taimi ni, tukuʻi pē ki lalo ʻe Faʻaoso. ʻIkai ke toe faingamālie ʻa e kapakau ko ia ʻa Tavatutolo. Teʻeki ke toe faingamālie, ʻikai ke. Lī vave pē taimi ni ʻa Havelu ia, ʻalu ki loto. ʻAlu atu tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Manga hake he tafaʻaki ko ē ki kō. Kapakau ko ia ʻa Havelu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tuliki, maʻu e tēkolo, ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo. Toe foki mai ki mui kia Kaufusi, tali ia ʻe tuku ki lalo. Kei maʻu pē ia he timi ko ia ʻa Havelu. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo, ʻe tuliki fuka ki kō, kae toe tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Havelu. Nima Havelu, fitu e timi ko ia Hofoa. Tavatutolo Hofoa, fitu ki he nima. Foki mai vaʻinga he taimi ni ki he Koi, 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 koi. Ono miniti nima, koi. Mau ne. Koi, koi. ʻIkai ke laku he taimi ni ʻa Tavatutolo, foki mai ki mui ʻikai ke maʻu lelei. Aʻu mai toʻo lelei pē ia ʻe he tokotaha timi ko ia ʻa Havelu. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo he tafaʻaki ko ē ki kō, Viliami Kaufusi. Tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Havelu ki he laini tataʻo. Viliami Kaufusi. ʻAlu hake he taimi ni ʻikai ia ʻa Havelu ʻo 10. 10 ʻa Havelu, fitu ʻa Tavatutolo Hofoa, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka ko eni ʻa Havelu. ʻA ko e ifi ʻe fakamaau ē ko e mālōlō ē. Ka naʻe toe tolopu pē ia ʻe Viliami Kaufusi, ʻikai ke hū, ko ia 10 ki he fitu. Tuʻu ia ʻikai he taimi ni. 10 ʻa Havelu, fitu ʻa Tavatutolo Hofoa. Fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe tautautefito ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ko e Rayworks, ʻa Lopeti Palu ʻi Kolomotuʻa. Pehē foki ki he Pacific Forum Line, ko Bila Farming and Fishing, Siʻi Kaeola Supermarket pea mo e fakatauʻanga meʻalele, ko Sam pea mo ʻAna Ping Fonua, ko e Matalupe Company Limited. Pehē foki ki he M&M DVD. Hala Uelingatoni, hoko atu e vaʻinga he taimi ni, konga hono ua eni. Tolopu kick off mei he laini haafe ia ʻa Havelu. Tolopu māʻolunga mai. Haʻu, haʻu. Hapo lelei atu pē ia ʻe Samiu Muna. Ono mai he taimi ni ki hono kau tautuaʻa. Ano hūʻi atu ki loto. ʻE Kulisi Taufa, Kulisi Taufa, ka tautea ʻe fakamaau ia ai ʻa Havelu. Ano tepiʻi vave pē ia ʻe Paula. ʻAlu atu he taimi ni ki heʻenau tautuaʻa ki tuʻa. ʻAlu atu e pulu he taimi ni pea mo ʻUia Filikitonga. Kae taliʻi ai ʻo homo e pulu ia knock on, ko e kiʻi paasi muʻa. ʻE kiʻi foʻi paasi naʻe kiʻi tō ki muʻa. Pulu ia ʻa Havelu. Ko e fetongi e timi ko ē Havelu ki loto, ko ʻOfa Pongi, hū ki loto. ʻAi ke heli e pulu ki loto. Nau kiʻi sokaʻi mai pulu he tafaʻaki ko eni ʻa Tavatuʻutolu. ʻAi pē fakamaau naʻe toe ʻi ai pē nokoni ai. Naʻe toe ʻi ai pē nokoni. Kei 10 pē Havelu ki he 7 ʻa e timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu. Ko ia tau kei kau fakataha atu pē feʻauhi 137, ko e tuʻu he taimi ni, Havelu pea mo Tavatuʻutolu. Ko e tauʻi eni e 5 mo e 6 ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. Kei taki pē taimi ni ʻa Havelu ko e 10 ki he 7 ʻa Tavatuʻutolu ʻOfoa. Hao he taimi ni ki he tafaʻaki ko ia ʻa Tavatuʻutolu Vaʻinga. Tolongi lōloa mai ki heʻenau tautuaʻa, hapo lelei atu pē ia ʻe Mataiasi Moa. Lele mai ki muʻa, Mataiasi eni kei lele pē. Toki lī mai, ʻikai ke ne paasi, toki paasi mai ki tuʻa, huʻi atu pē ʻene kapakau. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe aʻu ai pē ʻa Paula Folau ki he laini tataʻo ko ia ʻo Havelu. Maʻa e timi ko ia Tavatuʻutolu ʻOfoa. ʻAlu hake taimi ni kae 12 ki he 10. 12 ʻa Tavatuʻutolu ki he 10 ʻa Havelu. Atu ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he laini halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Tavatuʻutolu. Tolopu kick off ʻa Tavatuʻutolu mei he laini halfway. Paula Folau. Kai 12 ki he 10, 12 Tavatuʻutolu ʻOfoa, 10 Havelu. Hei, tō lahi ē. Ui, ena ke tongi ke na hao ki tuʻa. Ono. Ia ke hana ke tongi. ʻAi kehe, ko e lele ko ena, ko ena kuo ʻosi tuʻa e kau fetongi. ʻAi kehe, maʻu pē he taimi ni. Ko e pulu eni ʻoku ʻi he ʻasi e pulu ia he tafaʻaki ko ia Havelu he taimi ni. Mono mai ki mui, Kaufusi. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻenau tautuaʻa. ʻIa kahi fakatō ka nau taufetuli, taufetuli ki ai. Muʻomuʻa atu ai pē ai. Viliami Kaufusi, Viliami Kaufusi. Aʻu pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Maʻa Havelu. Toe ʻunu hake kai ʻo Havelu ʻo 15. ʻUnu hake kai ʻo Havelu he taimi ni ʻo 15 ki he 12 ʻa Tavatuʻutolu. Ko ia ʻoku ʻunu hake kai he taimi ni toe ʻa e ʻaka, ka ʻoku 15 12. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. ʻOhu. ʻAlu ko 17. 17 ʻa Havelu. 17 ʻa Havelu, 12 ʻa e timi ko ia Tavatuʻutolu ʻOfoa. Foki mai ki he laini halfway ke nau hoko atu mei ai, tolopu kick off mei ai ʻa Havelu. Kaufusi. Tolopu māʻolunga, ʻalu māʻolunga, ʻalu atu. Puna hake kai, ʻikai ke maʻu lele ʻa e taha. Tō hake ia ʻe Havelu. ʻAho. Mate atu pē mo ʻAho. ʻAlu atu e pulu ki he tautuaʻa he taimi ni. Kaufusi. ʻAlu ai ki tuʻa. Toe maʻu pē he taimi ni ʻe Kaufusi. Viliami. Mate atu mo e pulu ʻi loto he vahaʻa ʻe 12. Kei maʻu pē taimi ni ʻe Havelu. Aʻu kia Tini. Tini Tuipulotu. ʻAlu, ʻalu ʻa Tini, ʻalu ʻa Tini ke tuli fuka. ʻA Tini Tuipulotu ke tuli ki tataʻo. Toe aʻu ʻa Havelu ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo Havelu ʻo 22. 22 12. 22 12. Ko ia, 22 Havelu, 12 ʻa e timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu ʻOfoa. Tolopu ia ʻo hū. Lala ke kai ʻo 24. 24. 24 ki he 12. 24 Havelu, 12 ʻa e Tavatuʻutolu ʻOfoa. Tau ʻi foki ʻa mo timi ko eni. Ko ia ko eni tuʻu he taimi ni, ko e foki mai ki he laini halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Havelu, Tini Tuipulotu. Kātaki, ko Kaufusi pē, ko Kaufusi. ʻA e tolopu kick off. Pulu ʻa Tavatuʻu 3. Paasi ena mine nau laku. Pea pē naʻe knock back pē. Kei maʻu pē ʻe Tavatuʻu 3. Foki mai laku e tafaʻaki ko eni. Hano hui hangatonu mai. Hangatonu. ʻAtā ʻaupito ko Paula ai pē. Paula Folau. ʻA ʻene kiʻi side step ka naʻe ofi atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻIkai ke lava ʻe Viliami ʻo taliʻi. Aʻu pē ʻa Paula ki he laini tataʻo ʻo toe tataʻo. ʻAlu ko 17-24. 17-24. ʻAlu ko Teʻakahi ʻOhu, 19-24. 24, 24, Havenu. 19. 19-24. Tuʻu e kai. Ka ko e ifi e taimi mei tuʻa ia. Ko e lava kakato ia taimi, ʻo mālohi e timi ko ia Havelu. E timi ko ia Tavatuʻu 3 Hofoa. ʻEua, ʻoku mai Talimi, Kausela. Te teu maʻu Malisi Ngeleia. Malisi Ngeleia, ko ʻene lava ia. Ko ia hoko atu ʻa e ngaahi vaʻinga. ʻA ia ko e hoko atu eni ki he tauʻi ʻo e 3 mo e 4 ʻo e kalasi ua. 3 mo e 4 ʻo e kalasi ua, hangē ko ena ʻe ʻanenai ko e Kausela, pea mo ʻEua. Kausela pea mo ʻEua. Ko e tauʻi e 3 mo e 4 ko ia ʻo e kalasi ua. 3 mo e 4 ko e kalasi ʻuluaki, ko e Malisi mo Ngeleia. Ko ia ko ʻene tuʻu he taimi ni e vaʻinga. Pea hili ia pea tau hoko leva ki he ngaahi fainolo ko ia ʻo e tau, tau ʻosi ofiofi atu pē taimi ni ki he ngaahi tau mālie taha ko ia ʻo e ʻaho, ko e fainolo ia ko ē ʻo e ngaahi tau ni. Ko ia ko e tau ko ē taimi ni ʻoku ʻi malaʻe, ko e Kausela pea mo ʻEua. Kausela ʻoku nau maluʻi mai tafaʻaki ko ē ki kolo, ʻEua tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Naʻa nau tolopu māʻolunga atu ki ʻolunga ʻe Manase Folau. ʻAlu atu e pulu, haʻu he taimi ni pea mo ʻEua. ʻEua eni, nau ʻoho mai pea mo ʻenau pulu, mono hake. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa he taimi ni. Haʻu mai ki heʻenau kapakau ki tafaʻaki ko eni. ʻA ʻEua. Kia Sione Tukia, kae ʻauti ʻa e pulu ia tafaʻaki ko eni. ʻAuti ko eni he veʻe laini halfway. Vahaʻa mo e laini mita 10 pē ko ia ʻa ʻEua, tafaʻaki ko eni ki he tēniti grandstand. Pulu ia ʻa e Kausela. Manase Folau, te ne fai e lī pulu. Tepi mai ki lalo, ki he tafaʻaki ko ē Kausela, toʻo hake ia ʻe heʻenau fesi, mono lele mai ki muʻa ʻOneasi. Tali ia, toe foki mai ki he tafaʻaki ko eni, paasi mai ki tuʻa. Hū atu ki he tafaʻaki ko eni, lele mai, ʻalu atu he tafaʻaki ko eni, kei lele pē, Kava, Kava, mate atu ki he laini mita 22, tafaʻaki laini ʻauti ko eni, toʻo hake ia ʻe Havili, Cliff. Havili, kei maʻu pē he timi Kausela. Toe toʻo hake ia ʻe Kava, mono mai ki loto, ʻalu ki he laku ki he tautuaʻa he taimi ni, ʻosi ai pea mo Manase Folau, lele pea Manase fakapapā ʻe toki tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa. Feinga ke hū mai ki loto kae tali ai ʻa Pouhila. Tuku hifo ai pē ki lalo ki he ʻauti, ʻo ʻauti ki tuʻa. He laini ʻauti ai he tafaʻaki ki kō malaʻe, mei laini mita 22 pē ko ia ʻEua. Pulu ʻa ʻEua, lī vave pē ʻa ʻEua. Haʻu he taimi ni ʻa e laku e tautuaʻa ko ia ʻa ʻEua. Saiti mai pē mo ʻenau senitā. Tuku hifo ai ki lalo. Tonga pē hoʻomou kei meʻa ko ia mo mamata ki he vaʻinga mālie ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni. ʻAse pulu he taimi ni pea mo e timi ko ia ʻa e Kausela. ʻAlu ai pē ʻa e timi ko ia ʻa Kausela he taimi ni. Ia ki he tafaʻaki ko ē ki kō, kei lele atu pea mo Maka, Maka Lauti, tuku hifo ai ki lalo. Timi ko ē ʻa Sela, ʻa ʻEua kātaki. Timi ko ē ʻa ʻEua. Haʻu he taimi ni ki heʻenau kapakau he tafaʻaki ko eni, kia Toho atu pē ki loto laini tataʻo, aʻu atu ki ai Kausela ki he laini tataʻo, nau fefusiaki he pulu he laini tataʻo he taimi ko ia, tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa ʻEua. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻEua. ngaahi fale paʻanga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku tohi cash pē ia ʻi he sieke. Pulu eni ʻoku ʻi he nima ko ia ʻo Kava Likiafu. Kava Likiafu, tepiʻi pē ka ne feinga ke ne hū ki loto laini taʻataʻa ki loto kolo, kei puke tuʻu pē ai, tuku hifo ki lalo. Toʻo, monoʻi atu ki tuʻa. Toʻo pulu ʻa Teka, toʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa, kiʻi taitaimi atu pē ai ʻa Makahuni. ʻOfi hake pē laini taʻataʻa ʻo tataʻo. Halahuni, Lolohea. Tataʻo maʻa e timi ko ia ʻa e Kausela, mei Huʻatolitoli. ʻA ia ko e toe ʻuluaki tataʻo pē eni he tau ko eni. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAkahi mai, haʻu, haʻu. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia 5 ki he 0. 5 ki he 0. 5 ʻa e timi ko ia Kausela, ki he 0 ʻa ʻEua. ʻOku mai ki he laini halfway ke tolo kick off mei ai ʻa e Kausela. Lava kakato ai ʻa e fatongia ko ia, ʻaho ʻe tolu, ko Pulelulu, Falaite, ka fakaʻosi ʻaho ni. Fakaʻaongaʻi atu e fakamālō ki he Pangikē Langa Fakalakalaka, Pacific Energy, Hotele Tanoa, Home Base, Matalupe, PSP. Drop mei he laini halfway. Ko e tokoni fakahoko mai TCC, Little Italy, Tolo māʻolunga atu ʻe Manase. ʻIkai ke mita 10 ia. Toʻo pē pulu ʻalu ki ʻauti ki tuʻa. Pea kuo ʻosi tukuange vaʻinga ia ki tuʻa, ʻalu ʻauti. Nau ngāueʻaki ʻauti. Ke fakamaau ia ke laini ʻauti ai pē ʻa e timi ko ē Kausela. Naʻe tau ia tokotaha timi ko ia ʻa ʻEua ʻo ʻauti ai pulu ki tuʻa. Pehē foki ki he fanga makapuna ko ia ʻo Hila Tuʻitāmake, ʻe ke tokoni fakahoko mai DHL, Filipe pea mo Semi Pea, tokoni fakahoko mai Liutai Enterprise, pehē foki ki he tatua Precious Taufatofua. Pulu ia ʻa e Kausela, ʻi he laini ʻauti ko eni tafaʻaki ki kō, veʻe laini halfway pē. Tolongi mai haʻu e pulu ia ʻo ova mai ia ki loto. Kamata tō hake ʻe ʻEua, toe homo pulu, maʻu ia he taimi ni Kausela pē. Mono mai, mono mai, ʻo aʻu mai ki tuʻa ki heni ki he kapakau ko ē tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Kilifi, Kilifi mo Hila, tapaʻi laini, Kilifi. ʻAlu ai pē, tapaʻi laini pē, aʻu ki laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai e timi ʻa e Sela ki laini tataʻo. ʻenau kapakau ko ia ko Kilifi Pouhila. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 14. Tolopu māʻolunga, māʻolunga mai tafaʻaki ko eni, teʻeki mita 10 ka kuo ʻosi hapoʻi pē ia. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni, maʻu ia ʻe ʻEua, kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻEua ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Ka ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. ʻAlu pē vaʻinga, mate pulu ko eni. ʻAno tepiʻi pē ʻe Manase ki loto. Toʻo pulu mafua hake nau taufetuli ki ai. Puna hake Manase, toe toʻo pē pulu. Feinga ke ne hao atu mei he tēkolo. Mono mai ki tuʻa. ʻAlu atu pē ke tuli ki fuka kae ʻikai ke ʻi ai ha felave. Kei moʻui pē pulu, toki toʻo hake Manase, feinga ke ne toe hū atu, toe taliʻi fefekaʻi mai pē ʻo tuku mai ki tuʻa ke ʻauti. ʻA ia te nau fai ʻaki e konga ʻuluaki, 12 ʻa e timi ko ē ʻa Kausela ki he 0 ʻa ʻEua. Ko e mālōlō ia. Fetongi hake pē ʻo mālōlō miniti ʻe 1, kae hoko atu. Fakamālō lahi pē foki heni ki he Rayworks, ʻa Lopeti Palu mei Kolomotuʻa. Pehē foki ki he Pacific Forum Line, ko e Siʻi Kaeola Supamaketi mo e fakatauʻanga meʻalele, ko e Pila Farming and Fishing, ko e M&M DVD, Sam pea mo ʻAna Ping Fonua, pea mo e Matalupe Company Limited. Fakamālō lahi ʻi he poupou mai, pea hono fakamafola atu e tau ko ia ʻo e feʻauhi tautautefito ko ena Kolomotuʻa. Tau aʻu mai eni ki he ngaahi takai fakaʻosi fainolo ko ia ʻo e feʻauhi. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi. Fetongi ai pē, hoko atu e konga hono ua. Hoko atu e konga hono ua. Pulu, hoko atu e konga hono ua taimi ni. Ko e Timi ko ē ʻa Kausela ko e 12, ʻe 0 ʻa ʻEua. Tau ia pea tau hoko atu ki hono fakakakato e kiʻi polokalama nounou ko eni, ʻo hoko leva ki he ngaahi fainolo. Pulu he taimi ni ko ʻEua, ʻe drop kick off ʻa ʻEua, mei he laine halfway, mei he tafaʻaki ko ē ki kolo. Drop māʻolunga ia ʻe Taukeiola. Keiola, drop mai, haʻu. ʻAi, tautea ʻe he fakamaau ia offside ia ʻEua. Fakamanatu atu foki naʻe ʻosi ui ai ʻa e squad fakakātoa ko ia. Ke maʻu ke mou fakataha ki he ʻAkatemi. Pulu ia ʻa e Sela. Lako taimi ni ʻo aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ki he kapakau ki kō. Lele mai taimi ke maʻu pē Sela e pulu. Aʻu mai ki he laine mita 10. Mono mai ki mui. Mono mai he taimi ni ki he tautoʻa. Aʻu pē mo Cliff. Cliff, mate atu mo e pulu, feinga ke toʻo ia he taimi ni ʻe ʻEua. ʻOsi tukuange Vainga he taimi ni. ʻAlu Vainga, maʻu ia ʻe ʻEua he taimi ni pulu. Toe knock on ia pē. Ka ko e ʻai tautea. Kae ke tepi vave pē ia ʻe ʻEua. Hū atu pē mo Vili. Vili Langi. Mono hifo ki mui ki he Tau Keiola. Keiola, ʻalu hifo ki lalo. Tuku hifo ai, maʻu pē ia ʻe ʻEua he taimi ni. Mono mai kia Vili. Vili. Aʻu he taimi ni, ke nau tautoʻa ai pē. Tolongi falaka mai ki tuʻa. Saiti atu e kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko eni, feinga ke hū ki loto. ʻAlu atu ʻa Sefo. ʻAlu atu hangatonu pē ki loto kolo ʻo tatao. Soso Havea, ʻo e kapakau ia ʻa Havelu, ʻa Kataki, ʻa ʻEua. Ko ʻene aʻu ki he laine tatao. Inu matou ko nā. Tohi ʻe Havelu e meʻa. Ko ia ko e 12 ki he 7, ko e tuʻu ia kai he taimi ni ko e 12 ki he 7. 12 Kausela, 7 ʻa ʻEua. Tolo mei he laine halfway ʻa ʻEua. Tolo mālō mai he tafaʻaki ko eni, toʻo lelei hifo pē ia ʻe timi ko ia ʻa Cliff. Cliff, ʻalu e laku he taimi ni tafaʻaki ki kō. Laku, laku, hū mai ki loto, pea mo Halahuni. Mate ai pea mo e pulu, foki mai tafaʻaki ko eni. Aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻEneasi. ʻA kolo. Haʻu pē toe aʻu mai pē ki he kapakau ko eni kia Cliff. Cliff, saiti atu ki loto, hao he tei kolo ʻuluaki, foki mai ki mui, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe poupou atu. Tuku ai ki lalo, toʻo mai ia ʻe ʻEua. Foki mai nautolu mo e pulu. ʻI loto pē honau mita 22 he taimi ni. ʻEua he taimi ni ʻoku nau haʻu mo e pulu. Puke tuʻu ai he tei kolo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻEua. Kei maʻu pē ʻEua ka ko ena kuo puke tuʻu ai pē ʻi ʻolunga. Puke ai pē. ʻO foaki e fakamaau e sikalamu maʻa ʻEua. E sikalamu ko eni ʻa ʻEua, ʻi he vahaʻa ko ia laine mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻa ʻEua. Lelaki atu e sikalamu ia, toʻo mai ia ʻe ʻEua he taimi ni. Haʻu mo e pulu, kei ʻunu mai pē, molo mai, molo mai ʻEua, tuku mai ki he mita 10 ʻo ʻEua pē, ʻalu ʻenau laku e tafaʻaki ko ia, ne kapakau ki tuʻa. Aʻu ki he kapakau ki tuʻa, taliʻi ai mo ia. Tuku hifo ai ki lalo. Toe foki mai ʻEua ia pea mo e pulu he taimi ni. Haʻu mo ʻenau fika 2 kia Veimau Fetuʻu. Taliʻi ai, toe tuku mai, tuku mai he taimi ni ʻEua. ʻEua he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Kei maʻu ai ʻe Soso Havea. Tō hake, kei ʻalu pē taimi ni ʻEua. Veimau. Foki mai, Soso, tolongi lōloa mai. Ki ki heʻenau tautoʻa pē taimi ni. Haʻu ki he kapakau ko eni ka kuo vave ʻaupito pē hono ʻaofi mai ʻa e tauhoa mai ʻa e timi ko ē Kausela. Kei moʻui pē pulu. Haʻu mai pulu he tafaʻaki ko eni, ka kuo pehē fakamaau kiʻi lahilahi ʻa e kiʻi knock on ʻa e timi ko ia ʻa e Kausela. Toe faingamālie pē ʻa ʻEua ke nau sikalamu heni. ʻOku tau ʻunuʻunu atu ai pē ki he ofiofi atu ki he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Manatuʻi ko hono tauʻi eni ʻo e tolu mo e fā ʻo e kalasi ua. Tauʻi eni e tolu mo e fā ʻo e kalasi ua eni. ʻI ai e faingamālie ʻo e ongo timi. ʻAsi mai pulu pea mo ʻEua he taimi ni, pute mai pea mo Soeli. Tali ʻa Soeli, tuku ki lalo. Soeli, toe toʻo pē ia pulu. ʻAlu atu e laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Maʻu ai ʻe ʻEua, kei maʻu pē ʻe ʻEua pulu he taimi ni. Maka. Maka feinga ke saiti ki loto, tali ʻa e tuku ki lalo. ʻOku homo e pulu ia, knock on mei he Kausela. ʻAi tauteaʻi. Tauteaʻi e fakamaau. ʻAtu pea mo e kaati engeenga ʻa e taha e timi ko ia ʻa e Kausela. Tepi vave pē ʻa ʻEua he taimi ni, haʻu. Tolongi mai ki tuʻa. ʻOi, ko e ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e mate pē pulu ko eni ko e ʻosi ia, ʻano ʻakahi mai pē ki tuʻa ʻe Manase Folau, pea ko e lava ai pē e tau ko eni, ʻo ikuna ia he timi ko ia ʻa e Kausela. Mālohi e timi ʻa e Kausela mei Huʻatolitoli. ʻA ia ko nautolu fika tolu. Fika tolu ia ko ē ʻi he kalasi ua. 12 ki he 7, mālohi e Kausela. Fika tolu ia. ʻAi ke, ʻosi eni ʻoku tau hoko atu ki hono tauʻi e tolu mo e fā ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki, ʻa ia ko Malisi pea mo Ngeleʻia. Malisi pea mo Ngeleʻia, ko e tolu ia pea mo e fā ʻo e kalasi ʻuluaki. Ko ia timi ʻa Malisi eni kuo ʻosi loto he taimi ni. Taki mai pē kapiteni ko Taniela Sāmita. Timi eni ʻa Ngeleʻia eni. Vaʻinga eni te na tauʻi kinaua ʻa e fika tolu, ʻa ia ko e paʻanga ʻe 3500, ko ia ʻe ʻulungia, te ne maʻu ʻe ia ʻa e 2500. 3500, 2500 ʻa e ʻulungia. Timi ʻa Ngeleʻia, Tomo Uele, Tevita Taufaloa, Moni Malafu, Salesi Nono, Ko ia ko e kikofu ʻa e Malisi, mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Maluʻi mai leva ʻe Ngeleʻia e tafaʻaki ki kolo. Kikofu e Malisi, Patelisio ʻOneʻone. Ke ne drop kikofu mai e Malisi. Tolopu hangatonu mai. Haʻu, mita 10, toʻo lelei atu pē mei ai ʻe Ngeleʻia. Tuku hifo ai ki lalo, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e Malisi. Ko ia kaati kulokula mai pē ki tuʻa ʻa e Petelo Tongia. Mei he timi ko ē Malisi, ʻa ia ko ʻene lava ai pē ʻana ia. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻe tau toko ono ai pē timi ʻa e Malisi ʻi he toenga ko ia ʻo e tau. Ko e line out ko eni ko e pulu ia ʻa e line out eni ʻa Ngeleʻia. Tovo Uele, lī pulu ki loto. Lī lelei atu, toʻo lelei pē ia ʻe Raymond. ʻAlu atu e timi ko ia ʻa kātaki. ʻE Tevita Taufaloa. ʻE tauteaʻi fakamaau ia ai ʻa Ngeleʻia. ʻI he mita 22 pē ko ia ʻo e Mālisi. Toʻo mai pē ia ʻe Mālisi he taimi ni. ʻE mo e kāti ngenga ʻe taha. ʻE timi ko ia ʻa e Ngeleʻia. Ko Tēvita Taufaloa. ʻE ʻuna tautau toko ono pē taimi ni. ʻAlu e Mālisi he tafaʻaki ko ē ki kō, taliʻi atu ai pē ʻo ʻalu aʻu ki he ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ko eni mita 10 ko ia ʻo Ngeleʻia, tafaʻaki ko ē malaʻe. Kei tauʻaki noa pē kai. Tauʻi eni ʻo e tolu mo e fā ʻo e kalasi ʻuluaki eni. Pulu ʻa Ngeleʻia. Haʻu he taimi ni tafaʻaki ko ia Mālisi ia ʻa e pulu. ʻOneʻone, laku mai ki tuʻa, hūʻi mai he taimi ni pea mo Sili. Pātelesio Sili, haʻu ki he kapakau ki tuʻa, ʻe pehē fakamaau naʻe ki pasi muʻa ai. Toe mole faingamālie ko ia Mālisi. ʻA ia e sikalamu ʻa Ngeleʻia ʻi honau mita 22. Tafaʻaki malaʻe ko eni ki he Tēniti Fakamafola. ʻA ia ko e tafaʻaki fakahihifo pē ia. Pulu ia ʻa Ngeleʻia. ʻAsi mai tafaʻaki blindside ʻa Ngeleʻia, mono ki loto kia Tovo, Uele. ʻAi ki ʻakahi fakatō mai Uele. Haʻu e pulu, teka mai, teka mai, teka mai, teka mai pē ʻo ʻauti mai ki he laini mita 22 ʻo e Mālisi. ʻA ia ko e laini ʻauti ko eni ko e pulu ʻa e Mālisi. Laini ʻauti ʻa Mālisi, ko Levi. Levi Fakatava, lī pulu mai Mālisi. Laini ʻauti toko ua pē. Tuku foki lalo. Nau ʻohofi atu ai pē, ʻohofi atu ai pē pulu, maʻu ʻe Ngeleʻia, taimi ni pulu ʻe tuliki fuka, ʻe pehē fakamaau, foki mai, ʻe lahi pē nokoni. Sikalamu pulu ʻa e Mālisi. Tuliki fuka ai. Tuliki fuka ʻi he, tā ko e tuka, ko e tuka Teufaiva, ko e tuliki eni Santelu. Ka ko e malaʻe ko ia Halano, meimei ʻoku tuʻu tatau pē mo e tuʻu ko ia Teufaiva, hangē ko eni ko e mau fakamafola ko ē mei Tēniti tafaʻaki ko eni fakahihifo, hangē pē ko e tuʻu ʻa e grandstand. ʻE kehe, pulu ia ʻa e Mālisi, lī ki loto Levi. Tō Levi, paasi angatonu ki mui, ʻosi ʻalu e laku ki loto. Hū mai pea mo Violeti, ʻalu, aʻu ki muʻa, ʻosi taliʻi atu pē ia Nohoa. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē Mālisi he taimi ni, toʻo ia ʻOneʻone. ʻOneʻone, holomui ki mui, aʻu atu ki he tēkolo, manga atu ki he tafaʻaki ko. Paasi atu he taimi ni ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Sili. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Tuku ki lalo, ʻasi mai pē pulu he tafaʻaki ko ia ʻo e Mālisi he taimi ni. Haʻu kia Levi Fakatava. Haʻu he taimi ni ʻo aʻu mai ki tuʻa kia Anthony ʻAmato. He tafaʻaki kapakau ko eni, nau fefusiaki ai pē mo e pulu. ʻAlu toe foki pē laku ki loto kia ʻOneʻone. Tolongi ki tuʻa, ʻo ia, ue foʻi tēkolo ko ia. Haʻu pē ko e heke atu pē ʻo toki tautau he uaea. Heke atu pē ki lalo tautau he uaea. ʻIkai kehe. Haʻu pē, kati, ange ki kati. Kati ngenga pē. Kukula. ʻO, tā ko ia ko ena tau ʻaki toko ono ai pē ke ʻosi ʻa e vaʻinga he taimi ni. ʻA ia ko e kati kulokula mai ki tuʻa. ʻA ia ko e lava ai pē ia vaʻinga ko ia ʻa Raymond pasi. Pea ʻoku na tauʻaki toko ono pē he taimi ni e ongo timi, ko ʻena lelelele toko ono ai pē ke ʻosi. Violeti, hao mai he taimi ni, taliʻi. Muloʻi hake ki muʻa ki ʻolunga. ʻAi, knock on e pulu ia homo. Toe mole e faingamālie. Ka hili pē vaʻinga ko eni, ʻe fakahoko leva e kiʻi polokalama. Kei tauʻaki noa pē, kei tauʻaki noa pē Kai, konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e mālōlō eni, naʻe kei tauʻaki noa pē. Pulu fakaʻosi eni pea mālōlō e vaʻinga ko eni. ʻOsi ʻa e vaʻinga ko eni pea fakahoko leva ʻa e polokalama fakaʻofisiale ko ia, ʻa hono toki fakaava ko ia ʻo e feʻauhi mo e fainolo ai pē. Tō mai taimi ni Levi, Levi fakatava, tolongi mai taimi ni ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Leleʻi mai he tafaʻaki ko eni pea mo aʻu mai ki he kapakau ko eni ia Sili. Pātele Sio Sili. Aʻu pē Pātele Sio Sili ki he laini tataʻo. Pea mo e mālōlō ai pē ia vaʻinga. 5 ki he 0. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Fakafofonga atu e fakamālō. Ko ia ʻoku nau mālōlō ai pē, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻO tokoni mai ʻi heʻetau feʻauhi ʻe 2000. Ke Pangikē Laufa Lakalaka, Pacific Energy, Kanoa. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, 7 ki he 0. Hongkes, Matalupe, PSB Bank, Sikaiola, ECC. 7 ki he 0, mālōlō ia, 7 ki he 0. ʻA e Malisi ʻi Ngeleʻia. Pea fakamālō makehe pē foki ʻetau ngaahi kautaha. ʻI he tau ko ia ʻo e efiafi ni. Hangē ko e Rayworks, ʻa Lopeti Palu, Kolomotuʻa, Pacific Forum Line, M&M DVD, Sikaiola, Villa Farming and Fishing, Sam pea mo ʻAna Bing Fonua, pea pehē foki Matalupe Company Kolomotuʻa. Tuʻu hake eni konga hono ua he taimi ni. Drop kick off atu ʻa Ngeleʻia mei he tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Filiti, Filiti Tupou, drop māʻolunga atu. Hapo lelei mai pē ia ʻe Taniela Sāmita. Monoʻi foki mui kia Violet Kolo. Takai ʻa Kolo ki he tafaʻaki ko ē ki kō, kei saiti mai pē ʻa Kolo. Saiti mai. Hao mai tokotaha toko atu. Kei hao pē. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ʻo kiʻi tāvaʻe atu. Tō ki lalo. ʻIkai ke aʻu, toe maʻu pē taimi ni ʻe Malisi ka kuo tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia. Ko e taaʻi ko ia ʻe Hafe, ʻai ke taʻe ange mo ʻene kaati. Ange ʻene kulokula. ʻO. Ngalingali. Ko e ngenga ʻe ua, ē? ʻIo. Tā ko e tuʻo ua hake masi ko e, ʻo kulokula ai pē ia. ʻAi ko ʻene tuʻu ai pē ko eni ko e toko nima ki he ono. Tau toko nima, tau toko ono. Toko nima Ngeleʻia, toko ono ʻa e Malisi, ko eni kuo toe kaati mai, toe tuʻo ua hake kaati e ngenga ko ia, ʻa Tēvita, Tēvita Taufaloa. Pea ko ia ko ʻene ua ko ʻene ngenga ko e kulokula ia. Toe hū e ʻaka, ʻalu hake ʻo 14 ki he 0. 14 Malisi, 0 ʻa Ngeleʻia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laine halfway. Foki mai ki he laine halfway he taimi ni. Ke drop kick off mei ai. ʻA e Malisi, drop kick off Malisi mei he laine halfway. ʻO Levi Fakatava. Drop māʻolunga mai Levi. Aʻu ki he mita 10. Tō pulu mafua hake. ʻAlu ai pē ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAi te nau foki leva ki he laine halfway. Fili ai ʻa Ngeleʻia. Free kick ʻa Ngeleʻia. ʻI he laine halfway tonu. Tepi pē ia Salesi toe noko ni e pulu ia mei hono nima. Hano tepiʻi pē ia ʻe Salesi Nonu, toe knock on ai pē ia mei hono nima. Toe ʻunu mai ai pē ʻa e Malisi ia ʻo sikalamu ai pē nautolu ia ʻi he laine halfway tonu. Pulu ia ʻa e Malisi. Liʻelevi, takai mai ki mui. Kamata tō hake kuo ʻosi ʻaofi mai heʻetau hoa. ʻE foki ʻa e vaʻinga ki he tafaʻaki ko ē, toe ʻatu pē kia Levi Fakatava. ʻAlu ai ki tuʻa kia Anthony ʻAmato. Anthony kuo ʻosi ʻatā ʻaupito, ʻikai ke toe ha taha. ʻE toe. Ko ena kuo na aʻu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu e Malisi ia ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ai pē. ʻA ia ko e tama tuli ko ē ʻa Ngeleʻia, tōtō pē ko ē mai siʻi Malisi ia. Toe tōtō ai pē mai siʻi Ngeleʻia ia. ʻIkai ke toe tuli ia. Toe ʻakahi pē ia hū, ʻalu hake 21. 21 ki he 0 pē ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki he laine halfway ke drop kick off mai ai ʻa e timi ko ia ʻa e Malisi. Vea pē kau fetongi ki loto he timi ko ia ʻa e Malisi, fetongi ʻa Ngeleʻia. Ka ko e drop kick off ko e Malisi mei he laine halfway. Levi Fakatava. Tolopu māʻolunga mai Levi. Haʻu, haʻu, hapo lelei mai pē ia ʻe Ngeleʻia. Tuku hifo ia ʻe Timote. Timote, ʻi heʻenau mita 10, toe haʻu pē tafaʻaki ko ē blindside ko eni. Monomono pē kau fōueti ko ia Filiti. ʻAlu mei ai kia Timote. Tolongi lōloa Timote ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ene kapakau ano, hui hakatonu mai. Kamata hao mai toe maʻu ia Tekolo. Nau taufetuli atu ai pē, tō hake Levi e pulu, tōtō atu ai pē ki he laine tataʻo. Ko e fika 14 ai pē nuku toe tuli ko. Toe mono mai ki loto, aʻu atu kia ʻAlatini Vaihū, ʻo ne tataʻo ai pē mai Malisi, toe tataʻo e Malisi ai. ʻAlu hake hono 26. Ko e lava tai pē taimi mei tuʻa, ngali kuo feʻunga. Pea ʻakahi ia ʻe Levi ʻo hū, ʻalu hake 28 ki he 0. ʻO fakakaukau pē kōmiti kuo feʻunga. ʻA ia, kuo lava kakato ia vaʻinga ko ia, kuo fika 3, fika 3 Malisi, fika 4 leva Ngeleʻia he tau ko ia ʻo e polokalama ko eni kuo tau aʻu mai ki ai he efiafi ni. ʻI he polokalama makehe eni ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai, pea ka hili ia, ʻe toki hoko leva ki he ngaahi fainolo. ʻA ia ko ʻetau hoko ko eni ki he ngaahi tau hoko, ko e play-off ia ko ē ʻe tolu mo e fā ʻa e ongo timi fefine. Pea hoko leva ai ki he fainolo ʻa e timi fefine, fainolo kalasi ua, fainolo kalasi ʻuluaki. Ko e fainolo ko ia ʻa e kalasi ua, Matui, ko Lavengamālie pea mo Fuekafa. Lavengamālie mo Fuekafa, ko e fainolo e kalasi ua, pea ko Haʻasini pea mo Toloa, ko e fainolo ia ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻI he taimi ko eni te tau teuteu ai, ko e kiʻi polokalama makehe, ka hili ko ia pea tau toki hoko atu. Ko ia ko ʻetau ʻunuʻunu atu pē eni, ʻoku kei fakamālō loto houngaʻia pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor ʻi he fakamafola hangatonu ko eni ʻetau polokalama. ʻE pē tau mei he speaker, speaker. ʻI he hokohoko atu ko eni ʻetau kau fakataha ko ia ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻI he polokalama makehe eni ʻoku fakahoko, pea ka hili ia ʻe hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻI he fakamafola hangatonu ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai, mahino pē ʻetau ngaahi timi fainolo, tau aʻu ki he ngaahi vaʻinga fainolo ʻo e feʻauhi ʻi he Kolomotuʻa Sevens. ʻIo, ko e anga ia ʻetau kau fakataha atu ʻetau polokalama he taimi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi polokalama ʻoku fakahoko heni, te tau hoko ki ai, pea toki hoko leva mei ai ki he ngaahi fainolo ko ia, ko e ngaahi feʻauhi hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he tau ko ia ʻo e efiafi ni. Kae ko e fakahokohoko ko ia ʻo e polokalama, ʻi heni pē ʻa e kōmiti, ʻi heni pē ʻa ʻEva Mafi, ʻi heni pē pea mo Mōsese Manuofetoa, ke foki kia Tēvita Puloka. Ko nautolu ia mei he kōmiti ke fakakakato e polokalama ko eni. Te u toki tuku pē ke fakahoko pē e polokalama. Kei fakamālō atu pē heni ki he Wayworks, kautaha nau tokangaʻi ʻa e ngaohi maumau ho ʻaisi, pehē foki ki ho aircon, air condition, ʻea fakamokomoko, kae pehē ko hoʻo ngaahi nāunau fakaʻuhila. ʻOku lava lelei ʻe mautolu ʻa e fai fatongia ko ia, kautaha eni ʻa Lopeti Palu mei Kolomotuʻa pē heni, mei heni pē Halaano pē heni ʻoku nau fai fatongia atu pē ʻi he tafaʻaki ko eni. Pehē foki ki he Pacific Forum Line, ʻe poupou mai ki he Famafola, pehē foki ki he Bila Farming and Fishing, ko e M&M DVD, ko e Sikaeola Supermarket, pea pehē foki ki he Fakatauʻanga Meʻalele, pehē foki kia Sam, pea mo ʻAna Pingifonua, pea mo ʻena kautaha. Pea pehē foki Matalupe Company Limited ʻi Kolomotuʻa, ʻa e kautaha ia ʻoku nau poupou mai ki heʻetau Famafola hangatonu. Ko e polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻIo, ko e fokotuʻutuʻu e polokalama. ʻE kolosi he ki he MC ko ia polokalama kia Mōsese Manuofetoa. Ko e fakamolemole pē ke tau ʻange faingamālie ko eni ki he Faifekau Pule Vāhenga Kolomotuʻa, ke ne fai e lotu ko eni kuo meʻa mai e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ke ne foaki e ngaahi meʻaʻofa kuo foaki ʻe he Kalapu ʻAkapuna Kolomotuʻa ki he ngaahi ola ʻo ʻetau feʻauhi. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole ki he Faifekau ke ne fakakakato haʻatau lotu, ʻosi ko ia pea tuku ki he Sea ʻo e Kalapu ʻAkapuna Kolomotuʻa, Konisela Tēvita Puloka ke ne fai ha lea talitali ʻa e fakalāngilangi. Ko ʻene ʻosi ko ia kuo hoko mai leva ʻetau keimi ʻe fā kau ai e ngaahi fainolo ʻe tolu, pea toki fakakakato atu leva ʻetau foaki pale ʻi he hili ʻa e fainolo, pea mo ha kelesi ʻe he Faifekau. Mālō. Kole ke fai ʻetau lotu, kimuʻa ke fai ʻetau lotu, fakaʻamu pē fānau ʻakapulu, kae ʻumaʻā e ngaahi kōmiti ʻakapulu kotoa pē, lau pē kiʻi veesi folofola ko eni ke tau tutuʻu mo ia, lava e feʻauhi ʻa e Vāhenga Kolomotuʻa. Saame 34, ʻoku ʻi ai e veesi 8 pehē: Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, Kalapu ʻa Kolomotuʻa, ke fai ʻa e kātoanga ʻo e taʻu ko eni. Ke hoko ia ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi feʻauhi kotoa pē ʻi he 2018, pea ʻoku mau fakafetaʻi ko hoʻo kau mai, malava ai ʻo fakahoko ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mau aʻusia he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e meʻa eni ʻa e fakalāngilangi, Taʻahine ʻo Fanu Tupou Vavaʻu, kae ʻumaʻā ʻa houʻeiki. Pehē ki he Tēvita Puloka, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu Kolomotuʻa, ʻoku ʻanautolu ʻa e fokotuʻutuʻu ʻo e kātoanga ni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo tokoni mo hoʻo kau, malava ai ʻa e taʻemalava. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi kautaha kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kuo nau ʻofa mai ʻaki e ngaahi paʻanga, koeʻuhi ke malava ai ʻo fakahoko ʻa e fatongia. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi kalapu kotoa pē, kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga, ngaahi mātuʻa pea mo e fānau, nau meʻa mai koeʻuhi pē ko e fatongia ko eni ki he hako tupu e fonua. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, ke ke faitāpuekina ʻa e Taʻahine Palangi, pea fakamonūʻia, koeʻuhi ko e faingamālie ʻene meʻa mai ʻo fakakakato ʻa e foaki e ngaahi pale kiate kinautolu kuo nau ikuna ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi pē he kuo hoko ʻa e ikuna ke ʻilo ai ʻe mautolu ʻoku vaivai, ʻoku ʻi ai homau faingamālie pea mei he kahaʻu, ʻoku maʻu pē maʻa ia he kakava ʻo homau mata. Ka ko ʻemau fakaʻamu ia ʻOtua, kau mai he toenga ʻo e polokalama mo e fainolo kotoa pē ʻoku mau hanga ki ai, tuku ke toka pē e melino pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke hoko e kātoanga ni ko e kātoanga langilangiʻia ʻa e ʻAfiona he talēniti ʻo ʻemau fānau, pea mau monūʻia ai ke hoko ʻa ʻemau fānau ko e fānau ʻoku fakaongo ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau kole eni he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Maʻafu, ʻapi kuo fakahuafa ko Halano. Fakatapu ki he Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Fale Tupou Vavaʻu. Kau ʻAtoa pea mo matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau mo haʻa lotu. Kole ke fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he kau taki, kau pehē ki he ngaahi palesiteni mo e kau sea ʻo e ngaahi kōmiti ʻakapulu, ʻa ia ʻoku mou kau fakataha pea mo e feʻauhi e vāhenga Kolomotuʻa ʻo e taʻu ko eni. Pehē fakatapu ki he ngaahi kapiteni ʻo e timi, kau mai e fānau vaʻinga mo e kau poupou. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko hoku fatongia ko e sea ʻo e timi ʻakapulu, ʻo e kōmiti ʻakapulu ʻa e vāhenga Kolomotuʻa pea mo e Sopo Tāufaʻāhau. Ko e lea talitali mo ha ongoongo pē ki he tuʻunga mo e ngāue, mo e ʻunga ngāue ʻoku fai he tuʻunga mātuʻa, kae pehē ki he tuʻunga finemātuʻa ʻo e kolo ko eni. Taʻahine Fale Tupou Vavaʻu, ʻoku mau haka he langi kuo tau ʻi he fiefia ʻa ho laumālie lelei ke ke tali ʻa e fakatangi ʻa e motuʻa ni, kae pehē ki he kōmiti, ke ke meʻa mai ʻo fakalangilangi ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu ko eni. Naʻe anga maheni ʻaki ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa, ʻi he taʻu ʻe ua ʻa ē naʻe kamata ai e feʻauhi ni. Ka ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai, ʻoku ne ʻi he fonua muli na. Pea hoko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni, pea toki moʻoni e lau ʻoku kei tonu pē ʻa e tuʻu ʻa e ʻapi ko homou ʻapi mo homou tofiʻa ʻeiki ʻo Kolomotuʻa. ʻOku ou lau ko e koloa ʻa e talitali ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga ʻeiki ʻo e kolo ni. ʻOku kei laumālie lelei pē ʻa Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, ko e pataloni ia ʻo e timi ʻakapulu, pe ko e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Kei tuʻu pē ʻa e ngaahi tuʻunga fale ʻeiki ho kolo ʻeiki ni. Fale Tuʻuloto, ʻapi ko Tūkinga Pahū, Lofani Tani, kae pehē ki he ʻapi ko Vakuhō. Ko e moʻoni he naʻe laka e kuonga pea mole e toʻu tangata, pea mo kulu ʻe fā he kuo toliki pea mae ʻa e langa kali. Fakafetaʻi he naʻe tāhuli, pea kuo toe ala mai pē ʻa e ngaahi kupu ko ia ke langa mo tauhi ho kolo ʻeiki ni. Naʻe fai e fokotuʻutuʻu ngāue ko eni, pea hoko ʻo hiki mai mei he malaʻe ʻakapulu Teufaiva ʻo makatuʻunga ʻi he ngāue fakalelei ʻoku fai ki ai, pea ko hono fuofua taimi eni ke hiki mai ʻa e feʻauhi ni ʻo fai ʻi he malaʻe ʻakapulu Halano, pe ko e malaʻe ʻakapulu ʻo Kolomotuʻa ni. Pea ʻoku mau fiefia ai mo e tuʻunga mātuʻa, kae pehē ki he tuʻunga finemātuʻa, ʻoku ʻikai tuku hanau ivi, kae fai ke lava lelei ʻa e fua fatongia ʻoku fai. Mau talamonū atu Taʻahine, ko e meʻa pango pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha timi ʻa Nukunuku ʻoku kau he feʻauhi ko eni. Ka ʻoku ou tui lahi pē mahalo ko e kolo talēniti ia. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe vave ni pē haʻanau toe kau mai ki he feʻauhi ko eni. fakamālō lahi ʻo e fakafetaʻi hoʻo meʻa mai ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau lau tāpuaki ai, mo lau monū ai, kae pehē ki he tuʻunga mātuʻa, mo e tuʻunga finemātuʻa ʻo e koloʻeiki ni. Leveleva e malanga kau tau. Fakamālō ki he Sea ʻo e Kalapu ʻAkapulu Kolomotuʻa, fakakakato e lea talitali, ko ʻetau talitali e fakalāngilangi ki he ngaahi vaʻinga ʻe fā ʻoku kei toe, pea ʻi he taimi ni, ʻoku ou kole ke tau pasipasi muʻa talitali e fakalāngilangi kae toki hoko atu ʻetau ngaahi vaʻinga. Tuku leva e faingamālie ko eni ke hoko atu ʻe ʻEva Mafi ʻa e fakahokohoko atu ʻetau ngaahi vaʻinga ʻe fā ʻoku kei toe, ke fakakakato ʻaki ʻa e feʻauhi Tautau Toko Fitu ʻa Kolomotuʻa ki he 2018. Mālō ʻaupito. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e polokalama makehe ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e fainolo ko eni ʻa e feʻauhi ʻakapulu Tautau Toko Fitu ko ia ʻa Kolomotuʻa mei he malaʻe Halano ʻi Kolomotuʻa. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, ʻa ia ko e toe pē foʻi vaʻinga ʻe fā, ʻa ia ko e tau ʻe tolu mo e fā ʻa e timi fefine, pea hoko atu leva ki he ngaahi fainolo ʻe tolu. Fainolo ʻa e timi fefine, fainolo ʻa e ngaahi timi kalasi ua, fainolo ʻa e ngaahi timi kalasi ʻuluaki. Ke tau kau fakataha ange pē ko hono ʻoatu ʻanenai. Tau kiʻi fanongo ange kia ʻEva. ʻOmai e timi lisi. Malisi Tokomapu. Ko e vaʻinga ia ʻa e fika tolu. ʻA ia ko e tau ia ʻe tolu mo e fā. Vaʻinga ko ia ʻa e fānau fefine ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻe ʻUngia, ʻe fika fā ia. Ko ia ʻe Ikuna, ko ia te ne maʻu ʻa e fale paʻanga ʻo e fika tolu ʻi he ʻaho ni. Tauʻi foki ʻe he ongo timi ko eni ʻa e fale paʻanga ʻe 1000, ko ia ʻe fika tolu, 1000 ia, ko ia ʻe fika fā, 800. Kuo ʻosi silaʻi foki ʻe Sia Koviongo ʻene 600, pea pehē ki he 400 ʻa Vainī. Fonu mai ki loto he taimi ni. Fonu mai, timi ko ia Toa ko Maʻafu, vaʻinga mo Marist. ʻOku lava mai pē ʻo fakaʻapaʻapa ki he fakalāngilangi. ʻI ai foki ʻa e talitali lelei ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Samiuela ʻAkilisi Pōhiva, ʻoku ʻi heni mo kitautolu, koeʻuhi ko e ngaahi vaʻinga ko ia kalapu Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Timi ena Marist. Ko ia toe tau hoko atu eni ki he tau ʻe tolu mo e fā ʻo e ngaahi timi fefine. Timi ena Marist eni kuo nau ʻi loto. Ko e feʻauhi foki ko eni, ko e Hau Lolotonga, ko e timi foki ʻa Hihifo. Ko ia eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Ono, naʻe kau mai ki he feʻauhi ko eni. ʻA ia ko e timi ko ia ʻa Hihifo, timi ʻa Kolomotuʻa, timi ʻa Sia Koviongo, timi ʻa Toa ko Maʻafu, timi ʻa Marist. Tau ʻe tolu mo e fā. Timi ena ʻa Toa eni ʻoku nau tōtō mai kolosi, maau mai timi ʻa Marist. Ko e timi ena ʻa Toa eni ʻoku nau ʻi loto mo nautolu. Tau ena ʻe tolu mo e fā. Timi ko ia, timi fefine. ʻA e Marist ʻoku ʻi ai ʻa Seiloni Vailea, ko e kapiteni ia. Ko Tolini Kofutuʻa, ʻAne Tuaefe, Siaola Hausia, Latai Tufunga, Lose Puafisi, Siutiti Pita, ko Liliani Kaitapu, Makasini Lavakaiʻaho, pea mo Mafi Maʻasi. Mavaetangi ʻOnesi ʻe pule, ko Tukisi Kata, ʻa e maʻu atu pē ia ʻo tolongi ki loto, haʻu takai mai tafaʻaki ko eni e kapakau, aʻu takai mai ki tuʻa. Toe pasi pē ki loto, aʻu pē ki he laini taʻotaʻo ʻa e Marist. Aʻu pē ʻa Siutiti Pita, ʻe Marist ʻo tataʻo ia, ʻa ia ko e ʻuluaki tataʻo ia. ʻA e Marist. Fai ia ʻe Siutiti Pita. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ko eni ko e ʻaka eni ʻoku fakahoko. Tolopuʻi atu. ʻO hū. Ko e hala ko 7. 7 ʻe Marist, 0 ʻa e Toa. Kamata ia ʻo e vaʻinga ko eni ʻo e tau ʻe tolu mo e fā. Timi ko ia ʻa Hihifo ko e Hau Lolotonga foki. Pea ko e fika ua pē ko Kolomotuʻa, ko eni nautolu ʻe veipā pē ki he Kae kehe, ko e kai he taimi ni 7 e Mālisi, 0 e Toa. Foki mai ki he laine hāfuē ke tolopu kick off mei ai ʻa e Mālisi. Tolini. Tolopu kick off, tolopu māʻolunga mai, tafaʻaki ko eni. ʻI, hapoʻi ʻaki pē Vaʻe, taaʻi mai, foki mai pea mo e pulu, ʻe Mateaki Taufa. Paasi atu ki loto ki heʻene toenga ko ē ʻene tautuaʻa. Hū hake pea mo Penateti Feke. Laku atu ki tuʻa, aʻu ki he kapakau, ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē he timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu, kae taliʻi ai ke ʻauti. ʻAuti eni he mita ʻe 10 pē ko ia Toa, tafaʻaki ki kō e malaʻe. Toa foki ʻoku ne maluʻi mai tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Manatuʻi ko e ngaahi timi fefine eni. Tau ʻene tolu mo e fā. Toa ko Maʻafu pea mo e Mālisi. Pulu ia Mālisi. Mau laku mai he taimi ni tautuaʻa, hū mai he taimi ni ki tuʻa, pea mo Tolini. Tolini paasi mai ki tuʻa, ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Siaola. Siaola eni, te feinga ke ne takai. Toe fakafoki pē ki loto. Ki heʻene senitā ki loto kia Lose Puafisi. Taliʻi ʻa Lose. Tuku ai ki lalo, timi ʻa Mālisi eni, ʻoku nau kei maʻu pē pulu. Foki ʻenau laku he taimi ni ki loto. ʻAlu ʻenau laku ki tuʻa, ʻova ʻaupito. Toe pē ke laku ki tuʻa, laku ki tuʻa, aʻu ki he kapakau ki tuʻa, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo ai ʻa Mafi Maʻasi, maʻa e Mālisi. Tataʻo ʻa e timi ko ia Mālisi. Toe ʻunu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 12 ki he 0. 12 ki he 0, Mālisi. Toe tataʻo ai ʻa e Mālisi ia. ʻA e timi fefine eni. Foki mai ki he laine hāfuē kae toe ʻa e ʻaka. Ko e ʻaka ʻoku fakahoko pē ia ʻe Tolini. Maʻa e Mālisi. Tolopu atu, ʻikai ke hū e ʻaka ia, toe ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 0. 12 Mālisi, 0 ʻa e timi ʻa e Toa. Foki mai taimi ni ki he laine hāfuē ke tolopu kick off mei ai ʻa e Mālisi. 12 ki he 0, 12 e Mālisi. Tolini kofu tuʻa, tolopu kick off maʻa e Mālisi. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu. Toe pulu mafua hake, ʻikai ke maʻu ʻe ha taha e timi ko ē ʻa e Toa. Toki mafua ki mui, ʻalu, ʻalu, ʻalu ki mui. Toki toʻo mai ai ʻe Mele. Mele ʻAkolo, paasi hake kia Mateaki Taufa. Paasi ki mui kia Vasa Selupe, Vasa tolongi ki tuʻa, ki heʻene kapakau. Toe maʻu mai pē ia ʻe Tuliki ko e tafaʻaki ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu ki muʻa. Foki mai taimi ni laku ko ia ʻa e timi ʻa e Toa. Makahi mai ia ʻe Penateti Feke. ʻA e pulu hapa atu he leʻo kolo ko ia ʻa e Mālisi. ʻE Tolini kofu tuʻa. Feinga ke ne saiti mai ki tuʻa. Kei ʻalu pē. Tolongi lōloa ki loto. ʻAlu e laku he taimi ni ʻo aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Kia ʻalu hū he taimi ni taliʻi ai ʻa Mafi. Tō ki lalo, toe fakafoki mai ʻa e laku ki mui. Teka mai pē pulu ʻalu ʻo ʻauti ia ki tuʻa. ʻEne ʻauti e vaʻe ko ia ʻo e Tolini mei he Mālisi. ʻA ia ko e laine ʻauti eni ʻa e Toa. Laine ʻauti ʻa e Toa, ʻi he vahaʻa e laine hāfuē mo e laine mita 10 pē ko ia ʻa e Toa. Laine ʻauti ko eni ki he tēniti fakamafola. Pulu ʻa e Toa. Vea Funaki ke ne lī e pulu. Lī atu ʻe Vea ki mui, toʻo ia ʻe Mateaki. Paasi foki ki lalo kia Mahopa Fifita. ʻAlu ki he tautuaʻa kia Penateti Feke. Feke, kei lele pē ʻo feinga ke ne saiti. Monoʻi hake ki hono tafaʻaki pē kia Mele. ʻAlu, ʻalu e tafaʻaki ko ē ki kō, taliʻi ai, tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai e toʻo e pulu, toʻo ia ʻe he Mālisi he taimi ni. Toʻo ʻe he Mālisi, honau mita ʻe 22, kae tautea ʻe he fakamaau ia ai ʻa e Mālisi, ko e puke pulu, ʻi he tēkolo. ʻAno tepi vave atu ai pē ia ʻe Penateti Feke. ʻAlu atu kae ʻano taliʻi ai. Tuku ki lalo, hangē ʻe tautea ʻe he fakamaau ʻikai ke mita 10 ʻa e ʻunu ki mui. Toe ʻatu mo e mita 10 foʻou. Tātaaʻi pē taimi ni konga ʻuluaki. Monoʻi mai he taimi ni ki loto kia Mele. Mele ʻAkolo, saisaiti mai, taliʻi toe foki mai kia Penateti Feke. Toe mono hake pē kia Mele ʻAkolo. Paasi mai maʻu ia ʻe Lose, maʻa e timi ko ia ʻe Lose Puafisi. Takai hake pē tafaʻaki ko ia. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ai pē. Ko e lele ko eni, ko ia pē ʻoku mānava lahi ʻe aʻu. Vave ʻaupito tuli atu ʻa Vea Funaki. Ka ʻoku kei lele pē ʻa Lose tafaʻaki tapaʻi laine. ʻO ʻalu pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa e Mālisi ki he laini tataʻo, ko e mālōlō ē. Toe pē ʻa e ʻAkafahu. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo 17, 17 ki he 0. Toe pē ʻa e ʻAkafahu. Ia tau. ʻAi, ʻoku hangē ko e lau ko e meʻa. ʻAi ka tau feʻunga ʻana tau Poʻulia. ʻOlomotuʻa mo Hihifo. Timi fainolo ia e fānau fefine. Kae kehe, fetongi mei, fetongi. Fetongi he taimi ni. ʻAlu hake taimi ni timi ʻa e Toa, maluʻi mai tafaʻaki kolo. Maluʻi atu he taimi ni ʻe he Mālisi tafaʻaki ko ē ki ʻuta. ʻOlomotuʻa Sevens ke 2018 ʻe fakamālō ki he ngaahi kautaha, kau main sponsor ia ʻo e tunameni ko ia ʻOlomotuʻa Sevens. Hangē ko ia ko e taʻu ni ki he Hōtele Tanoa, PSB Bank, ko e Coslow. Ko ia, foki mai vainga he taimi ni ʻoku kei mālō, taimi ni fakamālō atu pē ki he tau kau sponsor. Ian Jones, pehē foki ki he tokoni, fakahoko mai. Ko e ʻalu ia fetongi ē. Makuna ko ia ʻUhila Tuitavake. Ko e fika 7 ē ia. Ko e ʻalu ia ʻo fetongi ē, ʻio, ko ia. ʻAi ke, ʻalu ē ko e mālōlō foki eni ʻoku nau kei ai. ʻOsi pē eni tuʻu hake. Miniti ʻe 7 fakaʻosi. Ko ia, kamata e vainga he taimi ni. Miniti ʻe 7 fakaʻosi eni, ko hai ʻe tolu, ko hai ʻe fā. Ka ko e tuʻu ko e taimi ni kuo ʻosi taki lelei pē timi ʻa e Mālisi he taimi ni. Kei 17 ai pē ki he 0. 17 e Mālisi, 0 ʻa e Toa. Konga hono ua eni. Maluʻi mai he Toa e tafaʻaki kolo he taimi ni. Ko e Mālisi tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Drop kick off ʻa e Mālisi. Ko Tolini. Te ne fai e drop kick off. Drop mai, mafua hake pulu. ʻAlu atu, teka atu, teka atu ki loto mita 22, holomui ki ai ʻa Penateti Feke. Toʻo mai Penateti, hangatonu mai. Toe ʻaka fakatō mai he tafaʻaki ko eni, nau taufetuli mai ki ai. Toe pulu mafua mai ki mui, ʻikai ke maʻu ha taha, toe mafua hake, toʻo mai pē ia ʻe Tolini. Maʻa e timi ko ē Mālisi, hao ai pē, ʻalu ai pē ki he tuliki, ʻikai ke toe maʻu. Hangatonu ai pē ki he loto kolo, ko e feinga ke toe ofi ange ki heʻene ʻaka pē. Aʻu ai pē ki he laini tataʻo, toe aʻu ki he loto kolo tataʻo. Toe aʻu ai Mālisi, off mei ai ʻa e Mālisi. Tolopu māʻolunga mai he tafaʻaki ko eni, haʻu hangatonu pē pulu, ʻikai ke mita 10 ia. Nau foki leva ki he laini halfway, free kick ai ʻa e Toa. Laini halfway. Ko e taimi ni fetongi e Mālisi mai. ʻOsi ketuketu atu pē mei. ʻAi ke ʻalu he taimi ni Toa, Toa, ʻalu, vasi, ʻalu, vasi Feke, lī ki tuʻa ʻoku ʻikai ke ha taha ia ai. Toe mole faingamālie. Ko ia ʻe toe, hangē pē ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai. Ko e fetongi ko ē ʻanenai, ʻoku haʻu e taʻahine mei loto ʻoku sai pē ia. ʻAlu atu mei tuʻa ʻoku ketuketu ia. Ka ko eni ʻe toe fetongi mai pē ki tuʻa. Melino ʻa moua. Melino ʻa tau. Sikalamu pulu ʻa e Mālisi. Nau mita 22 tafaʻaki ko. Pulu ia ʻa Ane. Lī ki loto ʻene takai mai ki he tuʻa sikalamu. Toʻo pē ke paasi mai ki mui. Punou atu ki ai ʻa Tolini, toʻo hake pulu. Paasi mai ki mui, toe ʻakahi māʻolunga mai tafaʻaki ko eni. Haʻu e pulu, haʻu. Teka mai, teka mai. Teka mai pulu, tō mafua hake, toʻo lelei mai ʻe ʻAlu. Haʻu e tafaʻaki laine ko eni e kapakau ko ia ʻa e Toa. ʻAlu atu, aʻu mai ki ai ʻetau hoa. Maʻu lelei mai ʻetau hoa ko ia ʻAne Tuʻaefe. Tuku fai ki lalo, mita 22. Ko e ke ha taha ia. Kae tautea he fakamaau ia ai ʻa e Toa, ko e ʻikai ke tukuange pulu ʻi he tēkolo. Tepi vave pē Malisi ai, monoʻi atu ki mui kia Liliani Kaitapu. Toe monoʻi mai ki loto, kae knock on. Sikalamu ʻa e Toa ʻi he mita 22 ko ia. Sikalamu ʻa e Toa ʻi he mita 22 ko ia ʻa Malisi. ʻE mei maʻu pē hangatonu ki he kolo. ʻAlu fakamaau, ē. Pulu ia ʻa Vea, Funaki. Lī ʻe Vea, takai mai ki he tuʻa ko ē sikalamu, pea ke maʻu lelei ha taha, punou atu pea mo Penateti ke toʻo pulu, ʻikai ke ne maʻu lelei. Ia knock on ai, pulu ia ʻa e Malisi, ʻe sikalamu. ʻO. Felotoi pē ongo fakamaau ke ʻai ai pē ʻa e laine ʻauti. Nau kiʻi mālōlō mai ki he laine ʻauti. Pulu ia ʻa e Malisi. Pulu ia ʻa e Malisi ko ʻAne Lipulu. Lī atu e pulu, toʻo lelei foki pē ia ʻe Mafi. Maʻa e timi ko ia ʻa e, ʻoi, ʻa e kiʻi foʻi tau pampa ai. ʻA e kau pampa ko ia ʻa e fōueti Malisi eni ʻoku nau lele mo e pulu he taimi ni. Hao mai, kamata hao mai, toe pukeʻi atu. Lako atu ai pē ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hao mai, nau taufetuli he taimi ni, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. ʻOsi hangahangatonu atu ai pē ki he laine tataʻo ʻa Siutiti Pita. Toe ʻalu hake eni ki he 29 ki he 0. ʻAlu hake ki he 29. Toe ʻaka fakahū. Toe ʻa e ʻaka fakahū, 29 ki he 0. 29 ki he 0, toe ʻaka fakahū. ʻA e fānau fefine. Tau ngaahi fainolo foki. Tolopu ia ʻo hū. 31. ʻAlu hake 31 ki he 0. 31 ki he 0. 31 e kai ki he 0 e tani. Ke teu mai ʻa Kolomotuʻa mo Hihifo. Ke mo foki mai ki he laine halfway. Toetoe pē ki taimi, toetoe siʻi pē ka ʻoku kei toetoe pē ki taimi. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu, kick off mai ai ʻa e Malisi. Tolini, tolopu maʻa e Malisi, tolopu māʻolunga, ʻalu hangatonu ki loto. Hapo lelei mai pē ʻa toe knock on pē hono hapo mai ʻe Penateti Feke. Toe mole ʻa e faingamālie ko ē, ʻunu atu ai pē Malisi ia, ke nau sikalamu ʻi he tuʻa pē mita 22 ko ia ʻo e Toa. Ko e ifi e mālōlō ē. Ko e ʻosi ē. Tā ko e lava lelei e vaʻinga ʻaho ni, toe pē ke vaʻinga ia leva e foʻi pulu ko eni. Fakaʻosi eni e vaʻinga ko ia e vahaʻa Malisi pea mo e Toa ko Maʻafu. Kei falaka foki ʻa Malisi ko e. Lī ki loto, kamata toʻo hake, ka kuo toe homo pē pulu, manga mai e kapakau ko ia ʻa e Malisi mei he tafaʻaki ko. Feinga ke ne hanga toʻo atu e pulu mei ai, ʻalu atu ai pē he tafaʻaki ko ē ki kō ʻe Siaola. Kae toe homo mai pulu ia ki mui. Maʻu ia he Toa he taimi ni toe homo pulu ia, pehē pē ko e knock back pē. ʻAlu e vaʻinga. Tukuange pē vaʻinga ke ʻalu. Suli Vaioleti. ʻAkahi mai ki mui, ki he tautoʻa ko ia ʻa e Malisi, haʻu mai ki ai ʻene kapakau hapo ʻe ʻauti. Pea ko ʻene lava ai pē ia ʻa e tau ko ē 3 mo e 4. ʻA ia ʻoku fika 3 ai ʻa e Malisi ʻi he ngaahi timi ʻa e fānau fefine. Fika 3, ko e timi ko ia ʻa e Malisi. Pea fika 4 leva e timi ʻa e Toa. Tau ʻunu mai foki eni ki he fainolo ko ia ngaahi timi fefine. Fainolo ko ia ngaahi timi fefine ko Hihifo pea mo Kolomotuʻa. Hihifo mo Kolomotuʻa. ʻA ia ko e hau lolotonga eni e timi ko ia ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia tamaiki fefine ko Hihifo. Pea ko e fika ua pē taʻu kuo ʻosi ko Kolomotuʻa pē, ko eni ʻoku na toe fainolo pē ʻi he taʻu ni. Timi ko ia ʻa Hihifo, ko e Hihifo Girls, ko Vaʻinga Moimoi, ʻOfa Laʻakulu, Salome Pahulu, Tonga Tuiaki, Fipe Kauvaka, Pesalini Lave Hehau, Taina Halasima, Lalana Hifo, Fifita Moala, Susana Tupou, pea mo Lanuola Takau. Fehoko Tuʻivai e pule, Sela Vaenuku ʻa e faiako. Ko ia ko e timi eni ʻa Kolomotuʻa kuo nau ʻosi loto mo nautolu. Pasipasi atu. Mālō e vaʻinga Malisi, pea pehē ki he toa ko Malisi. Timi ʻa Kolomotuʻa eni kuo nau ʻosi loto mo nautolu, teʻeki ke aʻu mai mo e lisi ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e Tuifio ko heni. Ko e ongo timi foki eni Tuifio ʻi he kau ʻiloa ʻaupito. ʻIkai ke ngata pē ʻi he ʻakapulu tautau toko fitu, ʻakapulu tautau toko 15, pehē ki he sipoti, nau kau fakataha atu ai ʻi he taʻu ni, ko Mansiu Kei, Florence Hakalo, Tina Patolo, Tautala Tupoumālohi, Mansiu Latavao, pule ko Vaisioa Niukapu, ko e faiako ko Maka Kefu. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ʻi he mita ʻe 10 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa. Hano tepiʻi atu ai pē ia ʻe Hihifo. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē kei lele pē ʻa Pesalini. Pesalini kei lele pē ʻo toki mate atu ki he mita 22 ko ē ʻa Kolomotuʻa, tafaʻaki ko ē. Tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Hihifo. Ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻUnu mai he taimi ni e fōueti tautoʻa ko ē ʻa Kolomotuʻa. Haʻu ʻa e pulu ʻi he tafaʻaki ko eni. Mita 22 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa ʻoku kei vaʻinga he taimi ni ka kuo ʻasi mai pulu ia ki tuʻa ki he ʻauti. Ko ē te nau ʻai e laini ʻauti. Kae tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Hihifo. Hano tepiʻi vave ia atu ai pē ia ʻe Nina Haro, laku ki loto ki heʻene timi. Holomui atu ki mui ʻa ʻEma Pōtāʻofa. Toʻo mai pulu ʻosi aʻu ʻete tau hoa ia ki ai. Mono hake ki ʻolunga, ʻai e kiʻi ʻaka fakatō ʻa Mansiu Kei, tafaʻaki ko ē ki mui. Holomui mai he taimi ni e ʻokolo ko ia ʻa Hihifo he taimi ni. Fipe, toʻo hake Fipe ka kuo ʻosi vave ʻaupito e aʻu mai ki ai ʻa Kolomotuʻa. Tuku hifo ai pē he mita 10 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa. Kae pehē fakamaau naʻe ʻikai knock on ai ʻa Hihifo. ʻIkai knock on ʻa Hihifo. Mita ʻe 10 eni ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻE mo e fetongi ʻa e timi ʻa Hihifo. ʻOku ʻi ai e tokotaha timi ko ē ʻa Hihifo ʻoku fai ki ai e kiʻi tokanga he taimi ni. Hangē kiate au ko Ko e vaʻinga foki ʻa e ongo timi ko eni, ko e pale Kauvaka. Ko e paʻanga ʻe 2500. Ko ia e ʻulungia. Hangē kiate au ko Fipe Kauvaka ʻoku fai ki ai e kiʻi tokanga he taimi ni. Ko ia ʻoku ʻosi ʻi loto pea mo Lalana Hifo, ko e ʻalu atu ia ʻo fetongi. Kapau ʻe fetongi, ʻe fetongi. Sia foki ia mo paʻanga ʻe 600, pea pehē foki Vainī, ko e paʻanga ʻe 400. Ko e kiʻi taʻofi e taimi he taimi ni ka fai tokanga ki ai. Taimi tatau pē, teʻeki ke ʻi ai ha kai. Kei tauʻakinoa pē he taimi ni ʻa e fainolo ko eni ʻa e timi fefine, timi ʻa e Kolomotuʻa, pea mo e timi ʻa Hihifo. Fakamālō lahi pē foki ki he Rayworks Limited, pehē foki ki he Pacific Forum Line, Tēvita Misafita mo Siʻi Kaeola, Pila Farming and Fishing, ko e M&M DVD, ko e Sam, pea mo ʻAna Ping Fonua, pehē foki ki he Matalupe Company Limited. Ngali faingatāmaki ai pē ʻa Fipe Kauvaka, ko eni kuo taki mai ki tuʻa ʻi he fetongi mai ki tuʻa. ʻA ia ʻoku hū ki loto ʻa Lalana ʻo fetongi ia. Teuteu mai ʻa e timi ko ia, Lavengatonga Fuekafa. Lavengatonga Fuekafa. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni, ʻi he sikalamu ʻa Kolomotuʻa, ʻi honau mita 10. Meimei loto mālie pē ko ia ʻo e malaʻe. Lī ki loto, ʻasi mai pulu ia pea mo Hihifo he tafaʻaki ko eni. Saiti atu ki loto. Kei tēkoloʻi ai pē ai, tuku hifo ki lalo, he veʻe mita 22. ʻOku pē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ʻa Hihifo. Kei tauaki halakai pē ʻa e vaʻinga ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ʻa Hihifo, ko ia te nau toe sikalamu pē ai. Pulu ia ʻa Lola. Lola Hūfanga, maʻa Kolomotuʻa ko e hafe ia. Fakamālō atu ai pē ki he kau main sponsor ko ē ʻetau feʻauhi. Ki he hōtele Tanoa. Lī atu ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni, ʻalu hake. ʻA e tautoʻa ko ē Kolomotuʻa, laku aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Lele, lele kapakau, ʻosi vave ʻaupito e tauhoa ki ai ʻa Hihifo ia. Maʻu ai pē he tuliki kiko ko ia e laini halfway. Tuku hifo ai ki lalo, kei maʻu pē Kolomotuʻa. Laku mai he taimi ni, haʻu e pulu kia Lola. Hafe ko ia Kolomotuʻa he taimi ni, ne kei maʻu pē pulu, toe foki atu ki tuʻa. Paasi atu ki heʻene kapakau, homo e pulu ʻo teka, ʻa ia pehē fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e knock on ai. Pehē foki ki he Broker Construction. ʻOku kei tukuange pē faingamālie ʻo Hihifo. Kei maʻu pē Hihifo, haʻu he taimi ni laku ki tuʻa. Lalana, haʻu kia Moimoi. Vainga Moimoi. Vainga eni ʻoku ne kei lele pē. Kapiteni ʻa Hihifo. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga ke ruck e pulu ki mui ʻe Kolomotuʻa. Kei maʻu pē Hihifo e pulu. Tukuange pē ʻalu e vaʻinga. Maʻu ia Kolomotuʻa he taimi ni. Laku ki he tautoʻa, ki he tafaʻaki ko ē kiko. Kolomotuʻa, ʻalu ʻa e kiʻi ʻaka fakatō mai ki loto, nau taufetuli mai ki ai he taimi ni. Haʻu ki he loto laini tataʻo, ʻalu ki he loto laini tataʻo, aʻu ki he ʻalea kolo ko ia Hihifo, toʻo e pulu ni ʻakahi mai tafaʻaki ko eni. Tō atu. Ko e meʻa ʻoku ui ko e paasi fakapulu faka-ʻAmelika. Tautea. Tepiʻi vave ʻaupito mai pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAlu atu. Pea mo ʻenau kau paoni mamafa ko ia Kolomotuʻa ia. Taliʻi atu ki lalo. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea he fakamaau ia Hihifo. Tepiʻi, ʻalu atu hangatonu pē he taimi ni ʻa Nina. Nina Halo, mono mai ki mui. ʻAlu atu, pampa ʻi mai fusipala. ʻIkai ke aʻu. Toe mafua atu e pulu ia tō ki he loto laini tataʻo. ʻAkahi e pulu ki mui, ki he loto laini mate ʻe Hihifo. Ko ia e sikalamu mita 5 ai ʻa Kolomotuʻa. ʻI ai e sinipini ʻe taha ʻi Hihifo he taimi ni. Ko Salome. Ui tuʻa he taimi ni, toko ono pē Hihifo he taimi ni. Ko e faingamālie ko eni ko e sikalamu ia Kolomotuʻa. Ko Lola Hūfanga ʻe lī pulu. Kātaki ko e, ʻio, sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Mita 5. Mita 5 ki he laini tataʻo. Ko e ifi atu e taimi, ko e mālōlō eni. Lī ki loto Lola, takai mai ki tuʻa sikalamu, tekeʻi mālohi mai ʻe Hihifo. Tuku mai ki lalo, feinga ke nau hanga ʻo toʻo e pulu, ʻosi toe ifi e fakamaau ko hono tautea ia ʻo Kolomotuʻa. Ko e puke pulu, toe ange mo e kātaki ngenga ko e ʻikai ke lī fakalelei e pulu. ʻAlu atu mo e kātaki ngenga ki ai. Tepiʻi vave pē ia ʻe Hihifo. Leleʻi hangatonu mai. Haʻu hangatonu, haʻu hangatonu ai pē. Lele, kei lele, mono mai ki mui. Toe maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa he taimi ni. Foki mai Kolomotuʻa ia ʻi he laini mita 10. Foki mai Kolomotuʻa he laini mita 10. Toe ifi e tautea ka ko ena kuo mālōlō ai. Mālōlō ia. Mālōlō. Ko ia, ko e fainolo ia e vahaʻa ʻo Kolomotuʻa pea mo Hihifo. Teuteu mai ʻa Lavengatonga, ʻe vaʻinga ia pea mo e Fuekafa. Naʻa ai te na tauʻi ʻa e Mālōlō ai. Pale ʻuluaki ko ia ʻi he kalasi ua. ʻA e vaʻinga ko eni. Fainolo leva ʻa Toloa pea mo Haʻasini. Naʻe kei tauʻaki noa pē. Ko e fainolo eni. Naʻe kei tauʻaki noa pē. ʻi mālōlō ai, fakamālō lahi atu pē ki heʻetau ngaahi kautaha, sponsor, ʻi heʻetau fakamafola ko ia ʻo e tautau toko fitu ko ena Kolomotuʻa. ʻAi, faiako eni ʻoku lele ki loto faiako ko Kolomotuʻa. ʻE, mei Hofoa. Fakamālō atu pē heni ki he M&M DVD, pehē foki ki he Rayworks, kae ʻumaʻā foki e Pacific Forum Line, Miller Farming and Fishing, ʻo e Siʻi Kaeola, Semen pea mo ʻAna Ping Fonua, pehē foki ki he Matalupe Company Limited, ʻa e toni poupou mai ke ne fakamafola hangatonu atu ʻetau tautau toko fitu ko ena Kolomotuʻa. Ko eni kuo tau aʻu mai ki he ngaahi fainolo he taimi ni, fainolo ʻa e ngaahi timi fefine, Hihifo pea mo Kolomotuʻa, mālōlō eni ʻoku na kei tauʻakinoa pē. Tuʻu hake eni konga hono ua. Drop kick off mai mei he laine haafe ʻa Hihifo, tafaʻaki kolo. Hapo lelei mai pē ia Kolomotuʻa he taimi ni, haʻu he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Toe kiʻi kalo atu ki loto ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu ki loto, paasi atu ʻikai ke maʻu lelei, tō pulu ʻa hono sokaʻi. Sokaʻi ka nau taufetuli. Holomui ki ai ʻa e leʻo kolo ka Kolomotuʻa ke ne hanga ʻo toʻo mai pulu. ʻOsi aʻu atu ki ai ʻetau hoa ia, ʻa Tonga Tuiaki ko ia ʻa Hihifo. Faʻoa mai pē e pulu. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko. Laku atu ki tuʻa. Toe ʻai mo e foʻi mei faʻoa paasi ʻa Kolomotuʻa. Tuku ki lalo. Kei maʻu pē Kolomotuʻa he taimi ni e pulu. Holomui mai pea mo ʻEma Potaufa. Monoʻi mai ki he tafaʻaki kia Manusiu. Mate pē mo e pulu. Haʻu pē kia Potaufa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. Toe tolongi mai pē aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Lola. Lola Hūfanga, na kiʻi lili maʻa ai pē. ʻAlu ai pē he tapaʻi laine. Lola, ʻalu ai pē ki he tapaʻi laine. ʻAno kiʻi tekeʻi lelei ki tuʻa ke ʻauti. Kiʻi fehālaaki e maʻu ko ia ʻa e haafe ʻa Kolomotuʻa. ʻE kiʻi tekeʻi ki tuʻa ʻauti. Vave ʻaupito e foʻi tuli mai mei he tafaʻaki ʻe taha ia. ʻOfa Laʻakulu. ʻOma ʻaupito e foʻi tuli mai ʻOfa Laʻakulu mei loto. ʻO ne maʻu mai pē ki he toe mita ʻe 5 pē ki he laine tataʻo. ʻO tekeʻi ai ʻo ʻauti ki tuʻa Lola. Fakahaofi e foʻi tataʻo ko ia. Na kei tauʻakinoa pē. Ka ko e laine ʻauti pē ia ʻa Hihifo ʻi honau mita ʻe 5. Laine ʻauti pē ʻa Hihifo honau mita ʻe 5, tuliki ko eni faka-Hihifo ʻo e malaʻe. Lī atu, toʻo lelei foki pē ia, hangē naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ia. Ko ia ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo sikalamu ia ʻo Kolomotuʻa, ʻi he mita 5, nau ʻunu atu ki loto. Sikalamu mita 5 Kolomotuʻa ia, ki he laine tataʻo ko ia Hihifo. Atu ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni kei tauʻakinoa pē, ko e fainolo eni. Ngalingali ko e timi pē ko ē ʻe kai heni, ngalingali ko e timi ia te ne tauhi ʻaki ai pē foʻi kai ko ia. Kei toe pē ʻetau taimi, kei toetoe pē taimi. Sikalamu Kolomotuʻa he mita 5 ko ia Hihifo. Tafaʻaki Hihifo e malaʻe. Lī ki loto Lola, takai mai, paasi mai ki he tautoʻa he taimi ni, ʻalu kia Katalina. ʻOsi vave ʻaupito e tauha, toe mono hake. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau, ʻikai ke ne maʻu lelei, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ia Kolomotuʻa ko e offside. Knock on offside. Tepiʻi vave pē ia ʻe Hihifo he taimi ni. ʻAlu atu. Tolongi ki tuʻa ki he kapakau ki tuʻa, ʻosi ʻasi hake ai ʻa ʻOfa Laʻakulu. ʻAi kiʻi ʻakahi fakatotolo mai ʻOfa ia ki he tafaʻaki ʻa Kolomotuʻa. Holomui ki ai ʻa Katalina, toʻo e pulu. Monoʻi hifo ki mui, kia Kei. ʻAi eni kiʻi ʻakahi fakatotolo ki he tafaʻaki ko. Monoʻi hake ki ʻolunga. Manusiu Kei. Tolongi mai ki loto. Mafua hake kia Nina, ʻikai ke ne maʻu lelei ia. Maʻu ia Hihifo he taimi ni. ʻAsi mai Hihifo pea mo e pulu, nau kau pāuni mamafa ko ia Hihifo. Pesalini Lave. Puke he toko nima. Ua, puke he toko fā. Tuku hifo ai ki lalo. Kae pehē fakamaau. ʻI tuʻu ai ʻa e molo ko ia ʻa Hihifo. Kae maʻu ai pē ia ʻe Kolomotuʻa ʻa e sikalamu ko ia. Sikalamu ko ia ʻa Kolomotuʻa he laine halfway. Ofi ʻaupito mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo e tēniti fakamafola. Pe ko e tēniti meʻaʻanga ko ia ʻe fakalangilangi, hangē pē ko ia naʻa tau kau fakataha atu ai he polokalama ko ia ʻanenai. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa, ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, tau ʻunuʻunu atu ai pē, kei tau ʻaki ʻalu e pulu he taimi ni ki mui, Hihifo, Lalana, Lalana, ʻalu, kei ʻalu pē Lalana Hihifo, ʻalu pē, toki tolongi ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa, toe foki mai ki loto ʻa Halasima. Taina Halasima, kalo mai, toe hao. Tali ʻe he toko ua tuku ki lalo, monoʻi hake ai pē ki ʻolunga, ko e ʻalu molemole ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ai pē ʻa Hihifo ia, ko Tonga Tuiaki, aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Hangē ko e anga ko ē ʻene tuʻu he taimi ni, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻanenai ʻo aʻu mai ki he taimi ni ngalingali, ko e timi pē ko ē ʻe laki tataʻo ko eni, ko e timi ia ngalingali ʻe aʻu ai pē mo e kai ko ē ki he ʻosi e taimi. Ko eni kuo aʻu ʻa Hihifo ki he laini tataʻo meia Tonga Tuiaki. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai pē mo e ʻaka. Ko ia pē te ne toe fai ʻaka. Tolopuʻi atu, toe ʻalu atu ʻo hū. ʻAlu hake leva 7. 7 ʻa Hihifo, 0 ʻa Kolomotuʻa. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hangē ko e lau ko e hokohoko atu eni e ngaahi fainolo eni. Foki mai ki he laini halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Kapiteni pē ko Hihifo, Vaʻinga Moimoi, ko ia te ne fai ʻa e tolopu kick off. Tolopu māʻolunga mai e tafaʻaki ko eni faka-Hihifo, tō e pulu mafua hake. Nau taufetuli mai ki mui, taufetuli mai. Toe feinga ke aʻu mai ke toʻo e pulu ka kuo knock on e pulu. Knock on e pulu. Toe mono mai pē ki loto, ʻalu atu ai pē ke aʻu ki he laini tataʻo, toe tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. ʻI hono fakaaʻu atu ʻe Salome Pahulu ki he laini tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Hihifo ia ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake kai ia ʻo 12 ki he 0. 12 Hihifo, 0 Kolomotuʻa. Ka ko eni kuo tau tātaaʻi pē taimi ki he fainolo ko ia ʻo e tautautefito ko eni e fānau fefine. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ko e ʻalu hake pē ʻo 12. 12 ki he 0. Ka ko e ifi atu ʻetau taimi mei tuʻa, ko e lava lelei ia ʻa e fainolo ko ia e fānau fefine. Kuo toe ikuna pē ia ʻe Hihifo. Ikuna pē ʻe Hihifo ʻa e tautautefito ko ia e fānau fefine ia. Tau hoko atu ai pē ki he fainolo ko ia e kalasi ua, Lavenga Tonga, pea mo e Fuekafa, ko e fainolo ia e kalasi ua. Pea hoko foki e fainolo ko e kalasi ʻuluaki, ko Toloa, pea mo Haʻasini. Ko ia, ko e timi eni ʻa Lavenga Tonga, nau fakaʻapaʻapa he taimi ni. Timi eni ʻa Fuekafa, nau fakaʻapaʻapa mo nautolu he taimi ni. Mālō, pasipasi atu e ongo timi fainolo ko ia kalasi ua, Lavenga Tonga. Ia pehē foki. Uta halisi e fainolo. Mai ʻetau timi lisi kātaki. Hake lou pē ki he tafaʻaki ko ē. Ongo timi Lavenga Tonga, e timi ʻa Lavenga Tonga, Siale Talakai. Ko ia ko e vainga ʻi he taimi ni. Simisoni Lutua. Kuo nau aʻu mai ke, kuo tau aʻu mai ki he ngaahi fainolo. Ko ena kuo toe ikuna pē ʻe Hihifo he timi fefine. ʻEa Kalapu Lutua, ʻo Moafe Molia. Toe fika ua ai pē ʻa Kolomotuʻa. Ko e fainolo pē eni he taʻu kuo ʻosi, naʻe toe fainolo pē he taʻu ni, ko e tuʻunga tatau pē. Hoko atu ki heʻetau vainga fainolo he taimi ni ʻo e kalasi ua. Lavenga Tonga. Siale. Tolopu Siale Talakai, tolopu māʻolunga mai. ʻAlu atu ki he mita 10. Hapoʻi hifo. Knock on e pulu. Lahi e knock on, ʻalu pē vaʻinga he taimi ni. Fuekafa eni ʻoku aʻu mai ki ai he taimi ni. Kei maʻu pē taimi ni Fuekafa. Haʻu mai taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Hū mai pea mo e timi ko ia Fuekafa. Laku ki tuʻa. Fuekafa eni ʻoku nau laku. Laku ki tuʻa, ʻalu aʻu kia Young Pongi. Pongi eni taimi ni ʻoku lele. Lele ʻa Pongi. Saiti mai ki loto. Mei hao pē, toe mono mai ki mui. Mono mai kia Taʻai. Haʻu he taimi ni, tuku hifo ki lalo. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē. Maʻu pē he taimi ni ʻe Fuekafa. Tolo hangatonu mai ki tuʻa ki he kapakau ki tuʻa. Toe foki atu ki loto. Foki atu ki loto, e kapakau ki loto ʻa Makatongia. Foki mai ki tuʻa. Aʻu mai pea mo Peni. Tuku mai ki lalo, aʻu kia Young Pongi. Young Pongi. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo. Tataʻo e Fuekafa. Fakaava pē Fuekafa e tataʻo. Meia Young Pongi, kapiteni ia, 5 ki he 0. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ko e ʻaka eni fakahoko pē ia ʻe Soane Taʻai. Tolopu māʻolunga mai Soane, haʻu e pulu kae ke hū ia. Ko e hala ke pē kai 5 ki he 0. 5 Fuekafa, 0 Lavengatonga. Foki mai ki he laini halfway ke tolopu kick off atu mei ai ʻa e Fuekafa. Foki mai ki he laini halfway, tolopu atu mei ai ʻa e Fuekafa. Tolopu kick off Soane Taʻai. ʻA ia ko e toe pē vaʻinga ʻe ua ko eni. Toe pē vaʻinga ko eni mo e vaʻinga fakaʻosi ko e fainolo pē ia. Soane Taʻai, tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Puna hake ki ai, hapoʻi pē ia ʻe ʻAfa, Molia, ʻo ʻalu hangatonu ai pē ki he ʻauti. E timi ko ia Lavengatonga. Ko ia te line out ai ʻa e Fuekafa. Line out e Fuekafa, ʻi he mita 10 ko ia ʻo e Lavengatonga. Pulu ia Peni Hifo, maʻa e Fuekafa. Lia te Peni tepiʻi hifo ia. Siale, Siale Talakai. Hangē pē he fakamaau naʻe ʻi ai ki knock on ai. Okay. Foki mai pulu, meimei faingamālie ai ʻa Lavengatonga, ka kuo toe fakafoki mai ki he knock on. Sikalamu ai ʻa e Fuekafa ia he mita 10 ai pē. Pulu ai pē ʻa Peni. Peni Hifo. Lī ki loto ʻe Peni, takai mai ke vilohi ʻa e pulu ia Lavengatonga. ʻAlu, tolo ki heʻenau tautoʻa ki tuʻa. Hūʻi hangatonu hake, ʻa hono leleʻi hake ia ʻe Sione Kite. Sione Kite, maʻu ai he tuliki ki tuʻa. Toe fute mai pē ʻo toʻo hake pulu. Kae toki knock on ai pē ai. Fatai. Knock on ai, pulu ia ʻa e Fuekafa. Sikalamu ko eni he veʻe laini halfway. Tafaʻaki malaʻe ko ē ki kō. Veʻe laini halfway, tafaʻaki malaʻe ki kō. Sikalamu ia ʻa e Fuekafa. Sikalamu ai pē ia ʻa Peni. Ua e ongo fōueti, lī ki loto, vilohi mai Peni. ʻAsi mai pē pulu ka kuo tautea he fakamaau free kick ia, ko e ʻikai ke hangatonu e lī ko ia ʻa e Fuekafa. ʻI ai e faingamālie free kick ai ʻa Lavengatonga. Veʻe laini halfway pē tafaʻaki ki kō. Siale. Siale Talakai pē ʻoku ʻi ai e pulu, tepiʻi. Manga mai, kamata manga mai kae mono mai pē ki loto kia ʻAfa. Haʻu ki he toenga ko ē ʻenau kau fōueti mo e tautoʻa. Teka mai pulu, aʻu mai ki tuʻa ki heʻene kapakau kia Fatai Kite. Fatai toe foki ki loto. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu, aʻu mai ki he kapakau he tafaʻaki ko eni. Hū ki loto ʻa e kapakau ko eni mei he tafaʻaki ko eni. ʻA e timi ko ia ʻa Lavengatonga. Toe foki atu ki kō. ʻAlu atu pē mo Nelson Halalilo. ʻAlu pē ʻo aʻu ki kō, ʻosi siʻi tuʻu kapakau mai pē ʻa Siale Talakai mei he tafaʻaki ko ia, kapakau tō hema, ʻa eni kiʻi side step, side step, lele atu kiʻi fakatōʻi mai ki loto. Naʻa taufetuli mai ki ai, taufetuli mai, aʻu mai ki he laini tataʻo, tokoto mai pē ʻa Siale ʻi he laini tataʻo, ʻO tataʻo. ʻOi, ʻe tauteaʻi. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ko e teke. Hangē te au ne fakataʻongaʻi tauteaʻi ko e teke. Ko ia toe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai, toe maʻu pē Fuekafa. Tepiʻi hangatonu mai pē mei ai. ʻAlu e lau ko ē ki he tafaʻaki ko ē ki kō, fakafoki mai ki loto. Tuku hifo ai ki lalo, pehē fakamaau naʻe paasi muʻa, toe mole faingamālie ko ē Fuekafa. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai. Kei tauʻakinoa pē, fainolo eni kalasi ua. Fainolo eni kalasi ua. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai, konga ʻuluaki pē eni. Sikalamu ʻa Lavenga Tonga. ʻI he vahaʻa ʻo e mita 10 mo e 22 ko ia ʻo e Fuekafa, tafaʻaki ki kō e malaʻe. Pulu ʻa Siale. Siale Talakai, lī pulu, takai mai ki tuʻa e sikalamu. Tolongi mai ki he tautuaʻā. Haʻu he taimi ni fakapapae mai tafaʻaki ko eni, mono mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Kite. Kite, kiʻi ʻakahi fakatō mai ki he kapakau. Kae tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa e Lavenga Tonga ko e offside. Offside. Fakafoki mai. ʻI drop kick off pe ke tautea. ʻE, ʻoku ʻi ai ʻa Soane Taʻai ai. Ne puke pulu, tepiʻi pē Taʻai. Monoʻi atu ki loto. Toe fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni kia Pongi. Young Pongi, saiti mai. ʻA ʻene foʻi pampa. Kei haʻu pē ʻa Pongi tafaʻaki ko eni. Mate mai ki he laine halfway, tuku ai ki lalo. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni ki tuʻa. ʻA e, haʻu ai pē, haʻu ai pē tafaʻaki ko eni kia Peni. Peni ʻa hono taliʻi ai. Ka ko e ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa ko e mālōlō ia. ʻAlu e taimi ni, ʻa e foʻi pulu fakaʻosi ko eni. Siale, Talakai. Leleʻi mai, paasi atu ki loto. Ka kuo lahi e nokoni ai. ʻE ngali ʻe tukuange pē ha kiʻi faingamālie maʻa Lavenga Tonga. Nelson, Halalilo. Mono mai ki tuʻa, Kite. Tolongi lōloa ki mui, ʻosi aʻu atu e tauhoa. ʻE, kalo mai tafaʻaki ko eni. Kite, ʻai meimei faʻo paasi. Maʻu he taimi ni Fuekafa. ʻAlu he tafaʻaki ko ē ki tuʻa, Maka. Maka Tongia. ʻAlu, ʻalu ki he tapaʻi laine, naʻa tau fetuli ki ai. Maʻu pē ki he tuliki. Tuku ia ki lalo. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Lavenga Tonga. Tautea ko eni, toe tepiʻi ai pē ia ʻe Maka. Maka saisaiti atu e toko taha, toko ua. Tokoto atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0. Ko e ifi atu e mai ki he tau fakamafola. Ko e Rayworks, ʻa Lopeti mo Melesia Palu mei Kolomotuʻa. Ko e Pacific Forum Line, ko Sam, pea mo ʻAna Ping Fonua. Tēvita Misa Fifita, pea mo Sikaiola. Villa Farming and Fishing. Ko e M&M DVD, mei Hala Uelingatoni, Matalupe Company Limited, mei Kolomotuʻa. ʻI mālōlō he taimi ni, ʻa e vaʻinga. Ko ia ko ʻene tuʻu ia, ko eni hoko atu he taimi ni, ʻa e fakakakato e konga hono ua ʻo e fainolo ko eni. Mite via, mite via. ʻIkai ko e ngaahi fitu pē ia, ē? ʻA ia ko e tau miniti ʻe 7 fakaʻosi eni ki he fainolo ko ia kalasi ua. Drop kick off mei he laine halfway, Soane Taʻai, maʻa e Fuekafa. Tō mai ki he Kite, tafaʻaki ko ia ʻa e ʻalu kia Nelson, Halalilo, ʻalu e laku ko ia ʻa Lavenga Tonga. ʻAlu aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki kō kia Siale, Talakai, feinga ke ne saiti mai kuo ʻosi aʻu atu ki he tauhoa. Homo atu e pulu ki heʻene kapakau ki kō. Vave ʻaupito pē tauhoa kia Fuekafa ia. ʻO knock on ai ʻa e timi ko ia Lavenga Tonga. Knock on ai ʻa Lavenga Tonga. Toe faingamālie ai pē ʻa e Fuekafa ke nau sikalamu atu ai pē mita 22 ko ia ʻo Lavenga Tonga. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. 10 ʻa e Fuekafa, 0 ʻa Lavenga Tonga. Pulu ʻa e Fuekafa. Pulu ʻa Peni. Kiʻi loto pē eni, takai mai ki mui. Haʻu ki he tau tuaʻā. Haʻu pē kia Soane Taʻai. Taʻai eni ʻoku feinga ke ne saiti. ʻAlu, Taʻai. Toe hanga mai ki mui. ʻOsi taliʻi ia, monoʻi mai kia Pongi, Young Pongi. Monoʻi mai Pongi ki mui. ʻAi, foʻi ʻaka fakatō ki loto ki he laini tataʻo. Tō pulu Mafua Hake, Mafua Hake. Aʻu atu ki ai, ʻikai ke ha taha te ne maʻu lelei pulu. ʻAsini, Petuli Paea, Siaosi Manufukai, Fakaʻānaua. ʻIkai, kuo ʻosi fakamaau ia. Leonaitasi Peke. Ē? Foaki e tataʻo ia. Foaki e fakamaau ia foʻi tataʻo. Fuekafa. Toe ʻaka. 15, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. Tolopuʻi atu. 15. ʻOku ʻikai ke hū, 15 ai pē. 15 ai pē ki he 0. 15 Fuekafa, 0 Lavengatonga. Viliami Kaufusi. Lavengamālie, Soape Polutele, Senio Samisoni, Pine Tokai. Kolomotuʻa, Tueni ʻAolelei, Uahiti Lavaki, Tino Veʻetuʻutuʻu Koʻoi, Tevita Matangi. Foki mai ki he laini hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa e Fuekafa. Soane Taʻai mei he laini hāfoi. Pulusi Kamanu. Tina Vaini, Tevita Kolomatangi, Mone Lavaka, Tukuafu. Tolopu māʻolunga mai ʻe Taʻai. Haʻu māʻolunga pulu ki he mita 22. Maʻu ia ʻe Lavengatonga, tuku hifo ia ai ʻe Sione Lui. Sione Lui ki lalo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ai ʻa Lavengatonga, ko e puke pulu. Young Pongi eni, tepiʻi, tuʻu atu pē ai. Tepiʻi ai pē Young Pongi, ʻalu atu, moʻui ai pē pulu. Saiti he tokotaha, heke atu ai pē ki lalo. Tēkoloʻi ai pē, tuku hifo ai ki lalo. Kei fute atu pē mo e pulu, laku ki he tau tuaʻā he taimi ni. Tolongi lōloa, Soane Taʻai, aʻu fakataha pē mo e aʻu ki ai e tēkolo. ʻAtā atu ai pē tuliki kiko, huʻi hangatonu ai pē ki loto. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa e Fuekafa ia, ʻia Siaosi Huihui. ʻEua, Sione Matangi, Toako Maʻafu, Semisi. Toe aʻu ʻa e Fuekafa ki he laini tataʻo. ʻAlu hake 20. 20, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. ʻO hū. ʻAlu hake ʻo 22. 22 ki he 0. 22 ki he 0. ʻOku ou tui pē ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei ʻalu e taimi ke toe faingataʻa ange. ʻAlu e taimi kuo toe faingataʻa ange ʻa e tulikai ʻa e timi ko ia ʻa Lavengatonga. Ko moutolu ko ē naʻa ku ui atu, mou fakataha he fā ki Longolongo, teuteu ai ʻo mou fakamālohisino, ko e squad fakakātoa ia ki Tonga A. Foki mai ki he laini hāfoi ke tolopu kick off atu mei he Fuekafa. ʻAi, naʻe ʻikai ke hū e ʻaka ia. 20, 20, 20 ki he 0. Tolopu kick off mai he taimi ni ʻa Taʻai. Puna hake ki ai. ʻOu, ko e tali fakatuʻutāmaki ia. ʻE fakahoko. ʻAtu pē mo e ngenga ʻana, hū ki tuʻa. ʻAlu he taimi ni vaʻinga, Lavengatonga. Kakalo atu e pulu he taimi ni, pea mo Meiti. Meiti ʻalu he tafaʻaki ko eni, ʻa e toe tali ai pē ia ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa, ʻa ia ʻe laini ʻauti ai ʻa e Fuekafa. Laini ʻauti Fuekafa ʻi he honau mita ʻe 22. Laini ʻauti Fuekafa. Fuekafa. Lī ki loto, maʻu ia he taimi ni Fuekafa. ʻAlu e laku ki he tau toa he taimi ni. Taʻai, ʻa e ʻakahi māʻolunga mai Taʻai ki loto. Tō e pulu he mita ʻe 10, teka ki mui. Siale Talakai eni ʻoku muʻomuʻa atu ki ai. Toʻo mai pulu. Manga atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, taliʻi ai, tuku hifo ki lalo. Mono atu ki tuʻa Kene Kapakau. Toe kakalo mai ki loto, kakalo mai ʻo toe maʻu pē he tēkolo ʻi loto pē. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē Lavengatonga. Toʻo mai ia, ʻalu, kakalo mai ki he tafaʻaki ko eni, kei lele mai pē ʻa ʻIukaliti. Lutua, mono hifo ki mui, ki heʻene kau tautuaʻa pē. Tuku mai ki lalo, tuku mai ki mui. Pulu pea mo Meiti Siale. Meiti Siale. Kakalo, saisaiti pē, saisaiti pē ʻo lele mai tafaʻaki ko eni, tolongi lōloa mai ki tuʻa. ʻOsi tuʻu lelei atu mei a Sione Lui, Sione, toe kakalo atu pē ki loto tēkoloʻi, ʻikai ke tō ki lalo, kei ʻalu pē. Tolongi mai ki mui kia Talakai. Siale, toʻo atu e pulu, paasi atu kia Lutua. Lutua, ʻalu ki he tafaʻaki laini ki kō. Kei ʻalu pē. ʻA eni ki ʻAkahi fakatotolo. ʻAlu atu, ʻalu atu, toʻo atu ai pē ia ʻe, aʻu ki he laini tataʻo. Taniela Loti. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ʻa Lavenga Tonga ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. 5 ki he 20. ʻUluaki fuofua poini ʻa Lavenga Tonga ko e 5. Toe ʻene ʻaka fakahū. 5 ki he 20, ʻo e tuʻu ia ʻa Kai. Teuteu mai Toloa pea mo Hasini. ʻE, kuo tātāʻi pē. Tātāʻi pē mo e taimi ko eni. ʻOi, ko ʻene lava ia. ʻAkahi ia ʻo ʻikai ke hū, 5 ki he 20. Ko ʻene lava kakato ia, pea ko e ikuna ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e kalasi ua, ko e ikuna ia ʻe he Fuekafa. 20 ki he 5. Fika 2 pē kia Lavenga Tonga. ʻE, ko e lava ia ʻo e vaʻinga ko ia ʻo e efiafi ni. Teuteu mai ʻa Toloa pea mo Hasini. Kae kehe, tau aʻu mai eni ki he vaʻinga fakaʻosi. Vaʻinga fakaʻosi, pea mo e fainolo ko ia ki he ipu ʻa Kolomotuʻa, ko Hasini pea mo Toloa. Hasini mo Toloa, ko ia ʻoku na fainolo ko ia ʻi he efiafi ni. Naʻa Veipa pea mo Toloa, Toloa foki naʻe fika 2 ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea mahino leva heni, ko hai te ne ikuna, kuo mole ia mei he timi hau, mei Marist. Ka ko Veipa ia Toloa, pea mo Hasini. Hasini mo Toloa. Ko ia ʻoku kei ʻoatu pē fakamālō lahi ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor. Ke fakakakato mai ʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa Kolomotuʻa ʻo aʻu mai ai pē ki he taimi ni. ʻO aʻu mai ko eni ki he fainolo ko eni. Ko eni kuo tau aʻu mai ki he fainolo ko eni. Mo ʻetau ngaahi kautaha. Timi ʻa Toloa eni kuo nau tōtō mai ki loto. Taki mai pē ia ʻe he kapiteni, ʻe Liueli Simote. Ko e pasipasi mai timi ʻa Toloa, ko e tau ki heʻene hau ʻo e kalasi ʻuluaki. Pule ki he timi ʻa Toloa, Faifekau Kava Fisi ʻOimone, ko e faiako. Ko ia eni ʻoku nau ʻi loto he taimi ni timi ʻa Toloa, timi eni ʻa Hasini eni ʻoku nau aʻu mai mo nautolu ke fakaʻapaʻapa, ke fakafakalāngilangi. Ke hoko atu ki he fainolo ko ia ʻo e tau ko ia kuo tau aʻu mai ai ʻi he hoʻatā ni. Timi ko ia ʻa Toloa, Siu Kakala, ʻAtunaisa Latai Lakepa, Pita Siale, Pita Fineisaloi, Liueli Simote, Tēvita Tai, Larry Sulunga, Tuʻihakavalu Ika, Sioeli ʻAlofi, Samisoni ʻAsi, Molitoni Lātū, pea mo Sione Vea. Timi pule ko Faifekau Kavamone Fisiʻihoi, ko e faiako ko Siaosi ʻAtiola. ʻOku ʻi loto e ongo timi he taimi ni. Timi ʻa Hasini ki he ʻaho ni. Livi mai Liuanga, Tony Taufa. Drop kick off mei he laine halfway. Matai Timi Feke, Raymond Vea. ʻA e timi ko ia ʻa Hasini, ko Fetuli Paea. Te fai e drop kick off mei he laine halfway maʻa Hasini. Pea mo Talafi Telefoni. Pule timi ko Kelemete Tuʻipulotu, ko e faiako Tuʻione Lātū, ko e trainer Etimoni Liuanga. Paea, tolopu māʻolunga ia ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Pita Fineisaloi. Pita eni ʻoku kakalo mai. Hū mai ki muʻa kae homo e pulu kae ne paasi, ʻikai ke maʻu lelei ia. ʻE paasi ʻe Tēvita Tai, toe homo e pulu ia, kae mālie pē naʻe knock on ʻa Hasini. ʻOku ʻi ai e faingamālie pē ʻa Toloa ke nau hanga ʻo maʻu e pulu. ʻA ia e sikalamu ʻa Toloa ʻi loto honau mita 22. Lī ki loto. ʻAlu e laku he taimi ni ki Tautoʻa, Liueli. Haʻu ai kia Tai, Tēvita Tai. Haʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa, kia Sulunga. Kamata tatami ʻa Sulunga, langa mai Sulunga taimi ni. Toe pē kapakau. Lī ki loto kia Tai. Tai eni ʻoku kei lele pē, toe pampa e tokotaha. Afe mai ki loto, mono e ka lele Sulunga, ʻalu atu pē ki loto kolo. Ko e hangatonu ai pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Mahino pē ko e faingamālie ʻuluaki ia, kuo fakaava ai ʻe Toloa ia ʻa e tataʻo, meia Larry Sulunga, 5 ki he 0. Toe ʻa e ʻaka, ʻaka mei he loto kolo pē, ʻe fakahoko pē ia ʻe Liueli Simote. Mei he loto kolo pē, 5 ki he 0, toe ʻaka. ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu, ʻo hū. ʻAlu atu ko 7. 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa, 0 Haʻasini, kamata pē ʻene vaʻinga e konga ʻuluaki pē. Fainolo ʻo e ipu ʻa Kolomotuʻa, tautau toko fitu eni. Kalasi ʻuluaki. Foki mai ki lalo, ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō, kei maʻu pē ia ʻe Toloa, foki mai ki he Tautoʻa he taimi ni. Haʻu, haʻu he taimi ni, ʻalu, ʻalu ki muʻa, ʻa e kiʻi foʻi ʻaka fakatolotolo ki loto, Larry Sulunga eni ʻoku aʻu atu ki ai, mafua hake pulu ne toʻo lelei atu ai pē, toe aʻu ai pē ʻa Larry Sulunga, ki he loto kolo ai pē. Toe tataʻo. Ko e tataʻo hono ua ia ʻa Toloa. Hokohoko atu pē. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo. Tuʻu ia e kai, 12. ʻAlu hake taimi ni ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 12 teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Toloa. Taki ʻa Toloa, 12. Toe ʻa e ʻaka, meia Liueli Simote. Tolopu atu hangatonu ʻe Liueli, ʻalu atu ʻo hū. ʻO ia kuo ʻalu hake kai ʻo 14 ki he 0. 14 Toloa, 0 Haʻasini. Ko e fainolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai vaʻinga ki he laine halfway, ke tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Laine halfway, ngalingali ʻoku ʻave pē ki tuʻa e tokotaha timi ko ia Haʻasini ko Livimai Liuanga. Ne fai kiʻi tokanga ki he Kolosi Kula, ko eni ʻoku ʻave pē ki tuʻa, fetongi atu ai pē ia. Foki mai ki he vaʻinga, Liueli, mei he laine halfway, tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu e pulu, tuku atu ki mui, Haʻasini, feinga nau ngata e pulu ka kuo feinga ruck ia ki mui, ka kuo tautea he fakamaau ia ai ʻa Toloa. ʻAlu mo e kāti ngenga. Tepi vave pē Haʻasini he taimi ni. Haʻu he mita 10 ko ia ʻo Haʻasini pē. Lele mai tafaʻaki ko eni. Lele, ʻalu, ʻalu, haʻu he tafaʻaki ko eni. Tolongi mai, mono mai, monoʻi atu ki loto kia Paea. Fetuli Paea, toe mono mai ki mui. Holomui mai ki mui ʻa Leonidas. Tasi, toe mono mai ki mui, ki heʻene hafe pē kia Raymond, Vea, Raymond, taliʻi ʻa Raymond. Tuku hifo ki lalo, nau aʻu mai ki he laine halfway, ruck e pulu he taimi ni, ʻosi ʻalu hake ke molo. Molo he taimi ni, nau puke ai ʻolunga, tauteaʻi he fakamaau ia Toloa. Tepiʻi vave ia atu ai pē ia ʻe Fakanaua, Fakanaua. ʻAlu atu, ʻalu atu he tafaʻaki ko ē, ʻosi knock on. Takai hake tafaʻaki ko ē, ʻalu atu, nau tataʻo hake pē he tafaʻaki ko ē, monoʻi mai ki loto. Ko e toe Larry Sulunga ai pē, toe aʻu ai pē ki he laine tataʻo, ko ʻene tolu hokohoko pē ʻa Larry Sulunga. ʻAlu hake kai ʻo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 19, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 19. Ke noa toe ʻaka pahū. Ka ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Kei toe lahi pē taimi. ʻI Havilivili, mālōlō mai Havilivili mai, malaʻe Halano. Mokomoko mai ʻene pale e laʻā ki he kau vaʻinga, maʻu ha kiʻi mokomoko. Liueli toe ʻakahi ʻo hū, Toe ala hake kae 2-1. Ko e mālōlō ai pē ia ʻa e fainolo. 2-1 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Haʻasini. Fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor ki heʻetau fakamafola, ko e Rayworks, Lopeti Palu mei Kolomotuʻa, kautaha eni ʻoku nau tokanga ki he ʻaisi. Hangē ko e tokangaʻi ko ia ʻo hoʻo ngaahi ngāue fakaʻuhila, ʻo air condition, ʻoku lava fokotuʻu. Ko e Rayworks ia mei Kolomotuʻa. Ko e M&M DVD, Hala Uelingatoni. Faiva foʻou pē he taimi kotoa pē, mo ʻenau ngaahi faiva mālie ʻoku tuku atu maʻu pē. Pacific Forum Line, hoʻo ngaahi ʻave uta vakatahi. Pila Farming and Fishing, matuʻi kau ngoue mo e kau toutai. ʻOku fakakakato he Pila Farming and Fishing ʻa e ngaahi nāunau ko ia kau ngoue mo e kau toutai. Supamakete Sikaiola, mo ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa, pehē ki heʻenau fakatauʻanga meʻalele, ʻoku ʻi ai e lolotonga ia e fakamaʻamaʻa he taimi ni. Ko e Matalupe Company Limited, Kolomotuʻa, ʻo ngaahi koloa kiki kotoa pē fakakakato ia ai. Pea pehē foki ʻa Sam, pea mo ʻAna Ping Fonua, mo ʻena kautaha IT, computer. Lava lelei pē fakaʻaongaʻi e sēvesi ko ia. PSP Bank, pehē ki he Coslo, mo e Royco, ko e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue. Tuʻu hake eni konga hono ua. Vaʻa Sipoti, pehē ki he EM Jones. Tuʻu hake eni konga hono ua, maluʻi atu ʻe Toloa e tafaʻaki ʻuta, maluʻi mai ʻe Haʻasini e tafaʻaki kolo, kei taki ʻa Toloa ko e 2-1. 2-1 Toloa, 0 ʻa Haʻasini. Tolopu kick off ʻa Toloa mei he laine halfway. Liueli. Tolopu, Liueli. Tolopu māʻolunga atu Liueli. ʻAlu atu, ʻalu atu. Puna hake ki ai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō pulu ki lalo, maʻu ia ʻe Toloa. Toʻo mai ia ʻe Pita Siale. Toe mono mai pē ki mui kia Liueli. Saisaiti atu e tafaʻaki ko ē ki kō. Feinga ke saiti, saiti atu, saiti atu. Toe foki mai ki mui, ʻalu hangatonu atu. Hangatonu atu. Toki pukeʻi hono falani ia ʻo haʻaki ki lalo. Tuku hifo ai. Kei maʻu pē ʻe Toloa e pulu. Mono mai ki mui, ʻosi tuʻu atu mei ai ʻa Pita. Pita eni hū atu mai pē pulu ki he fihi. ʻAlu hifo ai pē ki lalo. Nau ʻi loto taimi ni mita 22 ko ia ʻo Haʻasini. Toe toʻo hake ai pē ʻo ʻalu atu ai pē ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Toloa. ʻO Pita Siale. Pita Siale, ʻalu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ngaahi pale mo e meʻaʻofa kotoa ko ia, foaki ʻa Kahili e vaʻinga ko eni. Ifo ia tama nae. ʻO ia. Toe ʻakahi pē ia hū. Toe ʻalu hake kae ʻo 28. 28 ʻa Toloa, 0 ʻa Haʻasini. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fetongi. ʻOmi pē e kakai ko ia, koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa, foaki pē sieke, ko e kesi, ko e tohi ʻa hingoa. Tolopu māʻolunga mai ʻe Liueli. Ko e lahi ko ia. Haʻu, haʻu māʻolunga puna hake ki ai, ʻalu hifo ki he tafaʻaki ko Haʻasini. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Haʻasini he taimi ni. Haʻu mo ʻenau kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange e kolo. Tautea ko eni he veʻe mita 22, vahaʻa mo e 10 pē ko ia ʻa Haʻasini. ʻOku tasi. Tepiʻi mai pē ia, ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 10 ko ia. ʻAuti mai ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻo e teniti. Meʻaʻanga. Pulu ia Haʻasini. Mataitini, lī e pulu maʻa Haʻasini. ʻAlu atu tepiʻi hifo ia. Maʻu ia ʻe Sionevea. Maʻa Toloa. Haʻu ai pē he tapaʻi laine ko eni. Sionevea. Taliʻi ia toʻo ʻauti hono vaʻe. Maʻa Toloa. Taliʻi ʻo ʻauti hono vaʻe. ʻO e toe laine ʻauti ai pē Haʻasini honau mita 22. Laine ʻauti ai pē Haʻasini honau mita 22. Tafaʻaki laine ʻaote pē ko eni ki he fakamatala. Mo e meʻaʻanga. Toʻo lelei hifo pē ʻe Haʻasini. ʻAlu e laku he taimi ni ke nau tautuaʻa. Aʻu atu ki loto kia Paea. Petuli Paea. Toe mona atu ki heʻene kapakau ki tuʻa. Takai mai ki ai ko hono tēkoloʻi ia ʻe toko ua. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Haʻasini, haʻu e laku he tautuaʻa. Kei haʻu pē, haʻu pē ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, toe fakafoki atu ki loto e kau fōueti tautuaʻa ko ia ʻa Haʻasini, ʻe Kepueli Mafi. ʻAlu atu pē ki tuʻa. Haʻasini eni ʻoku nau maʻu e pulu he taimi ni mita 10 ko ia Toloa, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Haʻasini, toʻo atu ʻe Paea, Fetuli Paea, lele atu e tafaʻaki ki kō, kei ʻalu pē ki muʻa Haʻasini. ʻAlu pē ki muʻa Haʻasini, kae fakafoki mai fakamaau ki he tautea mo e kati engeenga kia Liueli Simote. Tepiʻi vave pē ia ʻe Haʻasini, haʻu he taimi ni tafaʻaki ko eni. Kiʻi kalo atu ki loto, Mailoni. Tepiʻi vave pē ia he taimi ni, hū atu ki loto, Mailoni eni ʻalu tolongi fakalaka ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa ʻosi ʻi ai ʻa Fetuli Paea ai. Tukuʻi hifo ai pē ki he tapaʻi laine ai pē ʻo tataʻo. Aʻu ai Haʻasini ki he laine tataʻo. 5 ki he 28. 5 ki he 28. 5 ki he 28. Toe pē ʻaka fakahū. Toe ʻa e ʻaka fakahū ke tānaki ki ai pe ʻikai. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu. ʻIkai ke hū. 5 ki he 28. 28 ʻa Toloa, 5 ʻa Haʻasini. Ko e fainolo eni. Ko e fainolo eni ʻo e ipu ko ia e tautau toko fitu ko e ʻa Kolomotuʻa eni. Tau aʻu mai ki ai he taimi ni, ko e konga hono ua eni tau aʻu ki ai, tolopu vave mai pē he tafaʻaki ko eni, tō pulu mafua hake, maʻu ʻe Sione Vea, maʻa Toloa, saiti mai tafaʻaki ko eni, saiti atu ki kō, monoʻi atu ki heʻene kau fōueti, ʻalu atu ki heʻene kau tautuaʻa ai pē, kuo ʻosi ʻi ai e knock on, pulu ʻa Haʻasini he taimi ni, ko hono faingamālie, toʻo atu e Talafi, Telefoni, takai hake tafaʻaki ko ē ki kō, Telefoni, leleʻi hake, ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatō mai ki loto, nau taufetuli ki ai, aʻu atu kia Samisoni ʻAsi, kiʻi heuʻi pē e pulu ki ʻolunga, ka ne toe maʻu pē pulu, foki mai Samisoni. ʻAlu atu e tapaʻi laine ko ē ki kō, tolongi lōloa mai ki loto. ʻAsi atu e pulu, pea mo Sulunga ai pē, Leli Sulunga, ʻano kiʻi tāvaʻeʻi. Tō ai ʻa Sulunga ki lalo. Meimei toe motu filo atu ʻa Sulunga. Kae kehe. Foki mai ʻa e vahenga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ke blood pini. ʻE tokotaha e timi ko ia Haʻasini. Ke kiʻi fakaʻilonga mai fakamaau mei loto hangē ko haʻane haka mai ʻa. Haka māʻuluʻulu mai tā ko ē ko e blood pini. ʻIo. Fiemaʻu e blood pini ke haʻu ki tuʻa. Tuʻu e kai he taimi ni 28 ʻa Toloa, 5 ʻa Haʻasini. Tātaaʻi pē mo e taimi. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Lima e pulu maʻu ʻe Haʻasini. ʻAlu he taimi ni ʻa e Foki mai laku he taimi ni tautea. Tepiʻi pē ia ʻe Mataitini. Haʻu he taimi ni laku ko ia ki tuʻa. Fetuli. ʻAlu, haʻu he tafaʻaki ko eni. Fetuli Paea, tuku hifo ai ki lalo, ʻi he laine halfway pē. ʻAlu e laku ki loto ki he tautuaʻa. Laku. Kiʻi side step hake, ʻalu aʻu ki he kapakau ko ē ki kō. Feinga ke saiti hake mei he tafaʻaki ko ē ʻa Fakaʻanaua. Ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia ʻa e fainolo ko eni ʻo e feʻauhi tautau toko fitu ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kei maʻu pē Haʻasini, kei moʻui pē pulu. Aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni ko Kepueli Mafi. Kepueli, tolongi mai kia Fetuli Paea, tolongi mai ʻo aʻu ki tuʻa heni, ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻalu ai ʻa Talafi, ʻalu, ʻalu, tēkolo ia he tafaʻaki ko ē. Foʻi tēkolo. Toe hū mai pē ʻa Liueli ki tuʻa, ʻo ne lava ai pē ia ʻana. Ko e engeenga ʻe ua ē, mo e kulokula fakataha pē mo e engeenga. Naʻe tonu ke hangē ʻoku pinki ē. ʻAi kehe, ko ia, ko ʻene aʻu e taimi ni, ʻalu atu, ʻalu atu e taimi ni Haʻasini, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, aʻu ki he laine tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Haʻasini ia. Toe aʻu ʻa Haʻasini ki he laine tataʻo meia Mataitini. ʻAlu atu ki he 10, toe ʻaka fakahū. Pea ko ʻene lava foki e taimi. 28 ki he 10, toe ʻa e ʻaka. 28 ki he 10, ko e Tuʻi ʻa e ʻaka he taimi ni, toe ʻa e ʻaka ʻa Hasini. ʻAkahi, aʻu, haʻu e ʻaka, ʻikai ke hū. Ko e Tuʻi ʻa e kai he taimi ni, ko e fainolo ia, 28 ʻa Toloa, kae 10 ʻa Haʻasini, ko e haʻu ia ʻo e feʻauhi tautau tokofitu ko eni ʻa Kolomotuʻa kalasi ʻuluaki, ko Toloa. Fika ua ki ai Haʻasini ʻi he 2017 eni. Ka ke, kuo tau feʻao mai he ʻaho ko eni ʻaneafi pea foki ʻaho ni. ʻA e fakamafola hangatonu ko ia ʻo e feʻauhi tautau tokofitu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Pea ʻoku kei fakamālō lahi ē pē foki heni ki heʻetau ngaahi kautaha, Rayworks, ʻa Lopeti mo Melesia Palu ʻi Kolomotuʻa. Ko e Pacific Forum Line, ko e Matalupe Company Limited, Pila Farming and Fishing, ko e M&M Video, DVD, Hala Uelingatoni, pehē foki kia Tēvita Misa Fifita, pea mo e Siʻi Kole atu ki he WCCC, Kātaki e fale makehe, ʻoku fiemaʻu ia heni ke foaki fakataha ki he fānau fefine. Kātaki e ngaahi timi fainolo mou lava mai muʻa ki muʻa ni. ʻAsini, pehē ki Toloa, ki muʻa ni, kae foaki e ngaahi meʻaʻofa, pehē foki ki he Lavengatonga, Fuekafa, mou lava hake muʻa ki loto malaʻe. Kole atu ki he ngaahi timi, kātaki. Mou ʻi loto malaʻe pē, Lavengatonga, Fuekafa, Hihifo, Kolomotuʻa, Toloa, mou taha pē kae haʻu e fānau fefine ki muʻa. ʻAlu hake e fānau fefine ki muʻa ki hē. Vave, vave, Kolomotuʻa, Hihifo. Tangutu hifo ai pē ʻAsini ʻo toe ʻalu. Kātaki, Toloa, Hihifo. Toe ʻa Hihifo, timi fefine ʻa Hihifo. Maʻu mai ʻetau ngaahi timi, kae foaki e ngaahi meʻaʻofa, hangē pē ko ia naʻa ku kole atu, ʻomi ha taha fakafofonga totonu pē ho kalapu, koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki. Ko e kamata ko ia ʻetau foaki meʻaʻofa ʻi he ʻaho ni, ʻetau kamata pē mei he kalasi ua. Ko e tokotaha ʻoku foaki ki ai e meʻaʻofa, best player e fainolo. Fakamolemole pē Fakafelangilangi. Kole atu muʻa ke angalelei muʻa e feituʻu na, kae foaki ange e ngaahi meʻaʻofa ko ia ʻo e feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Tau kamata pē mei he kalasi ua. Ko e best player ko ia ki he fainolo, ʻoku foaki ia kia Young Pong, ko e paʻanga ʻe 50, pea mei he kalapu ko ia ʻa TQ, ʻa ia ko e meʻaʻofa ia mo e tokoni ʻa e Liutai Enterprises. Pasipasi atu. Ko e tournament best player, ʻoku foaki ia kia Siale Talakai, paʻanga ia ʻe 100, mei he kalapu ko ia Lavengatonga. Siale Talakai. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi timi ko ia 13 ki he 16 ko ia ʻo e kalasi ua, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻaʻofa ʻe toki foaki atu ko hoʻomou ngaahi foʻi pulu ke hoko atu ʻaki ʻetau teuteu ki he tunameni ko ē taʻu foʻou. Tau kamata mei he meʻaʻofa paʻanga fika 12. ʻOku foaki ia ko e paʻanga ʻe 200 ki he Ngahau Siliva. Ngahau Siliva, ke fakafofonga. Hoko mai ki ai ko e fika 11, Fasi Maʻufanga, paʻanga mo ia ʻe 200. Hoko mai, Vaini. Vaini, ko e fika 10 ia, ko e paʻanga ʻe 300. ʻI ai ha taha ʻi Fasi. ʻIo, ko Fasi, ko e ke fakafofonga. Ko Vaini ena kātaki. Fika 9 ko Liahona. Ko e paʻanga ʻe 400. Fika 8, Malisi, paʻanga ʻe 600. Fika 7, ʻAkame, paʻanga 800. Fika 6, Vatuʻu, paʻanga 1000. Lava mai ʻa e fakafofonga Vatuʻu. Kātaki kau fakafofonga. Kiʻi ofiofi mai pē. Fika 5, Toloa. Paʻanga ia ʻe 1200. Ko e fika 4, timi ʻa ʻEua, fuofua taimi foki eni ʻoku kau mai ki ai ʻa ʻEua, paʻanga ia 1500. ʻAi, ko ia taha, ʻEua. Mālō. Fika 3, Kausela, paʻanga ʻe 2000. Fika 2, Lavengatonga, paʻanga ʻe 2500. Lavengatonga. Pea ko e pale ʻuluaki, pea mo e ipu, foaki ia ʻe he fanga makapuna ʻo Hila Tuʻitavake, ko e paʻanga ʻe 3500, foaki ia ki he Fuekafa. Mālō. ʻOku ʻi ai e kole atu ki he foaki meʻaʻofa ko eni ʻa e fānau fefine. Ko e foaki kātoa ko e ngaahi meʻaʻofa pea ʻe fiemaʻu ke ʻi ai hoʻomou tā ʻi he pena ko ena ʻoku ʻi mui ko ena. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi meʻaʻofa makehe ʻoku foaki ia te tau kamata mei ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻaʻofa makehe ko ia ʻoku foaki ia ʻe he kautaha ko eni, ʻa e WCCC. Tau kamata muʻa mei he player of the final, ko e best player ko e final, ʻoku foaki ia kia Taina Halasima, pea mei Hihifo, ko e paʻanga ʻe 100. Pea ko e best player ʻi tournament, ʻoku foaki ia kia Salome Pahulu, paʻanga ia ʻe 300, ko mei Hihifo. ʻOku ʻi ai foki pea mo e meʻaʻofa, ʻoku foaki ia ki he kau kapiteni e ngaahi timi ko eni. Timi ʻa Malisi, ko e paʻanga ʻe 200. Timi fefine eni kātaki, Malisi, paʻanga ʻe 200. Ngaahi meʻaʻofa kotoa ko eni ʻoku foaki ia ʻe WCC. Kapiteni ʻa Kolomotuʻa, Fusipala Vivili. Paʻanga ʻe 200. Kapiteni ko ē ʻa Hihifo, ko e timi hau foki ʻa e 2018, toe hoko atu pē. Pesalini Lave. Meʻa hake. Tuʻu hake ʻo fai mo maʻu. Tau hoko atu ki he fika 6. Timi ʻa Vainī, pea mo e pale paʻanga ʻe 400. Vainī, timi fefine, fuofua taimi foki ʻoku kau mai ai ʻa Vainī. Mālō Vainī. Fika 5, Siako Veiongo mei Kolomotuʻa. Paʻanga ʻe 600. Fika 4, timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu, paʻanga ʻe 800. Kei hokohoko atu pē foki e poupou ʻe Kolomotuʻa Sevens ʻa e talēniti e fānau fefine, tau ʻaki eni hono ua. Ko e timi ko ē ʻa Malisi, mo e fika 3, paʻanga 1000. Timi ʻa Kolomotuʻa, ko ia ʻoku fika 2, pea mo e pale paʻanga ʻe 1500. Vave Kolomotuʻa. Pea ko e Hau, ʻoku foaki ia ki Hihifo, ko e pale paʻanga ʻe 2500, pea mo ʻenau tulofi, lolotonga tuku atu pē heʻenau seifi ʻi Hihifo. Tau ʻaki eni ua ʻenau maʻu. Pasipasi ʻa Hihifo, kei hoko atu pē ʻa Hihifo he hau ko ia ʻo e feʻauhi ʻa e tamaiki fefine. 2500, manatuʻi ia kau poupou ko e 2500. Mālō, tau hoko atu muʻa ki he foaki ko ia ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi pale ʻa e kalasi ʻuluaki. Tau kamata ʻaki ʻa e fainolo, ko e best player ko e fainolo, foaki ia kia Leli Sulunga, ko e paʻanga 100 mei Toloa. Meʻaʻofa foki ko eni ki he kau vaʻinga lelei, foaki ia ʻe he Liutai Enterprises. Ko e tunameni, best player e tunameni, ʻoku foaki ia kia Liueli Simote ʻo Toloa, paʻanga ʻe 200. Ko kimoutolu ʻi he timi fika 13 ki he 16, toki maʻu atu hoʻomou ngaahi foʻi pulu ke hokohoko atu ʻaki ʻetau teuteu ki he tunameni ka hoko. Tau kamata mei he 12. Ko e pale paʻanga ʻe 300, foaki ia ki Fasi Maʻufanga. Fakafofonga mei Fasi Maʻufanga, paʻanga ʻe 300. Fika 11, Ngahau Koula. Fika 11, Ngahau Koula. Fika 10, timi ko ia Haʻateiho Spartan, mo e paʻanga ʻe 600. 600. Fika 9, maʻu ia ʻe Sopo Taufaʻāhau, paʻanga ʻe 800. Paʻanga ʻe 800. Fika 8, paʻanga ia ʻe 1000, maʻu ia ʻe Lavengamālie. Fika 7, foaki ki ai e paʻanga ʻe 1200, ʻave mai e timi ʻa Kolomotuʻa. Pasipasi mai e timi ʻa Kolomotuʻa, 1200. Fika 6, paʻanga ʻe 1500, ʻave ia ki he Tavatuʻutolu Hofoa. Tavatuʻutolu Hofoa, paʻanga ʻe 1500. Fika 5, paʻanga ʻe 2000, maʻu ia ʻe he timi ʻa Havelu. Foaki ia maʻa e timi ʻa Havelu, paʻanga ʻe 2000. Fika 4, foaki ia ki Ngeleʻia, paʻanga ʻe 2500. Ngeleʻia, paʻanga ʻe 2500. Pasipasi mai ʻetau kau maʻu pale. Mālō. Ko e fika 3, foaki ia ki Mālisi, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 3500. Mālisi, 3500. Timi foki ena ʻe hau heʻetau kosi, ko ia eni ʻoku fika 3 ʻi he taʻu ni. 3500. Fika 2, foaki ia maʻa e timi foʻou ko ia ʻe feʻauhi he taʻu ni he kalasi ʻuluaki, timi ko ia Haʻasini, paʻanga ʻe 4000. Pasipasi mai Haʻasini, paʻanga ʻe 4000, foaki ia maʻa e timi Haʻasini. Pea ko e ipu ko ia foaki ʻe he fanga makapuna ʻo Huila Tuʻitavake, pea mo e hau ko ia ʻo e 2018 he Kolomotuʻa Sevens, mo e paʻanga ʻe 6000 ʻoku foaki ia ki Toloa. Pasipasi mai hau ʻo e 2018, foaki ia ki Toloa. Toe pasipasi mai timi hau ko ia 2008, timi ko ia Toloa. Timi ʻa Toloa. Fakamanatu atu ki he ngaahi timi fefine, kātaki, hili pē eni ʻoku ʻi ai hoʻomou fiemaʻu hoʻomou faitā koeʻuhi ko e pena ko ena ʻi mui. Tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu e fakamālō ki he Fakalāngilangi, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo e ʻaho ke ke meʻa mai ke foaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko ia mo fakalāngilangi ʻa e feʻauhi ko e Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Kole pē heni ki he faifekau ke ne fakaʻosi ʻa e fatongia mo e kātoanga ʻo e ʻaho. Tau fakaʻosi. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Kuo ikuna ʻe Tēvita Pulotu, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻa Kolomotuʻa, ʻa e fatongia naʻa nau fakaongosia. Ko e meʻa eni ʻi he taimi ko Fani Tupou Vavaʻu, ʻi fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue kuo ikuna. ʻO fakalāngilangiʻi ʻa ʻemau fānau, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo ʻenau talēniti ke lāngilangiʻi ai ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ikuna he ngaahi timi kotoa pē kuo nau fai mai ʻa e kau ki he feʻauhi. Pea mau fakafetaʻi koeʻuhi kuo ikuna, melino, pea fiefia, pea nau ʻinasi he ngaahi fale kuo foaki ʻe he ngaahi kautaha, pea mau fakafetaʻi. Mau kei foaki pē kimautolu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau fai, ke lāngilangiʻi e tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Pea ko ʻene lava ia ʻetau feʻauhi, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.